ངེ་ལུ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། དེ་ནང་ཏོག་ངེ་ལས་ང་བཅས་ར་རྡོ་བསྡུ་མི་ནང་ལྟ་བུ་ར་ངེ་ནི་རྐངམ་ཆ་གིས་ཚུད་དགོ་ལགས། ད་ཨ་ནི་སྐབས་སྦེ་ཆུ་མ་ཐོབ་པར་ཆུ་མ་ལང་པར་ཏེ་ཡར་ལས་ཚུད་མར་ལས་ཚུད་དེ་ལས་ཏེ་ཡར་སླབ་མར་སླབ་ཨ་ནི་སྦེ་ཏེ་ད་མ་པ་ལས་ར་ད་ཡར་ལས་མར་ཆུ་མེད་ཞིནམ་ལས་ཏེ་ཐབས་ར་མིན་ནུག་ལགས། ཏེ་ད་ཏང་ད་འཕྲོད་བསྟེན་འདི་སྡོད་ར་མི་ཚུགས་པས། ཏེ་ལམ་མ་ཆོ་ཐུ་མ་འོང་ས་དགོ་པས། ཏེ་ཡར་བཀལ་ནང་འགྱོཝ་ད་ཆུ་མིན་ནུག། ཏེ་སྐྱེལ་སྲུང་ག་ཏེ་ལས་མིན་ནུག། ལཱ་འབདཝ་ད་མ་པ་ལས་ཐལཝ་ཅིག་ར་ཉལ་དགོ་པས་སྨོ་ལགས། ལྟོ་ཚུ་བཀོ་བ་ཅིན་ཐལཝ་ཉལ། ལུས་བཀལ་བ་ཅིན་དྲིམ་ཁམས་ཅིག་འདུག། ཏེ་དེ་སྦེ་ར་ཉལ་སྡོད་དགོ་པས། ཏེ་ལགཔ་དང་རྐངམ་མ་ཆོ་ལྟོ་འདི་ཐུ་མ་འོང་ས་སྦེ། ཏེ་འཐུང་ཆུ་མ་ལང་པའི་དཀའ་ངལ་འདི་གོང་མ་རྒེད་འོག་ནང་ཡང་ཅོག་ར་འཐདཔ་སྦེ་ཐོན་ཏེ་ཡོདཔ་ད་འདི་གིས་སྦེ་རྟ་ལོག་དང་གོང་མ་རྒཔོ་གིས་གནད་དོན་འདི་གི་སྐོར་ལས་འཕྲལ་ཁམས་ཕྱི་ཁར་ཚོགས་མི་སྤུ་ན་ཁ་རྫོང་ཁག་ཚོགས་འདུ་ནང་ལུ་ཞུ་བ་འབད་དེ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་ད་རེས་ཆུ་ལངམ་སྦེ་མེད་མི་ལུ་བརྟེན་མི་ཚུ་གིས་གནམ་བྱཱར་གྱི་དུས་ལུ་ཆར་ཆུ་ཚུ་བསལ་བཞག་དོ་ཡོདཔ་ད་ཁུ་རུ་ཐང་ལུ་ཡོད་པའི་ལུང་ཕྱོགས་བཟོ་རིག་སྡེ་ཚན་ནང་ལས་བཟོ་རིག་འགོ་དཔོན་ཅིག་གིས་ཞུ་མི་ནང་ཆུ་མ་ལང་པའི་དཀའ་ངལ་འདི་སེལ་ནིའི་དོན་ལས་ན་ཧིང་ལྟ་ཞིབ་ཅིག་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ཅི་ཟེར་ཨིན་མས། ཏེ་དེ་ཆུ་འདི་སྟོད་བལ་ས་རྒེད་འོག་ལས་སྒོ་གཙང་མ་རོང་ཆུ་ལས་ཐོན་ནི་སྦེ་ཡོདཔ་ལས་རྫོང་ཁག་གི་བརྟག་ཞིབ་ཀྱི་སྙན་ཞུ་འདི་གཞི་རྟེན་མཁོ་ཆས་དང་སྐྱེལ་འདྲེན་ལྷན་ཁག་ལུ་ཕུལ་ཏེ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་རྫོང་ཁག་ཚོགས་འདུ་ནང་ལུ་དཀར་སྦི་ས་རྟ་ལོག་འདེམས་ཁོངས་ཀྱི་འཐུས་མི་ཨིན་མི་བཟོ་གྲྭ་ཚོང་ལས་དང་ལཱ་གཡོག་བློན་པོ་གིས་ཁ་གསལ་གྱི་གྲོས་འཆར་ཅིག་ག་དེ་མགྱོགས་མགྱོགས་སྦེ་ལྷན་ཁག་ལུ་ཕུལ་དགོཔ་སྦེ་ཞུ་ནུག། ད་ནཱ་རྫོང་ཁག་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཕར་ལུ་ཨ་ནི་གྲོས་འདེབས་ཅིག་དགོ་པས་ལགས། གསརཔ་ཅིག། ད་ཡར་ལས་སྒོ་གཙང་མའི་གི་ཆུ་འདི་གིས་ད་ཧེ་མ་འདི་ནཱ་ལས་ཕྱི་ཁར་ལུས་སི་ད་འདི་རང་རྐྱང་སྦེ་འབད་དགོ་པ་ཅིན་ཏེ་ད་མ་དངུལ་ཨ་ནེམ་ཅིག་དགོ་པས། ཏེ་འདི་ནང་ལུ་ག་ར་ག་དེ་སྦེ་ཁ་གསལ་སྦེ་ལས་འགུལ་གྱི་རྩིས་ཁྲ་ཅིག་ཏེ་ད་རེས་འཕྲལ་དང་མྱུར་དུ་སྦེ་ལགས་ཕར་ཏེ་ད་འདི་ས་ཏེ་འོག་ནང་ལུ་ལྷན་ཁག་ནང་ལུ་ཕུལ་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་ལས་ཏེ་འདི་གུ་ཏེ་ང་ར་གིས་བློ་བཟུང་ཞིནམ་ལས་ང་བཅས་ཀྱིས་འདི་ཏེ་ཕྲན་བཅོས་སྦེ་ར་འབད་དགོ་ལགས། ཏེ་ཆུ་མ་ལང་པའི་སྒང་ལས་མི་སྡེ་ནང་མི་ཚུ་གི་བར་ན་ཡང་སྟབས་མ་བདེཝ་ཚུ་ཡང་ཐོན་དོ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། སྟབས་མ་བདེཝ་མ་ཐོན་རང་གི་གཟིངས་ནང་རོགས་ཀྱིས་སྤར་བའི་སྒང་ལས་རང་འཐུང་ནི་མེད་ཞིནམ་ལས་ཏེ་སླབ་ར་སླབ་དགོ་པས་ལགས། ཅིག་ཅིག་ཨོ་ངེའི་གཟིངས་ནང་ཁྱོད་སྤར་ཆི་ནུག་ཟེར། ཏེ་ཁྱོད་འཐུང་ད་ང་ག་ཏེ་ལས་འཐུང་ནི་ཟེར་མི་འདི་རང་གིས་སླབ་སྟེ་འགྱོ་ར་འགྱོཝ་མས་ལགས། ཏེ་རྟ་མགོ་ལུམ་ཟེར་མི་འདི་ནང་ལས་ཏེ་ཆུ་འདི་ཨ་ནི་ག་ཅི་ལོ་མང་ཉུང་འདི་ཨིན་པའིཔ་ཨིན་ཅི་གམ་ཅིག་གང་ར་ཨིན་པ་ལགས། ཏེ་ད་ཨ་ནི་ཁ་ལས་ད་ཕར་ད་འདི་ག་ཅི་ལོ་ཆུ་མི་ལང་མས་ཟེར། ད་དེ་གི་ནང་ང་བཅས་གུང་པ་80་དེ་ཅིག་དགོ་པའི་སྒང་ལས་ཆུ་མི་ལང་མས་ཟེར། ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཉོག་བཤད་ཀྱི་ཐོན་ཐོནམ་ས་ར་ཨིན་ལགས། ཏེ་མ་པ་ང་བཅས་ར་ད་ལྟོ་ཏེ་དབུ་བརྙེས་པའི་གི་གཞུང་གིས་ཏེ་ང་བཅས་ར་ནཱ་རྟ་ལོག་དཀར་སྦི་གི་འདེམས་ངོ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་དེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་ར་ཏེ་འདི་ཚུ་མ་པ་ཁས་བླངས་གསལ་བསྒྲགས་འདི་ཚུ་ནང་ལས་ཚུད་དེ་ར་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་མི་སེར་གྱི་རེ་བ་འདི་ཏེ་ད་ང་བཅས་ལུ་གཞན་རྣམས་གནམ་མེད་ས་མེད་མེད་པར་ཨ་ནི་ཅིག་ར་ཏེ་འཐུང་ཆུ་འདི་ར་ཏེ་འབད་གནང་ཟེར་བའི་གི་རེ་བ་འདི་དེ་སྦེ་ཨིན་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལས་སྒོ་གཙང་མ་གིས་ཆུའི་ཀ་ཁ་ལས་ཆུ་བཀྲམ་ནི་གི་ལཱ་ཚུ་མཇུག་མ་བསྡུ་ཚུན་ཚོད་རྒེད་འོག་གཉིས་ཀྱི་མི་སེར་ཚུ་གིས་ཆུའི་དཀའ་ངལ་འདི་གདོང་ལེན་འབད་དེ་ར་སྡོད་དགོ་ནི་ཨིནམ་ད་ལས་འགུལ་འདི་གིས་རྒེད་འོག་གཉིས་ཀྱི་མི་རློབས་5000་དེ་ཅིག་ལུ་ཕན་ཐོགས་ནི་ཨིན་མས། ང་ར་ད་ལྟོ་ལབ་ཙ་ཁའི་གཡུས་གུ་ལུ་ཡོད་པའི་གཉན་མདའ་ལུམ་ཟེར་སའི་ཆུའི་ཀ་ཁ་ལུ་ལྷོད་དེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་ནཱ་གི་མི་ཚུ་གིས་སླབ་དོ་བཟུམ་འབད་བ་ཅིན་ཧེ་མ་ལུམ་འདི་ནང་ལས་ཆུ་ཚུ་ཏེ་འཇོབ་འཇོབ་སྦེ་ར་ཡོད་པ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་མར་མི་སྡེ་ནང་ལས་ཕར་བཟོ་སྐྲུན་གྱི་ལཱ་ཚུ་ག་ཅི་ར་འབད་དེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་ཏེ་འཇོབ་འཇོབ་སྦེ་ལང་སྟེ་ཡོདཔ་མ་ཚད་ཏེ་ཁོང་ར་ནཱ་ལུ་རྡོ་བཙོ་རྐྱབ་སྟེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ཆུ་འཁྱུ་སའི་གི་ས་གོ་ཡང་ཏེ་ད་དགའ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་སྡོད་ཅི་ཟེར་དེ་སྦེ་བཤདཔ་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི། ཨིན་རུང་འདྲོག་གིས་སྦེ་ཏེ་ནཱ་གཉན་མདའ་ལུམ་འདི་ནང་ལུ་ཡོད་པའི་ཆུ་འདི་ཏེ་རང་བཞིན་གྱིས་སྦེ་སྐམ་འགྱོ་བ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ད་རེས་ཀྱི་གནས་ཚད་ཁར་འབད་བ་ཅིན་ཡུདཔ་ཅིག་ལུམ་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་ཆུ་འཐུང་ཚུགས་མ་ཚུགསཔ་ཅིག་གི་གནས་སྟངས་ནང་ལུ་ལྷོད་དེ་གིས་སྦེ་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་དཔེ་འདི་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ཏེ་ནཱ་གི་མི་སྡེ་ནང་ལས་ཕར་ཡོད་པའི་གི་ཏེ་ད་ལུམ་འདི་ནང་ལས་ཐོན་དོ་ཡོད་པའི་གི་ཏེ་ཆུ་ཚུ་མང་ཤོས་ཅིག་ར་སྐམ་འགྱོ་དོ་ཡོད་པ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་མ་འོངས་པའི་གི་ནང་ལུ་ཁོང་མི་སྡེ་ནང་ལུ་ཏེ་འཐུང་ནི་གི་ཆུ་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་ལང་ཚུགས་ག་ཟེར་བའི་གི་ཚ་གྱང་ཚུ་འབག་སྟེ་ཡོད་ཟེར་དེ་སྦེ་བཤདཔ་ཨིན་པས། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལས་སྤུ་ན་ཁ་ལས་ལྕང་ང་རྡོ་རྗེ་གིས་སྙན་ཞུ་འབདཝ་ཨིན། ད་གནས་ཚུལ་གཙོ་དོན་ཚུ་ལོག་སྟེ་ར་ཚར་ཞུ་གེ། ཨེ་ཤེ་ཡ་གོང་འཕེལ་དངུལ་ཁང་གིས་སྒེར་སྡེ་གོང་འཕེལ་དང་དངུལ་འབྲེལ་གྱི་ཁྱད་པར་ཉུང་སུ་བཟོ་ནིའི་དོན་ལས་ཏེ་གཞུང་དང་སྒེར་སྡེ་མཉམ་འབྲེལ་གྱི་ཐབས་ལམ་འདི་ལག་ལེན་འཐབ་དགོ་པའི་རྒྱབ་སྣོན་འབདཝ་ཨིན་མས། འབྲུག་ལུ་མི་སྡེ་གྲལ་གཏུགས་ཀྱི་གནད་དོན་ནང་གྲུབ་འབྲས་ལེགས་ཤོམ་ཐོན་ཏེ་ཡོད་རུང་ཏེ་སྦྱོང་བརྡར་འབད་ཡོད་པའི་ཁྱད་རིག་པ་ཚུ་ལངམ་སྦེ་མེདཔ་ལས་གདོང་ལེན་ཚུ་བྱུང་སྟེ་ར་ཡོདཔ་ཨིན་མས། གནས་ཚུལ་རྒྱང་བསྒྲགས་ཞུ་ཚརཝ་དང་གཅིག་ཁར་ད་གནམ་བཟང་ངན་གྱི་སྐོར་ལས་ཞུ་བ་ཅིན་ད་ལས་ཕར་ཉིནམ་གསུམ་གྱི་རིང་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ས་སྨུག་སྤུབས་ཏེ་ས་གནས་ཁག་ཚུ་ནང་ཆརཔ་ཟམ་ཟིམ་རེ་རྐྱབ་ནི་བཟུམ་ཅིག་ཡོདཔ་ཨིན་མས། དེ་མ་ཚད་ས་གནས་ལ་ལུ་ཅིག་ནང་གློག་སྐྱེམས་ནི་དང་རླུང་མ་ཤུགས་སྦེ་འཕུ་ནི་བཟུམ་ཅིག་ཡོདཔ་སྦེ་སྔོན་བརྡ་འབད་དེ་འདུག། ད་ད་ལྟོ་རྒྱང་བསྒྲགས་འཕྲུལ་ཁང་ནང་ལས་གནས་ཚུལ་རྒྱས་ཤིང་རྒྱསཔ་འདི་དང་གནམ་བཟང་ངན་གྱི་སྐོར་ལས་དེ་ཅིག་སྦེ་ཞུ་ཚརཝ་ཨིན། ཏེ་ལས་རིམ་འཕྲོ་མཐུད་ནང་ལྷན་ཁག་དང་ལས་ཁུངས་སྒེར་སྡེ་ཁག་ལས་ལྷོད་པའི་མི་མང་གསལ་བསྒྲགས་དང་ཁྱབ་བསྒྲགས་ཚུ་གཟིགས་ཚར་བའི་ཤུལ་ལུ་གཞན་མི་ལས་རིམ་འདི་ཚུ་རིམ་པ་བཞིན་དུ་སྦེ་གཟིགས་གནང་། བཀའ་དྲིན་ཆེ། འཇིག་རྟེན་དབང་ཕྱུག་ཚོགས་པའི་འགོ་འདྲེན་ཐོག་ལས་ལོ་ལྟར་བཞིན་དུ་ཞབས་དྲུང་རིན་པོ་ཆེའི་སྐུ་ཆས་སྲུང་གནང་དོ་ཡོདཔ་ལས་དུས་ཅི་ཡང་རང་ལུགས་གནམ་ལོ་ཆུ་ཕོ་འབྲུག་ལོ་རང་ཟླ་གསུམ་པའི་ཚེས་8ལས་10ཐམ་ཚུན་ཉིན་གྲངས་གསུམ་གྱི་རིང་ལུ་བསམ་རྩེ་རྫོང་ཁག་ནང་ལུ་ཡོན་ཏན་སློབ་དཔོན་སྐུ་བགྲེས་རྟ་མགྲིན་ཚེ་དབང་དང་བསམ་རྩེ་རབ་སྡེ་གི་བླམ་གནས་བརྟན་གྱིས་གཙོས་པའི་ཞལ་གྲངས་100ལྷག་ཙམ་གྱིས་སྲུང་ནི་ཨིནམ་ལས་དད་ཅན་སྦྱིན་བདག་དང་མི་སེར་ཡོངས་ཐུགས་སྨོན་གནང་བར་བྱོན་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་བཟུམ་སྦེ་མཇུག་ལུ་ཞབས་དྲུང་དག་སྣང་མའི་ཚེ་དབང་ཡང་གནང་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། དེའི་སྐབས་ལུ་ཚོགས་བསགས་སྒྲིབ་སྦྱང་གི་དོན་ལུ་གསོལཝ་དང་གསོལ་ཇ་དྲང་ནི་གི་ཐོ་དེབ་ཡོད་པ་ཅིན་17999959 དང་17837738ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། ཆུ་ཁ་རྫོང་ཁག་དར་ལ་བཀྲ་ཤིས་ལ་ཁ་ལུ་ཐི་རི་སི་ཊར་ཟེར་སྤྱི་ཟླ་4པའི་སྤྱི་ཚེས་28ལུ་ཡོངས་གྲགས་ཅན་གྱི་ཁུ་རུ་རྩེད་འགྲན་ཅིག་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཟེར་ཨིནམ་ལས་སྤྲོ་བ་ཡོད་མི་ཚུ་གིས་སྡེ་ཚན་གཅིག་ནང་ལུ་མི་ངོམ་གསུམ་སྦེ་འཛུལ་འཐུས་དངུལ་ཀྲམ་5000སྤྲོད་དེ་བཅའ་མར་གཏོགས་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། ཏེ་སྡེ་ཚན་རེ་ནང་ལུ་སྲིད་གྲོས་རྩེད་འགྲན་པ་རྩིས་ཏེ་དང་འདོད་ཅན་གྱི་སྡེ་ཚན་ཚུ་གིས་སྤྱི་ཟླ་4པའི་སྤྱི་ཚེས་20གི་ནང་འཁོད་ཐོ་བཀོད་འབད་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། གསོལ་ར་ཚུ་ཡང་ཨང་དང་པ་ལུ་ཝརལ་པུལ་ཁེག་སྒྲོམ་ལི་ཊར་205འབད་མི། ཨང་གཉིས་པ་ལུ་ཝརལ་པུལ་ཆུ་འཁྱུ་ནི་གི་འཕྲུལ་ཆས། དེ་ལས་ཨང་གསུམ་པ་ལུ་ཝརལ་པུལ་ཁེག་སྒྲོམ་ལི་ཊར་90རེ་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་བཟུམ་སྦེ་ཀ་རི་དང་དོ་བརྗེ་མཐོ་ཤོས་དེ་ལས་སྒོར་ཐིག་མཐོ་ཤོས་ཕོག་མི་ཚུ་ལུ་ཡང་དམིགས་བསལ་གྱི་གསོལ་ར་ཚུ་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་7710665ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། ལས་མི་འཆར་གཞི་དང་རིག་རྩལ་གོང་འཕེལ་ལས་ཁུངས་ཀྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་རྒྱལ་གཞུང་ལྟ་བཤལ་དང་འབྲས་ལྗོངས་གཙུག་སྡེ་དང་དེ་ལས་རྒྱལ་ཡོངས་བཟོ་རིག་13དཔེ་ཁང་ནང་ལུ་སྦེ་རྒྱལ་སྤྱིའི་སློབ་ཕྲུག་ཚུ་ལུ་འབྲུག་པའི་རང་ལུགས་ཀྱི་བཞེས་སྒོ་བཟོ་ཐངས་སྐོར་སྦྱོང་བརྡར་བྱིན་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་འབདཝ་ལས་འཛུལ་ཞུགས་ཀྱི་དོན་ལུ་གོ་སྐབས་ཡོདཔ་ད་ངོ་རྐྱང་དང་ལས་སྡེ་ཚུ་གིས་སྦྱོང་བརྡར་དེ་གི་དོན་ལུ་རྒྱལ་སྤྱིའི་སློབ་ཕྲུག་འབག་འོང་པ་ཅིན་ཁེ་དུས་བརྒྱ་ཆ་15བྱིན་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་education.gov.bt/dwpst ནང་ལུ་བྱོན་ཞིནམ་ལས་International Student ཟེར་མི་གུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འབྲུག་སླར་གཞུང་གློག་མེ་ལས་འཛིན་གྱི་འགོ་འདྲེན་ཐོག་ཆུ་ཁ་ཟངས་མདོག་དཔལ་རི་ལུ་ལོ་ལྟར་སྒྲུབ་ཆེན་དང་འབྲེལ་བཛྲ་གུ་རུ་དུང་སྒྲུབ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་གནང་སྲོལ་ཡོད་མི་དེ་རང་ཟླ་གསུམ་པའི་ཚེས་10ལས་20། སྤྱི་ཟླ་4པའི་སྤྱི་ཚེས་18ལས་28ཚུན་ཉིན་གྲངས་11གི་རིང་སྤྱིར་འགྲོ་བ་རིགས་དྲུག་སེམས་ཅན་ཡོངས་དང་འབྲུག་གི་རྩ་བ་གསུམ་ལྷག་པར་དུ་གློག་མེ་འཕྲུལ་ཁང་དང་གློག་མེ་ལས་འགུལ་ཚུ་གི་སྐུ་རིམ་ལུ་དམིགས་ཏེ་སྒྲུབ་ནི་ཨིན་མས། དེ་འབདཝ་ལས་བཛྲ་གུ་རུ་བགྱང་གནང་བར་བྱོན་ནི་གི་ཐུགས་འདོད་ཡོད་མི་དད་ཅན་ཚུ་རང་ཟླ་གསུམ་པའི་ཚེས་9། སྤྱི་ཟླ་4པའི་སྤྱི་ཚེས་17གྱི་ཕྱི་རུ་རང་སོའི་ཞལ་རས་དང་ཞལ་ཆས་གཟིམ་ཆས་ཚུ་བསྣམས་ཏེ་ཆུ་ཁ་ཟངས་མདོག་དཔལ་རིའི་ས་ཁོངས་ནང་ལྷོདཔ་སྦེ་བྱོན་གནང་ཟེར་ཞུ་བ་འབདཝ་ཨིན་མས། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་17639713གྱི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འབྲུག་གི་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་འདུ་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་འབྲུག་གི་སྤྱི་ཚོགས་བཞི་པའི་ཚོགས་ཐེངས་དང་པ་དེ་རང་ལུགས་གནམ་ལོ་ཤིང་ཕོ་འབྲུག་ལོ་རང་ཟླ་ལྔ་པའི་ཚེས་3། སྤྱི་ཟླ་དྲུག་པའི་སྤྱི་ཚེས་9གཟའ་ཟླཝ་གཟའ་སྐར་བཟང་བའི་དཔལ་ཉི་ཕོག་མི་དང་བསྟུན་དབུ་བཞུགས་གནང་ནི་གཏན་འཁེལ་སོང་ཡོདཔ་ལས་རྩ་ཁྲིམས་ཅན་གྱི་འདུས་ཚོགས་དང་གཙུག་སྡེ་ལྷན་ཁག་ལྷན་ཚོགས་དང་ལས་སྡེ་ས་གནས་གཞུང་ཚུ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་གོང་འཕེལ་དང་འབྲེལ་བའི་གནད་དོན་མེན་པར་རང་སོའི་དབང་ཁྱབ་ནང་ཐུགས་ཐག་བཅད་མ་ཚུགས་པར་སྤྱི་ཚོགས་ནང་ལུ་ཕུལ་དགོ་པའི་གལ་ཆེན་གྱི་གནད་དོན་རེ་ཡོད་པ་ཅིན་གཤམ་གསལ་གྱི་བྱ་རིམ་དང་འཁྲིལ་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་15གཟའ་ཕུརཔ་གི་ནང་འཁོད་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་འདུའི་ཡོངས་ཁྱབ་དྲུང་ཆེན་ཡིག་ཚང་ནང་ལྷོདཔ་སྦེ་གནང་དགོ་ཟེར་མས། དེ་ཡང་རྩ་ཁྲིམས་ཅན་གྱི་འདུས་ཚོགས་ཁག་ཚུ་ལས་སྙན་ཞུ་དང་དཔྱད་ཡིག་གྲོས་གཞི་རེ་ཕུལ་ནི་ཡོད་པ་ཅིན་རྫོང་རྙིང་ཟུང་འབྲེལ་ཐོག་ཐད་ཀར་དུ་གནང་དགོ། ལྷན་ཁག་དང་ལྷན་ཚོགས་ལས་སྡེ་ཚུ་ལས་སྙན་ཞུ་དང་དཔྱད་ཡིག་མཐུན་གྲོས་གཞན་གྲོས་གཞི་རེ་ཡོད་པ་ཅིན་སྔར་བཞིན་ལྷན་རྒྱས་གཞུང་ཚོགས་བརྒྱུད་དེ་གང་མགྱོགས་གནང་དགོ། ས་གནས་གཞུང་ཡང་ན་རྫོང་ཁག་ཚུ་ལས་གལ་ཆེན་གྱི་གྲོས་གཞི་རེ་ཡོད་པ་ཅིན་རྫོང་ཁག་ཚོགས་འདུ་བརྒྱུད་དེ་གནང་དགོ། གོང་གསལ་གཙུག་སྡེ་ཚུ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་སྤྱི་ཚོགས་ནང་སྙན་ཞུ་ལ་སོགས་པའི་ཡིག་ཆ་ཞུ་བ་ག་ཅི་ར་ཕུལ་ནི་ཡོད་རུང་རྫོང་རྙིང་ཟུང་འབྲེལ་སྦེ་གནང་དགོཔ་མ་གཏོགས་ཨིང་སྐད་རྐྱངམ་ཅིག་སྦེ་གནང་པ་ཅིན་དེ་ལུ་དྲུང་ཆེན་ཡིག་ཚང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ངོས་ལེན་མི་ཕུལ་ནི་ཨིནམ་ལས་འབྲེལ་ཡོད་ཡོངས་ཀྱིས་ཐུགས་ཁར་བསྣམས་གནང་ཟེར་ཞུ་བ་འབདཝ་ཨིན་མས། ཁེངས་བུ་ལི་སྔ་འགྱུར་མདོ་སྔགས་བཤད་སྒྲུབ་ཕན་བདེ་གླིང་གྲྭ་ཚང་ནང་ལུ་སྤྱིར་འཛམ་གླིང་ཞི་བདེ་དང་ལྷག་པར་མི་དབང་ཡབ་མེས་སྲས་གསུམ་གྱིས་གཙོས་སྐུ་འཁོར་ལྷན་རྒྱས་ཡོངས་སྐུ་ཚེ་ཞབས་པད་བརྟན་ཐབས་ལུ་དམིགས་ཏེ་བོད་ཡུལ་སྒྲོལ་མ་ལུང་གི་སྤྲུལ་སྐུ་དབུ་བཞུགས་ཐོག་མཁན་སློབ་དགེ་འདུན་པ་དང་ཆོསཔ་ཚུ་གིས་ལོ་ལྟར་གནང་སྲོལ་ཡོད་པའི་པད་གླིང་གཏེར་བྱོན་བླ་མ་ནོར་རྒྱམ་གྱི་སྒྲུབ་མཆོད་དང་འབྲེལ་རང་ཟླ་གསུམ་པའི་ཚེས་8ལས་10ཐམ་ཚུན་པད་གླིང་འགྱིང་གསུམ་ལ་སོགས་པའི་སྐུ་འཆམ་མཇལ་ཁ་ཡོདཔ་མ་ཚད་ཚེས་8ལུ་སྟོན་པ་དང་ཉེ་བའི་སྲས་ཆེན་བརྒྱད་ཀྱི་མཐོང་གྲོལ་མཇལ་ཁ་དང་ཚེས་10གྱི་དྲོ་པ་བསྟན་པའི་སྦྱིན་བདག་འགུབ་བསོད་ནམས་གྲུབ་པ་གིས་ཕུལ་མི་གུ་རུ་མཚན་བརྒྱད་མཐོང་གྲོལ་མཇལ་ཁ་གནང་ནི། དེ་ལས་ཉིནམ་གུ་རུ་མཚན་བརྒྱད་ཀྱི་སྐུ་འཆམ་དབང་དང་བཅས་གནང་ནི་ཨིནམ་ལས་དད་ལྡན་ཡོངས་ཕྱག་དང་ཐུགས་སྨོན་གནང་བར་བྱོན་གནང་ཟེར་ཞུ་བ་ཕུལཝ་ཨིན་མས། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་གཤམ་འཁོད་ཨང་གྲངས་ཚུ་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། སྤུ་ན་ཁ་ཆོས་འཁོར་ཐར་གླིང་སྒྲུབ་སྡེ་གི་འགོ་འདྲེན་ཐོག་ལུ་སྤྱིར་འཛམ་གླིང་ཞི་བདེ་དང་ལྷག་པར་དུ་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་སྐུ་རིམ་ལུ་དམིགས་ཏེ་རང་ཟླ་གསུམ་པའི་ཚེས་8ལས་15ཚུན་ཐིམ་ཕུག་རྒྱལ་ཡོངས་རྗེས་དྲན་མཆོད་རྟེན་ནང་ལུ་སྦེ་འབུམ་སྡེ་སློབ་དཔོན་སྐུ་བགྲེས་གྲུབ་དབང་ཟླ་བ་རྒྱལ་མཚན་དབུ་བཞུགས་ཐོག་ཀླུ་དང་ས་བདག་གི་གནོད་པ་ཞི་ཐབས་ལུ་ས་བདག་འཁྲུག་བཅོས་གནང་ནི་དང་གྲུབ་དབང་མཆོག་ལས་ཚེས་8ལས་14ཚུན་དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་7ལུ་བྱབས་ཁྲུས་དང་ཕྱི་རུ་ཆུ་ཚོད་5ལུ་བཀའ་བསྒོ་གནང་ནི། དེ་ལས་ཚེས་15ལུ་ཚེ་དཔག་མེད་བཀའ་དབང་དང་ཚོགས་འཁོར་དང་བཅས་འབྲེལ་གནང་ནི་ཨིནམ་ལས་དད་ལྡན་ཡོངས་ཕྱག་དང་ཐུགས་སྨོན་གནང་བར་བྱོན་གནང་ཟེར་ཞུ་བ་ཕུལཝ་ཨིན་མས། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་17538737དང་17388950ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། རང་ཟླ་གསུམ་པའི་ཚེས་6ལས་18ཚུན་ཉིན་གྲངས་13གྱི་རིང་ཆུ་ཁ་རྫོང་ཁག་སྐྱབས་ཆ་རྒེད་འོག་མཚམས་བྲག་ཐར་པ་གླིང་དགེ་འདུན་སློབ་གྲྭ་ནང་ལུ་ཞབས་དྲུང་སྐུ་མཆེད་དང་འབྲེལ་དགོན་སྡེ་འདི་ནང་གི་ནང་རྟེན་ཚུ་གི་གྲས་ལས་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེའི་མུ་ཏིག་གི་སྐུ་ཆས་ཀྱིས་གཙོས་ནང་རྟེན་དག་པ་ཅིག་མི་མང་ལུ་མཇལ་ཁ་གནང་ནི་ཨིནམ་ལས་མཇལ་ཁ་ཞུ་བར་བྱོན་གནང་ཟེར་ཞུ་བ་ཕུལཝ་ཨིན་མས། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་77263496ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་མཛད་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། ཨེ་བི་ལྟ་བཤལ་ལས་སྡེ་གིས་གནམ་གྲུའི་ཐོག་ལས་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པ་དང་དྲུག་པ་ལུ་མི་ངོམ་རེ་ལས་ཏི་དངུལ་ཀྲམ་155,055སྦེ་ཉིན་གྲངས་13གྱི་རིང་ལུ་ལྷ་ས་གི་གནས་རྩ་ཆེན་ཚུ་ནང་ལུ་གནས་སྐོར་འཁྱིད་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། གནས་སྐོར་འདིའི་ནང་གསེས་བཟའ་འཐུང་དང་སྡོད་གནས་སྐྱེལ་འདྲེན་ཞབས་ཏོག་ཚེ་སྲོག་ཉེན་བཅོལ་དེ་ལས་ལྟ་བཤལ་ལམ་སྟོན་གྱི་ཞབས་ཏོག་ཚུ་ཡང་ཡོད་ཟེར་ཨིནམ་ད་འབྱོན་འདོད་ཡོད་མི་ཚུ་གིས་གཤམ་འཁོད་ཨང་གྲངས་ཚུ་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་བརྡ་དོན་འཕྲུལ་རིགཔ་གཅིག་དང་རྒྱང་འཕྲིན་འཕྲུལ་རིགཔ་གཅིག་དེ་ལས་རྒྱང་བསྒྲགས་ཁང་འཕྲུལ་རིགཔ་གཉིས་ཀྱི་ས་སྟོང་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། དེ་འབདཝ་ལས་སྤྲོ་བ་ཡོད་མི་འབྲུག་མི་ཁྱད་ཚད་ལྡན་མི་ཚུ་གིས་རང་སོའི་ཞུ་ཡིག་ཚུ་ཁག་ཆེ་བའི་ཡིག་ཆ་ཚུ་དང་སྦྲགས་ཏེ་སྤྱི་ཟླ་བཞི་པའི་སྤྱི་ཚེས་17ཕྱི་རུ་ཆུ་ཚོད་5འི་ནང་འཁོད་བཙུགས་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་ཡོངས་འབྲེལ་འཆར་སྒོ་www.bbs.bt ནང་ལུ་གཟིགས་ནི་དང་ཡང་ཅིན་ཡིག་ཚང་གི་དུས་ཚོད་ཁར་མི་སྟོབས་སྡེ་ཚན་དང་གཅིག་ཁར་322600གི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། འབྲུག་གི་རྒྱང་བསྒྲགས་འཕྲུལ་ཁང་ནང་ལས་བདུན་ཕྲག་གཅིག་གི་གནས་ཚུལ་བསྐྱར་ཞུ་ཞུ་ནི་འགོ་བཙུགསཔ་དང་གཅིག་ཁར་ལས་རིམ་གཟིགས་གནང་མི་ག་ར་ལུ་གནས་ཚུལ་ལྷག་མི་ཚེ་དབང་ཕྱུག་ང་དང་བརྡ་ཁ་བསྒྱུར་མི་སྤ་རོ་དབང་གསལ་སྤེལ་ཁང་ནང་ལས་སློབ་དཔོན་བསོད་ནམས་ཆོས་སྒྲོན་གྱིས་སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ། དང་པ་ར་བདུན་ཕྲག་གནས་ཚུལ་གཙོ་དོན། མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་གིས་རྒྱལ་གཞུང་ཞི་གཡོག་ལྷན་ཚོགས་ཀྱི་ཁྲི་འཛིན་ཀརྨ་ལྷ་མོ་རྡོ་རྗེ་ལུ་དཔོན་གཉིས་བཀལ་མི་གོ་གནས་བུ་རས་དམརཔོ་གནང་ཡི། སྐྱབས་རྗེ་རིན་པོ་ཆེ་གིས་ལྷུན་རྩེ་ཨའུ་ཚུ་ལུ་གཏེར་སྟོན་སངས་རྒྱས་གླིང་པའི་གི་གཏེར་ཆོས་བླ་མ་དགོངས་འདུས་ཀྱི་ལྗགས་ལུང་གནང་མི་དེ་གྲོལ་གནང་ནུག། ཨམ་སྲུ་ཚུ་ལུ་ཁྲིམས་འགལ་གྱི་བྱ་ངན་འབད་མི་དེ་མར་ཕབ་འགྱོ་དོ་ཡོད་རུང་འཕྲལ་ཁམས་ཅིག་ཁར་ཨམ་སྲུ་བསད་མི་དང་དབང་བཙོང་འདོད་སྤྱོད་འབད་མི་གི་གནད་དོན་ཚུ་ལུ་བརྟེན་ཏེ་ཨམ་སྲུ་ཚུ་ལུ་ཉེན་སྲུང་གི་ཐད་ཁར་ཚ་གྱང་ལང་དོ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ད་གནས་ཚུལ་ཁ་གསལ། མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་གིས་གཟའ་ཕུརཔ་ལུ་ཐིམ་ཕུག་བཀྲ་ཤིས་ཆོས་རྫོང་ནང་སྦེ་རྒྱལ་གཞུང་ཞི་གཡོག་ལྷན་ཚོགས་ཀྱི་ཁྲི་འཛིན་ཀརྨ་ལྷ་མོ་རྡོ་རྗེ་ལུ་དཔོན་གཉིས་བཀལ་མི་གོ་གནས་བུ་རས་དམརཔོ་གནང་ཡི། ཏེ་དྲག་ཤོས་ཀརྨ་ལྷ་མོ་རྡོ་རྗེ་གིས་རྒྱལ་གཞུང་ཞི་གཡོག་ལྷན་ཚོགས་ཀྱི་ཁྲི་འཛིན་སྦེ་སྤྱི་ལོ་2019སྤྱི་ཟླ་བཞི་པའི་ནང་ལས་ཕྱག་ཞུ་ནི་འགོ་བཙུགས་ཡོདཔ་ཨིན། དྲག་ཤོས་ཀྱིས་ཁྲི་འཛིན་གྱི་གོ་གནས་མ་བཞེས་པའི་གི་ཧེ་མ་རྒྱལ་གཞུང་ཞི་གཡོག་ལྷན་ཚོགས་ཀྱི་ལྷན་འཛིན་སྦེ་ཕྱག་ཞུ་ནུག། དྲག་ཤོས་ཀརྨ་ལྷ་མོ་རྡོ་རྗེ་གིས་ཞི་གཡོག་ནང་ལུ་སྤྱི་ལོ་1993ལུ་ནང་སྲིད་དང་སྲོལ་འཛིན་ལྷན་ཁག་ནང་སྦྱོང་བརྡར་འགོ་དཔོན་སྦེ་འཛུལ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་དྲག་ཤོས་ལུ་ནེ་དར་ལེནཌསི་ལུ་ཡོད་པའི་མི་སྡེ་སློབ་སྦྱོང་སྤེལ་ཁང་ནང་ལས་ས་གནས་དང་ལུང་ཕྱོགས་གོང་འཕེལ་ནང་ལུ་གཙུག་ལག་གོང་མའི་གི་ཤེས་ཚད་ཡོདཔ་ཨིན་མས། སྐྱབས་རྗེ་རིན་པོ་ཆེ་གིས་གནམ་གང་གི་ཚེ་ལྷུན་རྩེ་རྫོང་ཁག་ཨའུ་ཚུ་སློབ་གྲྭ་ལྟེ་བའི་གི་རྩེད་ཐང་ནང་སྦེ་གཏེར་སྟོན་སངས་རྒྱས་གླིང་པའི་གི་གཏེར་ཆོས་བླ་མ་དགོངས་འདུས་ཀྱི་ལྗགས་ལུང་ཞུ་མི་ཚུ་ལུ་ཕྱག་དབང་གནང་སྟེ་གྲོལ་གནང་ཡི། ཏེ་ལྗགས་ལུང་འདི་ཡང་གཟའ་སྤེན་པའི་ཚེ་ལས་གནང་ཚར་ཏེ་སྦེ་བླ་མ་དགོངས་འདུས་ཀྱི་དབང་གི་སྟ་གོན་གནང་ནུག། ད་རུང་སྐྱབས་རྗེ་མཆོག་གིས་གཟའ་ཟླཝ་ལུ་མི་སེར་སྟོང་ཕྲག་ཁལ་ལྷགཔ་ཅིག་ལུ་བླ་མ་དགོངས་འདུས་ཀྱི་དབང་དངོས་གཞི་གནང་ཡོདཔ་ཨིན་མས། དེ་བཟུམ་སྦེ་དཔལ་ལྡན་དུད་སོལ་ལྷ་མོའི་གི་ཚོགས་འཁོར་བསྐོར་གནང་བའི་གི་ཤུལ་རྗེ་ལྷོ་བྲག་མར་པའི་གི་དག་སྣང་ནང་ལུ་བྱོན་པའི་སྐུ་འཆམ་ལེའུ་གསུམ་འདི་ཡང་མི་སེར་ལུ་མཇལ་ཁ་གནང་ནུག། འབྲུག་གི་རྒྱ་མི་ཚོགས་སྡེ་གིས་ཚོགས་སྡེ་གི་འཐུས་མི་ཚུ་ལུ་འོང་འབབ་དེ་ཅིག་ར་མེད་མི་དང་དབང་པོ་སྐྱོན་ཅན་ཚུ་ལུ་ཁྲིམས་དང་འབྲེལ་བའི་གི་ཞབས་ཏོག་ཚུ་སྟོང་པ་སྦེ་བྱིན་དགོ་པའི་ཞུ་བ་འབདཝ་ཨིན་མས། དེ་ཡང་གཟའ་ཕུར་བུའི་ཚེ་སྤ་རོ་ལུ་སྦེ་འབྲུག་གི་འཇམ་མེད་ཚོགས་སྡེ་གི་ལོ་ལྟར་ཡོངས་ཁྱབ་ཞལ་འཛོམས་ཐེངས་དང་པ་ཚོགས་པའི་གི་སྐབས་གསུང་གྲོས་གནང་ནུག། ཏེ་ཞལ་འཛོམས་སྒོ་འབྱེད་འདི་ནང་ལུ་མི་དབང་རྒྱལ་པོའི་སྲསམོ་བསོད་ནམས་ཆོས་སྒྲོན་དབང་ཕྱུག་མཆོག་གིས་དབུ་བཞུགས་གནང་ཡོདཔ་ད་ཞལ་འཛོམས་འདི་ཉིནམ་གསུམ་གྱི་རིང་ལུ་ཚོགས་ཡོདཔ་ཨིན། ཞལ་འཛོམས་འདི་ཡང་འཛམ་གླིང་སྤྱི་ཚོགས་གོང་འཕེལ་མ་དངུལ་གྱིས་རྒྱབ་སྐྱོར་འབད་དེ་སྦེ་ཚོགས་དོ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། འབྲུག་གི་འཇམ་མེད་ཚོགས་སྡེའི་ཡོངས་ཁྱབ་ཞལ་འཛོམས་ཚོགས་དགོ་པའི་དམིགས་དོན་གཙོ་བོ་ཅིག་ཚོགས་སྡེའི་འཐུས་མི་ཚུ་གིས་འོང་འབབ་མེད་མི་དང་དབང་པོ་སྐྱོན་ཅན་ཚུ་ལུ་ཁྲིམས་དང་འབྲེལ་བའི་ཞབས་ཏོག་ཚུ་སྟོངམ་བྱིན་དགོཔ་ཁག་ཆེ་བའི་སྐོར་ལས་གོ་བརྡ་སྤེལ་ནིའི་དོན་ལུ་ཨིན་མས། ཏེ་འབྲུག་གི་འཇམ་མེད་ཚོགས་སྡེའི་གཙོ་འཛིན་འོགམ་དང་འཁྲིལ་བ་ཅིན་ཁྲིམས་འབྲེལ་གྱི་ཞབས་ཏོག་སྟོངམ་སྦེ་བྱིན་མི་དེ་གིས་མི་ག་ར་ལུ་དྲང་ཁྲིམས་ཀྱི་ཞབས་ཏོག་དེ་འདྲ་མཉམ་སྦེ་ཐོབ་ཚུགས་ཟེར་ཨིན་མས། ཉིནམ་གསུམ་གྱི་ནང་འཁོད་ནང་ལུ་ག་ར་གཅིག་ཁར་འཛོམས་ཞིནམ་ད་ཁྲིམས་ཀྱི་གཏད་སོ་ཁྲིམས་ཀྱི་ཞབས་ཏོག་ཕུལ་མི་ཚུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཏེ་བར་ཨེན་བེནཆ་ཟེར་སླབ་ཨིན་ལགས། ཏེ་མར་རྒྱལ་ཁབ་ག་ཏེ་བར་ཨེན་བེནཆ་ཟེར་མི་འདི་ཡང་དྲང་ཁྲིམས་དང་ཏེ་ང་བཅས་མར་ཁྲིམས་ཀྱི་ཞབས་ཏོག་ཕུལ་མི་ཏེ་ལོ་ཡར་ཚུ་མས། ཨ་ནི་ཚུ་གཅིག་ཁར་སྡོད་ཞིནམ་ད་ཨ་ནི་ཚུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཏེ་གསུང་གྲོས་གནང་ཞིནམ་ད་ག་ར་སེལ་དགོཔ་འདི་ཁག་ཆེ་ཏོག་ཏོ་ཨིན་མས། ཨ་ནི་འབད་བ་ཅིན་དྲང་ཁྲིམས་འདི་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་མི་ཚུགས་པས་ཟེར་ལོ་ལྟར་གྱི་ཞལ་འཛོམས་ཚོགས་དགོ་མི་འདི་འགོ་དང་པ་ལས་འཇམ་མེད་ཀྱི་ཏེ་ཞལ་འཛོམས་ཚོགས་དགོ་མི་གནད་དོན་འདི་འདི་ལས་བརྟེན་ནི་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ད་རུང་ཞལ་འཛོམས་ཀྱི་སྐབས་མི་ཚུ་ལུ་ཁྲིམས་འབྲེལ་ཞབས་ཏོག་སྟོངམ་སྦེ་བྱིན་མི་འཇམ་མེད་དང་ཞབས་ཏོག་བྱིན་མི་ལས་སྡེ་ཚུ་ངོས་འཛིན་འབད་ནུག། ཏེ་ཐོ་བཀོད་དང་འཁྲིལ་བ་ཅིན་འཇམ་མེད་ཚོགས་སྡེ་ནང་ཁྲིམས་འབྲེལ་གྱི་ཞབས་ཏོག་སྟོངམ་སྦེ་དགོ་མི་ཞུ་བ་འབད་མི་85ལྷོད་དེ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། དེ་ནང་ལས་གནད་དོན་16ལུ་འབྲུག་རྒྱལ་ཡོངས་ཁྲིམས་དོན་གཙུག་སྡེ་གིས་ཁྲིམས་དང་འབྲེལ་བའི་ཞབས་ཏོག་ཚུ་སྟོངམ་སྦེ་བྱིན་ནུག། ཏེ་ཐོ་བཀོད་འདི་ཡང་སྤྱི་ལོ་2022སྤྱི་ཟླ་10པའི་ནང་ལས་བཞག་ཡོདཔ་ད་འདི་ཡང་འབྲུག་རྒྱལ་ཡོངས་ཁྲིམས་དོན་གཙུག་སྡེ་གཞི་བཙུགས་འབད་མི་དང་བསྟུན་ཏེ་ཨིན་མས། འདི་དང་གཅིག་ཁར་ད་རེས་འབྲུག་གི་འཇམ་མེད་ཚོགས་སྡེ་དང་གཅིག་ཁར་འཇམ་མེད་300ཐོ་བཀོད་འབད་དེ་འདུག། འཇམ་མེད་ཚོགས་སྡེ་གི་ནང་ལུ་མ་ལྷོད་པའི་ཧེ་མ་ར་ལུ་ཡང་ཁྲིམས་ཀྱི་གཏད་སོ་ལྟེ་བ་Legal Aid Centre ནང་ལས་སྦེ་དེ་ནང་ལུ་ཐོ་བཀོད་གྲུབ། ཐོ་བཀོད་གྲུབ་སྟེ་ཡང་ཏེ་དེ་ནང་ལུ་Indigent Persons སླབ་མས་ལགས། དེ་ནང་ལུ་རུང་ཐོན་ཁུངས་མེད་མི་མི་ཚུ་ལུ་ཏེ་ཁྱད་ཚད་འོས་འབབ་ཡོད་པའི་ཁྱད་ཚད་ཡོད་མི་ཚུ་ཁོང་ར་གིས་དེ་སྦེ་བལྟ་བའི་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་ནང་ལས་ཏེ་ཡར་ལས་སྦེ་ཏེ་ཡར་ལྟེ་བ་ནང་ལས་སྦེ་ང་བཅས་འཇམ་མེད་ཚོགས་སྡེ་ནང་ལུ་དེ་སྦེ་བཏང་སྦེ་ཞུ་ནི། ཏེ་འཇམ་མེད་ཚོགས་སྡེ་གིས་སྦེ་ཏེ་འཇམ་མེད་ཐོ་བཀོད་ཡོད་མི་འབྲུག་མི་འཇམ་མེད་ཚུ་གིས་ཏེ་ཁྲིམས་ཀྱི་གཏད་སོ་ལྟེ་བ་འདི་དེ་སྦེ་ཕུལ་ཏེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཏེ་ངེས་ཏེ་དགོ་པའི་གི་མི་ངོམ་འདི་ལུ་མ་ཐོབ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཆ་རོགས་འབད་དགོཔ་དང་ཞབས་ཏོག་ཕུལ་དགོཔ་འདི་ཏེ་paying back to society ཟེར་སླབ་མས་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་གི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ། ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ང་བཅས་ད་ལྟོ་གི་ད་ཁྲིམས་རྩོདཔ་མཉམ་རོགས་འདི་ཚུ་འབད་དེ་ར་འབད་རུང་ཏེ་སྔོན་མ་ང་བཅས་འགོ་བཙུགས་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཨ་ནི་ནང་ལུ་ཏེ་རྒྱབ་སྐྱོར་གནམ་མེད་ས་མེད་ཅིག་ཕུལ་མི་མ་ཐོན་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་ད་ལྟོ་གཅིག་གིས་གཅིག་ལུ་གོ་བརྡ་སྤྲོད། ཁྱོད་ཀྱི་མི་ངོམ་མཁས་མཆོག་འདི་ཚུ་ནཱ་འོང་། འདི་གི་ཕན་ཐོགས་དང་ཁེ་ཕན་འདི་ཚུ་གི་སྐོར་ལས་བསླབ་བྱ་རེ་བྱིན། ཨ་ནི་སྦེ་འབད་ནི་འདི་གིས་འོང་ནི་མས། ད་ང་བཅས་མངམ་གིས་ར་ཏེ་རྒྱབ་སྐྱོར་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་ད་རེས་ཀྱི་ཞལ་འཛོམས་ཚོགས་པའི་སྐབས་ད་ལྟོ་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཁྲིམས་ཀྱི་རིམ་ལུགས་ཀྱི་དབྱེ་ཞིབ་ཡང་འབད་ནི་ཨིན་མས། འདི་དང་གཅིག་ཁར་དྲང་ཁྲིམས་ཀྱི་ཞབས་ཏོག་ཐོབ་ནི་དང་འཐུས་མི་ཚུ་ཁྱད་རིག་གི་གནས་ཚད་དང་ལྡནམ་སྦེ་བཟོ་ནི། དེ་ལས་མི་མང་གི་བློ་གཏད་དང་ཡིད་ཆེས་བསྐྱེད་ཚུགསཔ་སྦེ་བཟོ་ནི་གི་དོན་ལས་དྲང་ཁྲིམས་གཙུག་སྡེ་དང་ཁྲིམས་འབྲེལ་གྱི་ཞབས་ཏོག་བྱིན་མི་ཚུ་གི་བར་ན་མཉམ་འབྲེལ་ཡར་དྲག་བཏང་ནི་ཨིན་མས། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལས་སྤ་རོ་ལས་རྣམ་རྒྱལ་དབང་ཕྱུག་གི་སྙན་ཞུ་འདི་སྐྱིད་ཆུ་གིས་ཕུལཝ་ཨིན། དངུལ་རྩིས་ལྷན་ཁག་གིས་ད་རེས་ཀྱི་རྩིས་ལོ་ནང་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་དཔལ་འབྱོར་གོང་འཕེལ་འདི་བརྒྱ་ཆ་3.16ལུ་མར་ཕབ་འགྱོ་ནི་ཨིན་པའི་ཕོ་ཚོད་དཔག་སྟེ་འདུག། དེ་ཡང་འཛམ་གླིང་དངུལ་ཁང་གིས་འབྲུག་གི་ནང་འཁོད་ཐོན་སྐྱེད་ཡོངས་འབོར་འདི་བརྒྱ་ཆ་4.9ཨིན་པའི་ཚོད་རྩིས་བཏོན་ཏེ་ཡོད་མི་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་རྟགས་མི་མཐུན་དོ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་དངུལ་རྩིས་ལྷན་ཁག་དང་འཁྲིལཝ་ད་ལུ་དཔལ་འབྱོར་གོང་འཕེལ་གྱི་ཚད་གཞི་མར་ཕབ་འགྱོ་མི་འདི་ཡང་གློག་མེ་དང་བཟོ་སྐྲུན་གྱི་ལས་སྡེ་ནང་ལུ་གྲུབ་འབྲས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་སྟོན་མ་ཚུགས་ནི་དེ་གིས་ཨིན་ཟེར་བཤད་ཅི། སྤྱི་ལོ་2022ལུ་དཔལ་འབྱོར་གོང་འཕེལ་འདི་བརྒྱ་ཆ་5.2འབད་ས་ལས་སྤྱི་ལོ་2023ལུ་ཚད་གཞི་འདི་བརྒྱ་ཆ་3.16ལུ་མར་ཕབ་འགྱོ་ནི་ཨིན་མི་ཕོ་ཚོད་བཏོན་ཏེ་འདུག། ཏེ་རྒྱ་ཁྱབ་དཔལ་འབྱོར་གྱི་སྙན་ཞུ་ནང་སྤྱི་ལོ་2022ལུ་དཔལ་འབྱོར་ཡར་དྲག་འགྱོ་མི་འདི་མི་མང་འགྲོ་སོང་དང་མ་རྩ་གཞི་བཙུགས་ཡར་སེང་འགྱོ་མི་དེ་ལས་འབྲུག་རྒྱལ་པོའི་རྒུད་གསོའི་སྐྱིད་སྡུག་ལས་རིམ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཨིནམ་སྦེ་བཀོད་དེ་འདུག། ཨིན་རུང་མ་དངུལ་གྱི་ལྷན་ཐབས་ཚུ་མར་ཕབ་འགྱོ་མི་ལུ་བརྟེན་དཔལ་འབྱོར་གོང་འཕེལ་གྱི་ཚད་གཞི་འདི་མར་ཕབ་སོང་ནུག། ཏེ་སྤྱི་ལོ་2023ལུ་འབད་བ་ཅིན་ཞབས་ཏོག་ལས་སྡེ་གིས་དཔལ་འབྱོར་གོང་འཕེལ་ལུ་བརྒྱ་ཆ་5.52ལྷན་ཐབས་འབད་ནི་ཨིནམ་སྦེ་ཕོ་ཚོད་དཔག་སྟེ་འདུག། ཨིན་རུང་བཟོ་གྲྭ་ལས་སྡེ་ནང་དཔལ་འབྱོར་གོང་འཕེལ་གྱི་ཚད་གཞི་འདི་བརྒྱ་ཆ་ནེ་གེ་ཊིབ་2.71ལུ་མར་ཕབ་འགྱོ་ནི་ཨིནམ་ད་དེ་ཡང་གཞུང་དང་གློག་མེ་བཟོ་སྐྲུན་ནང་འགྲོ་སོང་མར་ཕབ་འགྱོ་མི་གིས་མ་དོ་བར་གློག་མེ་ལས་བརྟེན་པའི་འོང་འབབ་ཚུ་མར་ཕབ་འགྱོ་མི་དེ་གིས་ཨིན་མས། མ་གཞི་ད་རེས་ཀྱི་རྩིས་ལོ་ནང་དཔལ་འབྱོར་གོང་འཕེལ་གྱི་ཚད་གཞི་འདི་མར་ཕབ་འགྱོ་སྟེ་ཡོད་རུང་དངུལ་རྩིས་ལྷན་ཁག་གིས་ཤུལ་མའི་རྩིས་ལོ་ནང་ཚད་གཞི་འདི་བརྒྱ་ཆ་5.6ལུ་ཡར་སེང་འགྱོ་ནི་ཨིནམ་སྦེ་ཚོད་རྩིས་བཏོན་ཏེ་འདུག། དེ་མ་ཚད་ལོ་འདི་གི་ཤུལ་མ་ཡང་དཔལ་འབྱོར་གོང་འཕེལ་གྱི་ཚད་གཞི་འདི་བརྒྱ་ཆ་8.97ལུ་ཡར་སེང་འགྱོ་ནི་ཨིནམ་སྦེ་ཕོ་ཚོད་དཔག་སྟེ་འདུག། དེ་ཡང་ནེ་ཀ་ཆུ་དང་སྤུ་ན་གཙང་ཆུ་གློག་མེ་ལས་འགུལ་གཉིས་པའི་ནང་ལས་གློག་ཤུགས་བཏོན་མི་གིས་མ་དོ་བར་ལོ་ལྔའི་འཆར་གཞི་13པའི་ནང་ལུ་གཞུང་གི་འགྲོ་སོང་ཚུ་ཡར་སེང་འགྱོ་མི་དེ་གིས་ཨིན་མས། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལས་ཤེས་རབ་རྡོ་རྗེ་གིས་སྙན་ཞུ་འབདཝ་ཨིན། རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཧེ་མ་གི་ལོ་ཚུ་ནང་ལས་སོ་ནམ་ལས་སྡེ་གིས་ནང་འཁོད་ཐོན་སྐྱེད་ཡོངས་འབོར་ལུ་ལྷན་ཐབས་འབད་ནི་གི་ཚད་གཞི་དེ་མར་ཕབ་སོང་སྟེ་ར་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་སྤྱི་ལོ་1989ནང་ལུ་སོ་ནམ་ལས་སྡེ་གིས་ནང་འཁོད་ཐོན་སྐྱེད་ཡོངས་འབོར་ལུ་55%ལྷན་ཐབས་འབད་མི་དེ་ལས་སྡེ་ཚུ་གི་གྲས་ལས་མཐོ་ཤོས་ཅིག་སྦེ་སྡོད་ནུག། ཨིན་རུང་འཛམ་གླིང་དངུལ་ཁང་གིས་བཏོན་མི་སྤྱི་ལོ་2024ལོ་ཡི་འབྲུག་གོང་འཕེལ་གྱི་དུས་མཐུན་སྙན་ཞུ་དང་འཁྲིལཝ་ད་སྤྱི་ལོ་2021ལས་སོ་ནམ་ལས་སྡེ་གི་ནང་འཁོད་ཐོན་སྐྱེད་ཡོངས་འབོར་ལུ་ལྷན་ཐབས་ཀྱི་ཚད་གཞི་དེ་12%ལུ་མར་ཕབ་སོང་སྟེ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་སྙན་ཞུ་འདི་ནང་ལུ་ནང་འཁོད་ཐོན་སྐྱེད་ཡོངས་འབོར་ལུ་ལྷན་ཐབས་ཀྱི་ཚད་གཞི་དེ་མར་ཕབ་སོང་སྟེ་ཡོད་རུང་མི་མང་ཤོས་ཅིག་གིས་ར་སོ་ནམ་ལས་སྡེ་ནང་ལཱ་འབད་དོ་ཡོདཔ་ལས་གཞན་མི་ལས་སྡེ་གོང་འཕེལ་ལུ་ཐོ་ཕོག་དོ་ཡོདཔ་སྦེ་བཀོད་དེ་འདུག། དེ་གིས་སྦེ་སྙན་ཞུ་དང་འཁྲིལ་བ་ཅིན་ཐོན་ཁུངས་མེད་པའི་གི་ཁར་ལུ་ལས་མི་ལེ་ཤ་སྦེ་དགོ་མི་ལཱ་གི་ཚབ་ལུ་ཐོན་ཁུངས་ཆེ་བའི་གི་ལཱ་ཚུ་གཙོ་རིམ་བཟུང་དགོཔ་འདུག་ཟེར་ཨིན་མས། སྤྱི་ལོ་2000ལས་2021ཚུན་གྱི་གནས་སྡུད་དང་འཁྲིལཝ་ད་སོ་ནམ་ལས་སྡེ་གི་ནང་འཁོད་ཐོན་སྐྱེད་ཡོངས་འབོར་ལུ་ལྷན་ཐབས་ཀྱི་ཚད་གཞི་དེ་13%གྱིས་མར་ཕབ་སོང་སྟེ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ད་རུང་སྤྱི་ལོ་2023ལོའི་ལས་མི་བརྡ་དོན་སྙན་ཞུ་དང་འཁྲིལ་བ་ཅིན་ལས་མི་40%དེ་ཅིག་སོ་ནམ་ལས་སྡེ་ནང་ཡོདཔ་ལས་ལས་སྡེ་དེ་གི་འོང་འབབ་བཟོ་མི་དང་ལས་མི་གྱངས་ཁ་གི་བར་ན་སྟབས་མི་མཐུན་པས་ཟེར་ཨིན་མས། ཏེ་ག་དེམ་ཅིག་སྦེ་སོ་ནམ་དང་བཟོ་གྲྭ་དེ་ལས་ཞབས་ཏོག་ལས་སྡེ་བཟུམ་གྱི་ལས་སྡེ་གཙོ་བོ་གསུམ་དེ་ལས་སྡེ་ཆུང་ཀུ་སྦེ་བགོ་བཀྲམ་འབད་དེ་བལྟ་བ་ཅིན་ལཱ་གཡོག་གི་གོ་སྐབས་མཐོ་ཤོས་གཉིས་པ་དེ་མི་མང་ལས་སྡེ་ནང་ཡོདཔ་ཨིན་མས། དེ་ཡང་ལས་སྡེ་དེ་གིས་མི་མང་བདག་སྐྱོང་དང་ཤེས་རིག་དེ་ལས་གསོ་བའི་ཞབས་ཏོག་ཚུ་བརྩིས་ཏེ་ཁག་ཆེ་བའི་ས་གོ་ཚུ་ནང་ལཱ་གཡོག་གི་གོ་སྐབས་ཚུ་བྱིན་དོ་ཡོདཔ་ལས་ལཱ་གཡོག་ཡོངས་བསྡོམས་ལུ་25%ལྷན་ཐབས་འབདཝ་ཨིན་མས། ཨིན་རུང་ཞིབ་འཇུག་སྙན་ཞུ་དང་སྤྱི་ལོ་2022ལོའི་རྒྱལ་ཡོངས་ནང་འཁོད་ཐོན་སྐྱེད་རྩིས་ཁྲ་དང་འཁྲིལ་བ་ཅིན་མི་མང་ལས་སྡེ་དེ་ཐོན་ཁུངས་ཆེ་བའི་ལས་སྡེ་དམའ་ཤོས་བཞི་པ་སྦེ་ཐོན་ཏེ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། དེ་དང་གཅིག་ཁར་འཛམ་གླིང་དངུལ་ཁང་གི་སྙན་ཞུ་དང་འཁྲིལ་བ་ཅིན་ལས་སྡེ་ལ་ལུ་ཅིག་ཡར་དྲག་བཏང་སྟེ་ཐོན་ཁུངས་ཆེ་བའི་ལས་སྡེ་ལུ་འགྱུར་ནི་གི་འོས་འབབ་འདུག་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་ཡང་གློག་མེ་དང་སྐྱེལ་འདྲེན་དེ་ལས་བརྒྱུད་འབྲེལ་དང་དངུལ་རྩིས་དེ་བཟུམ་སྦེ་ས་གཏེར་ལས་སྡེ་ཚུ་ནང་གཡོག་གི་གོ་སྐབས་ཚུ་ཡར་དྲག་འགྱོ་སྟེ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཨིན་རུང་ལས་སྡེ་དེ་ཚུ་ནང་མི་དེ་ཅིག་ར་མི་བཙུགས་དོ་ཡོདཔ་ལས་ལས་མི་གི་ཡོངས་བསྡོམས་ལུ་10%དེ་ཅིག་ཡང་ལྷན་ཐབས་མེདཔ་སྦེ་སྡོད་ཡོདཔ་ཨིན་མས། དེ་ལུ་འཛམ་གླིང་དངུལ་ཁང་གིས་བཀོད་མི་ནང་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་དཔལ་འབྱོར་གོང་འཕེལ་ལུ་མེད་ཐབས་མེདཔ་ཅིག་ཨིན་མི་གཞི་རྐྱེན་གཞི་རྒྱུ་ལུ་ཐོ་ཕོག་དོ་ཡོདཔ་སྦེ་བཤད་ཅི། སྤྱི་ལོ་2024ལོའི་འཛམ་གླིང་དངུལ་ཁང་གི་ལས་མི་ལྟ་ཞིབ་སྙན་ཞུ་དང་འཁྲིལཝ་ད་གཞི་རྐྱེན་གཞི་རྒྱུ་གི་དོན་ལས་སོ་ནམ་གྱི་ཐོན་ཁུངས་དེ་ཁག་ཆེ་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་ཡང་སྙན་ཞུ་དེ་དང་འཁྲིལཝ་ད་སོ་ནམ་ལས་སྡེ་ནང་ཆ་ཚང་གི་སྲིད་བྱུས་དང་ལས་མི་དེ་ཅིག་ར་མ་དགོ་པའི་འཕྲུལ་རིག་ཚུ་ལག་ལེན་འཐབ་མི་དེ་གིས་སོ་ནམ་ནང་འབྲེལ་བ་ཡོད་མི་མི་ལེ་ཤ་ཅིག་གིས་ར་གཞན་མི་ས་གོ་ཚུ་ནང་ལཱ་འབད་ཚུགས་ནི་ཨིནམ་ལས་ཞབས་ཏོག་དང་བཟོ་གྲྭ་ལས་སྡེ་ཡར་དྲག་བཏང་ནི་ནང་ཕན་ཐོགས་ཟེར་ཨིན་མས། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལས་པར་བཏབ་མི་སྤེན་པ་དབང་ཕྱུག་དང་གཅིག་ཁར་བཀྲ་ཤིས་སྒྲོལ་དཀར་གྱིས་སྙན་ཞུ་ཕུལཝ་ཨིན། ཁྲིམས་སྲུང་གི་ཐོ་དང་འཁྲིལ་བ་ཅིན་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ཨམ་སྲུ་ཚུ་ལུ་ཁྲིམས་འགལ་འབད་མི་གི་སྙན་ཞུ་དེ་མར་ཕབ་འགྱོ་དོ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། དེ་ཡང་སྤྱི་ལོ་2022དང་2023གྱི་བར་ན་སྙན་ཞུ་འབད་མི་གི་གྱངས་ཁ་དེ་300མ་ལངམ་ཅིག་གིས་མར་ཕབ་སོང་སྟེ་འདུག། ཨིན་རུང་འཕྲལ་ཁམས་ཅིག་ཁར་ཨམ་སྲུ་བསད་མི་དང་དབང་བཙོང་འདོད་སྤྱོད་འབད་མི་དེ་ལས་འབོ་དྲག་མི་གི་སྙན་ཞུ་ཚུ་ལུ་བརྟེན་ཨམ་སྲུ་ཚུ་ལུ་ཉེན་སྲུང་གི་ཐད་ཁར་ཚ་གྱང་ཧེང་སྐལ་ར་ལང་སྟེ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཐིམ་ཕུག་ལུ་སྐྱེས་ལོ་24ལང་མི་ཨམ་སྲུ་ཅིག་གིས་མོ་རའི་ངོ་བོ་དང་མིང་མ་བསྟན་པར་སླབ་མི་ནང་འཕྲལ་ཁམས་ཅིག་ཁར་གནས་ཚུལ་ནང་ལུ་ཨམ་སྲུ་ཚུ་ལུ་མ་བཏུབ་པའི་ལཱ་ངན་འབད་མི་ཚུ་ལུ་བརྟེན་གནམ་ཉིནམ་ཡང་ཕྱི་ཁ་ལས་ཕར་འགྱོ་ནི་དེ་ཉེན་སྲུང་ཡོདཔ་སྦེ་མ་ཚོར་ཟེར་བཤད་ཅི། ད་རུང་མོ་གིས་སླབ་མི་ནང་ཤུལ་ལས་ཐིམ་ཕུག་ལྕང་སྒང་ཁ་ས་གོ་ནང་སྐྱེས་ལོ་ཁལ་གྲངས་འབད་མི་ཨམ་སྲུ་ཅིག་བསད་ཡོད་མི་དེ་གིས་ཧེང་སྐལ་ར་ཚ་གྱང་དང་འདྲོག་བྱེལ་འཐབ་སྟེ་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། འཕྲལ་ཁམས་ཅིག་ཁར་ང་ཆ་རོགས་དང་གཅིག་ཁར་བཤལ་སྦེ་འགྱོ་ཡི་པ་ལགས། དེ་ལས་ལོག་ཁྱིམ་ནང་ལུ་འོང་པའི་ལམ་ཁ་ལུ་ད་ཕོ་སྐྱེས་ཅིག་གིས་ཁྱིམ་སྒོ་ཁར་ཚུན་ཚོད་ར་བདའ་བ་ཡི་ལགས། ཏེ་ཁྱིམ་སྒོ་ཁ་གི་ད་རོ་ཁྱི་ཅིག་གིས་མ་ཧབ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ད་ང་ལུ་བྱ་ངན་ག་བཟུམ་ཅིག་འབྱུང་ཡི་ག་ང་ར་གིས་མནོ་མི་ཚུགས་པས་ལགས། དེ་བཟུམ་སྦེ་ད་རུང་འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ཀྱིས་ཐིམ་ཕུག་ལུ་ཨམ་སྲུ་དག་པ་ཅིག་དང་གཅིག་ཁར་འབྲེལ་བ་འཐབ་པའི་སྐབས་ཁོང་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་ཡང་ཐ་ན་ཁོང་རའི་ཁྱིམ་ནང་སྡོད་ནི་ར་འདྲོག་པས་ཟེར་བཤད་ཅི། I'm witnessing a series of crimes against women these days. ད་རེས་ནངས་པ་ཕྱི་ཁ་ལས་ཕར་ཨམ་སྲུ་ཚུ་ལུ་ལཱ་ངན་ལེ་ཤ་ཅིག་ར་འབད་ས་མཐོང་དོ་ཡོདཔ་ལས་ང་བཅས་ཕྱི་ཁར་འགྱོ་ནི་ཡང་ཉེན་སྲུང་མི་མཐོང་པས། ཁྱིམ་ནང་ལུ་ཡང་ཚ་གྱང་ལངམ་ལང་ས་སྡོད་དགོ་པས། Question our safety even within our own walls. I find myself deeply affected by a pervasive sense of ང་བཅས་ཨམ་སྲུ་ཚུ་ལུ་ཉེན་སྲུང་མེད་མི་ལུ་བརྟེན་ཚ་གྱང་ལང་སྟེ་ཡོད། ཏེ་ང་ར་འཕྲལ་འཕྲལ་ར་དཔེ་ཆ་ལྟ་བ་དང་ཁྱིམ་ལཱ་ཚུ་འབད་ནི་གི་དོན་ལས་ཕྱི་ཁ་ལས་ཕར་འགྱོ་དོ་ཡོད་རུང་བྱ་ངན་འབད་མི་ཚུ་ལུ་བརྟེན་ཕྱི་ཁར་འགྱོ་ནི་ཡང་ཚོརཝ་མས། Significantly impacted me both mentally and emotionally. ཏེ་ཁྲིམས་སྲུང་གི་ཐོ་དང་འཁྲིལ་བ་ཅིན་ཧེ་མའི་ལོ་གཉིས་ནང་ཨམ་སྲུ་ཚུ་ལུ་བྱ་ངན་འབད་མི་འདི་གྱངས་ཁ་མཐོ་ཤོས་ར་ཐིམ་ཕུག་ལུ་ཨིནམ་སྦེ་བཀོད་ནུག། དེ་ཡང་སྤྱི་ལོ་2022ལུ་ཨམ་སྲུ་དང་འབྲེལ་བའི་སྙན་ཞུ་300མ་ལངམ་ཅིག་ཐོ་བཀོད་འབད་དེ་ཡོདཔ་ད་སྤྱི་ལོ་2023ལུ་སྙན་ཞུ་ཁག་174འབད་ཡོདཔ་ཨིན་མས། དེ་དང་གཅིག་ཁར་སྤྱི་ལོ་2022ལས་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ཨམ་སྲུ་ཚུ་ལུ་བྱ་ངན་འབད་མི་གི་སྙན་ཞུ་1700མ་ལངམ་ཅིག་ཐོན་ས་ལས་གནད་དོན་900དེ་ཅིག་སྤྱི་ལོ་2022དང་600ལྷགཔ་ཅིག་ན་ཧིང་ཐོ་བཀོད་འབད་ནུག། དེ་ལས་དུས་ཅི་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་སྙན་ཞུ་ཁག་160དེ་ཅིག་ཁྲིམས་སྲུང་འགག་སྡེ་ལུ་སྙན་ཞུ་འབད་ནུག། ཏེ་ཁྲིམས་སྲུང་འགག་སྡེ་དང་འཁྲིལ་བ་ཅིན་ཨམ་སྲུ་ཚུ་ལུ་བྱ་ངན་འབད་མི་གི་སྙན་ཞུ་འདི་མར་ཕབ་འགྱོ་སྟེ་འབད་རུང་དེ་བཟུམ་གྱི་གནད་དོན་ལེ་ཤ་ཅིག་ར་སྙན་ཞུ་མ་འབད་བར་ལུས་ལུསཔ་འོང་ཟེར་བཤད་ཅི། དེ་བཟུམ་སྦེ་ད་རུང་བུཚ་ཚུ་དང་ཕྱདཔ་ད་བུམོ་ཆུང་ཚུ་ལུ་བྱ་ངན་འབད་མི་གི་གྱངས་ཁ་འདི་ལོག་ལྟབ་ལས་ལྷག་སྟེ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། དེ་ཡང་བུཚ་ཚུ་ལུ་བྱ་ངན་གྱི་སྙན་ཞུ་53ལས་བརྒལ་སྙན་ཞུ་མ་འབད་རུང་བུམོ་ཆུང་ཚུ་ལུ་བྱ་ངན་འབད་མི་གི་གྱངས་ཁ་110ཙམ་ཐོ་བཀོད་འབད་ནུག། རྒྱལ་ཡོངས་ཨམ་སྲུ་དང་ཨ་ལོ་ལྷན་ཚོགས་ཀྱིས་སླབ་མིའི་ནང་ཨམ་སྲུ་དང་ཨ་ལོ་ཚུ་ལུ་ཁྲིམས་འགལ་གྱི་བྱ་ངན་ཚུ་ཐོན་པའི་སྐབས་ངོ་ཚ་སྟེ་མ་སྡོད་པར་འབྲེལ་བ་ཡོད་པའི་དབང་འཛིན་དང་ལས་སྡེ་ཚུ་ལུ་སྙན་ཞུ་འབད་དགོ་པའི་གོ་བརྡ་ཚུ་སྤེལ་དོ་ཟེར་ཨིན་མས། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལས་པར་བཏབ་མི་བསྟན་འཛིན་རྒྱ་མཚོ་དང་གཅིག་ཁར་བཀྲ་ཤིས་སྒྲོལ་དཀར་གྱིས་སྙན་ཞུ་ཕུལཝ་ཨིན། ཧེ་མའི་ལོ་30ལྷགཔ་ཅིག་ནང་ལུ་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་གཅིག་གིས་གཅིག་ལུ་མ་འབོ་བའི་ཉེས་གཞི་ཐོབ་མི་གི་གྱངས་ཁ་དེ་མགྱོགས་སུ་ཅིག་སྦེ་ཡར་སེང་སོང་ནུག། ཏེ་འཛམ་གླིང་དངུལ་ཁང་གི་འབྲུག་གི་གསོ་བའི་དངུལ་འབྲེལ་ཡུན་བརྟན་གྱི་སྙན་ཞུ་དང་འཁྲིལ་བ་ཅིན་ཉེས་གཞི་དེ་ཐོབ་མི་གི་གྱངས་ཁ་མང་ཤོས་ཅིག་སྐྱེས་ལོ་65ཡན་ཆད་འབད་མི་ཚུ་ལུ་དོན་ཧིང་དང་ཀེན་སར་དེ་ལས་གུ་རམ་གྱི་ཉེས་གཞི་ཚུ་ཐོབ་དོ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ད་རུང་སྙན་ཞུ་དང་འཁྲིལཝ་ད་ལུ་འབུ་ནད་ཀྱི་ཉེན་ཁ་མེད་པའི་ཉེས་གཞི་ཐོབ་མི་གི་ཉེན་ཁ་དེ་རྒྱ་གར་དང་བལ་པོ་བཟུམ་གྱི་ཉེ་འདབས་ཀྱི་རྒྱལ་ཁབ་ཚུ་དང་ཕྱདཔ་ད་འབྲུག་ལུ་མང་སུ་ཅིག་ཡོདཔ་ཨིན་མས། སྙན་ཞུ་དང་འཁྲིལ་བ་ཅིན་གཅིག་གིས་གཅིག་ལུ་མ་འབོ་བའི་ནད་གཞི་ཐོབ་ནི་གི་ཉེན་ཁ་དང་གསོ་བའི་འཕྲོད་བསྟེན་མར་ཉམས་ནི་དེ་སྤྱི་ལོ་1990ལུ་བརྒྱ་ཆ་23འབད་ས་ལས་2019ལུ་བརྒྱ་ཆ་62ལུ་ཡར་སེང་སོང་ནུག། ད་རུང་སྙན་ཞུ་དེ་ནང་སྐྱེས་ལོ་65ཡན་ཆད་འབད་མི་གི་གྱངས་ཁ་དེ་ད་རེས་བརྒྱ་ཆ་6འབད་ས་ལས་སྤྱི་ལོ་2050ལུ་བརྒྱ་ཆ་16འབདཝ་ད་གསུམ་ལྟབ་ཀྱི་རྩིས་ཡར་སེང་འགྱོ་ནི་མས་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་གིས་སྦེ་ཁོང་ཆ་ཁྱབ་ལོ་75མ་ལང་པའི་ཧེ་མ་དོན་ཧིང་དང་དབུགས་དང་ལེན་དེ་ལས་ཀེན་སར་དང་གུ་རམ་གྱི་ནད་གཞི་ཚུ་ལས་བརྟེན་ཤི་རྐྱེན་འབྱུང་ནི་གི་ཉེན་ཁ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་གཅིག་གིས་གཅིག་ལུ་མ་འབོ་བའི་ནད་གཞི་དེ་བཀག་ཐབས་དང་ཚོད་འཛིན་འབད་ནི་གི་དོན་ལས་གསོ་བའི་ལྷན་ཁག་གིས་སྤྱི་ལོ་2009ལས་ར་འཛམ་གླིང་གསོ་བའི་ལྷན་ཚོགས་ཀྱི་ཐབས་བྱུས་ཚུ་གསོ་བའི་གཞི་རྟེན་སྨན་ཁང་ཚུ་ནང་ལས་ཕར་ལག་ལེན་འཐབ་ནི་འགོ་བཙུགས་ནུག། ད་རུང་སྤྱི་ལོ་2015ལུ་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱིས་འབུ་ནད་ཀྱི་ཉེན་ཁ་མེད་པའི་ནད་གཞི་ཚུ་དེ་བཀག་ནི་དང་ཚོད་འཛིན་འབད་ནི་གི་རྒྱལ་ཡོངས་དང་ལེན་འཆར་གཞི་དེ་ནང་ལས་མཐར་འཁྱོལ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། དེ་བཟུམ་སྦེ་སྤྱི་ལོ་2018ལུ་གསོ་བའི་ལྷན་ཁག་གིས་གསོ་བའི་ཞབས་ཏོག་གི་ལས་རིམ་ཅིག་འགོ་བཙུགས་མི་དེ་གིས་ཡང་ནདཔ་སྨན་ཁང་ནང་འོང་མི་ག་ར་འབུ་ནད་ཀྱི་ཉེན་ཁ་མེད་པའི་ནད་གཞི་ཚུ་གི་བརྟག་དཔྱད་འབད་ནུག། ཏེ་སྙན་ཞུ་དེ་ནང་ལུ་ནད་གཞི་དེ་བཀག་ཐབས་འབད་ནི་གི་དོན་ལས་གསོ་བའི་ཟད་འགྲོ་ཡར་སེང་འབད་དགོ་པའི་སྐོར་ལས་ཡང་བཀོད་དེ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། དེ་ཡང་གསོ་བའི་གཞི་རྟེན་ཁང་ཚུ་ནང་མ་དངུལ་ཡར་སེང་འབད་མི་དེ་གིས་རྒྱལ་ཁབ་ནང་གསོ་བའི་ཞབས་ཏོག་ཡར་དྲག་བཏང་སྟེ་དེ་གིས་ནད་གཞི་ཐོབ་མི་གི་གྱངས་ཁ་ཡར་སེང་འགྱོ་མི་དེ་བཀག་ནི་དང་ཚོད་འཛིན་འབད་ནི་ནང་ལྷན་ཐབས་འབད་ཚུགས་ནི་ཨིནམ་སྦེ་བཀོད་དེ་འདུག། དེ་དང་གཅིག་ཁར་གསོ་བའི་ཞབས་ཏོག་ནང་ལུ་འབུ་ནད་ཀྱི་ཉེན་ཁ་ཡོད་པའི་ནད་གཞི་གི་དོན་ལས་ལཱ་འབད་ཡོད་མི་ཚུ་ཡང་གྲུབ་འབྲས་ལེགས་ཤོམ་ཐོན་ཏེ་འདུག། ཏེ་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ཨ་ལུ་མེད་སྐྱེས་ཤི་རྐྱེན་འབྱུང་མི་གི་ཚད་གཞི་དེ་ཡང་མར་ཕབ་འབད་ཚུགས་ཏེ་ཡོདཔ་ཨིནམ་ད་དེ་ཡང་སྤྱི་ལོ་1990ལུ་ཨ་ལུ་1000སྐྱེས་ས་ལས་80ལུ་ཤི་རྐྱེན་འབྱུང་མི་དེ་ཡང་སྤྱི་ལོ་2019ལུ་ཤི་རྐྱེན་འབྱུང་མི་20ལྷགཔ་ཅིག་གུ་མར་ཕབ་འབད་ཡོདཔ་ཨིན་མས། དེ་བཟུམ་སྦེ་ཨ་ལུ་སྨན་ཁང་ནང་སྐྱེ་བར་འོང་མི་དེ་ཡང་ཧ་ལམ་བརྒྱ་ཆ་ལས་100ལུ་སྐྱེ་ཚུགས་ཏེ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་རྒྱལ་ཁབ་ནང་མཚན་ནད་རྩ་མེད་བཏང་ནི་གི་ཐབས་བྱུས་དེ་གིས་མཚན་ནད་ལས་བརྟེན་མི་ལུ་ཤི་རྐྱེན་འབྱུང་མི་གི་ཚད་གཞི་དེ་ཡང་ཧ་ལམ་ཅིག་གིས་ར་མར་ཕབ་འབད་ནུག། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལུ་རྣམ་རྒྱལ་སྒྲོལམ་གིས་སྙན་ཞུ་ཕུལཝ་ཨིན། ཤེས་རིག་དང་རིག་རྩལ་གོང་འཕེལ་ལྷན་ཁག་གིས་ཧེ་མ་ཁས་བླངས་སྦེ་དགོངས་ཞུ་འབད་མི་གི་སློབ་དཔོན་100ལྷགཔ་ཅིག་ལོག་སྟེ་ར་ཁག་འབག་གི་སློབ་དཔོན་སྦེ་བཙུགས་ནུག། ཏེ་ཁོང་སློབ་དཔོན་བཙག་འཐུ་གྲུབ་མི་ཚུ་གི་གྲུབ་འབྲས་དེ་ཡང་གཟའ་མིག་དམར་ལུ་གསལ་བསྒྲགས་འབད་ཡོདཔ་ད་ཁོང་སློབ་དཔོན་ལོག་བཙུགས་མི་དེ་གིས་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་སློབ་དཔོན་མ་ལང་པའི་གི་དཀའ་ངལ་སེལ་ཚུགས་པའི་རེ་བ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། འཕྲལ་ཁམས་ཕྱི་ཁར་ཧེ་མ་ལས་སླེབས་སྦེ་དགོངས་ཞུ་འབད་མི་ཚུ་གི་དོན་ལས་ཁག་འབག་གི་ལས་བྱེདཔ་སྦེ་བཙུགས་པའི་སྐབས་ཞུ་ཡིག་བཙུགས་མི་500ཐོན་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་ལྷན་ཁག་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་དང་འཁྲིལཝ་ད་ཁོང་ཞུ་ཡིག་བཙུགས་མི་ཚུ་གི་གྲས་ལས་ལས་བྱེདཔ་114འདི་དགོངས་ཞུ་མ་འབད་བའི་ཧེ་མ་ལས་ར་གཏན་འཇགས་ཀྱི་ལས་བྱེདཔ་སྦེ་ཕྱག་ཞུ་མི་ཚུ་འབདཝ་ལས་ཁོང་ཆ་ཁྱབ་བཙུགས་ནི་སྦེ་ཐག་བཅད་ཡི་ཟེར་ཨིན་མས། ཏེ་ལས་བྱེདཔ་ལོག་བཙུགས་མི་ཚུ་གི་གྲས་ཁར་སྒེར་གྱི་སློབ་གྲྭ་ནང་ལས་དགོངས་ཞུ་འབད་མི་ལས་བྱེདཔ་ཚུ་མ་ཚུདཔ་ཨིན་མས། དེ་ཡང་ཁོང་ཆ་ཁྱབ་རྫོང་ཁག་དང་ཁྲོམ་སྡེ་ཚུ་ནང་ལས་ཕར་ཁག་འབག་གི་ལས་བྱེདཔ་གི་ས་སྟོང་ཚུ་གསལ་བསྒྲགས་འབད་བའི་སྐབས་དེ་ནང་བཅའ་མར་གཏོགས་ནི་གི་གོ་སྐབས་ཡོད་མི་དེ་གིས་ཨིན་མས། དེ་དང་གཅིག་ཁར་རྩ་གཞུང་ནང་ལུ་འགྱུར་བཅོས་སྦོམ་སྦེ་འབད་དེ་ཡོདཔ་ལས་ཧེ་མ་ལས་དགོངས་ཞུ་འབད་མི་ཚུ་ལོག་ལས་བྱེདཔ་སྦེ་ལེན་མ་ཚུགས་པས། ཏེ་ཤེས་རིག་དང་རིག་རྩལ་གོང་འཕེལ་ལྷན་ཁག་དང་འཁྲིལ་བ་ཅིན་ལས་བྱེདཔ་ཚུ་ཡང་འབྲུག་གི་ཞི་གཡོག་བཅའ་ཡིག་དང་སྒྲིག་གཞི་2023ཅན་མ་དང་འཁྲིལ་ཏེ་གདམ་འཐུ་འབད་ཡི་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་བཟུམ་སྦེ་ཧེ་མ་ལས་ཕྱག་ཞུ་ཡོད་པའི་ཐོ་ཚུ་ཡང་བལྟ་ཡི་ཟེར་ཨིན་མས། ཏེ་ལྷན་ཁག་གི་མི་སྟོབས་སྡེ་ཚན་གྱིས་སླབ་མི་ནང་དུས་ཅི་སློབ་དེབ་འགོ་བཙུགས་པའི་སྐབས་ལུ་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལས་བྱེདཔ་800དེ་ཅིག་མ་ལང་པར་ཡོདཔ་སྦེ་བཤད་ཅི། ཨིན་རུང་རྒྱལ་གཞུང་ཞི་གཡོག་ལྷན་ཚོགས་ཀྱིས་ཁག་འབག་གི་ལས་བྱེདཔ་དང་ལས་བྱེདཔ་དགོངས་ཞུ་ཡོད་མི་600བཙུགས་ཆོག་པའི་ཆ་འཇོག་འབད་མི་དེ་གིས་ལས་བྱེདཔ་མ་ལང་པའི་དཀའ་ངལ་དེ་སེལ་ཚུགས་པའི་རེ་བ་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། སྤྱི་ལོ་2023ལུ་མཐར་འཁྱོལ་མི་ཚུ་གི་གྲས་ལས་ལས་བྱེདཔ་སྦེ་བཙུགས་ནི་དཔའ་བཅམ་ཡོད་རུང་ཞུ་ཡིག་བཙུགས་མི་མ་ཐོན་པས། དེ་ཁར་ལས་བྱེདཔ་སྦེ་དགོཔ་ཡོད་མི་ཆེ་ཚད་ནང་ཡང་ལས་བྱེདཔ་ཚུ་གིས་ཞུ་ཡིག་བཙུགས་མི་མེདཔ་ལས་ལས་བྱེདཔ་མ་ལང་པའི་དཀའ་ངལ་དེ་ཡོདཔ་སྦེ་ར་ཨིན་མས། ཏེ་ཤེས་རིག་ལྷན་ཁག་གིས་ལས་བྱེདཔ་མ་ལང་པའི་དཀའ་ངལ་དེ་སེལ་ནི་གི་རྩིས་རྐྱབ་དོ་ཡོད་རུང་ལས་བྱེདཔ་ཚུ་འཕྲོ་མཐུད་དེ་ར་དགོངས་ཞུ་མི་དེ་ཐོན་ཐོན་ས་དེ་མས་ཟེར་ཨིན་མས། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལུ་པར་བཏབ་མི་རྡོ་རྗེ་ཚེ་རིང་དང་གཅིག་ཁར་བསོད་ནམས་གཡུ་སྒྲོན་གྱིས་སྙན་ཞུ་འབདཝ་ཨིན། ཨོསི་ཊྲེ་ལི་ཡ་ལུ་ཕྱི་རྒྱལ་ལས་མི་འོང་མི་གི་གྱངས་ཁ་ཡར་སེང་འགྱོ་མི་དང་བསྟུན་ཏེ་སྦེ་གཞུང་གིས་ཡང་རྒྱལ་སྤྱི་གི་སློབ་ཕྲུག་ཚུ་གི་དོན་ལུ་སྤྱོད་ཐམ་གྱི་ལམ་ལུགས་ཚུ་དམ་སུ་བཟོ་དོ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་ཨོསི་ཊྲེ་ལི་ཡ་གཞུང་གིས་ཨིང་ལིཤ་སྐད་ཡིག་གི་སྐུགས་ཀྱི་ཚད་གཞི་ཡར་སེང་འབད་ཡོདཔ་མ་ཚད་གནས་སྐབས་ཀྱི་སྤྱོད་ཐམ་གུ་ལུ་སྡོད་ནི་གི་དུས་ཚོད་ཡང་མར་ཕབ་འབད་ནུག། དེ་འབདཝ་ལས་ད་རེས་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཡོད་མི་ཤེས་ཡོན་གྲུབ་སྟེ་ལས་སྡེ་ཚུ་འབད་ས་ཨོསི་ཊྲེ་ལི་ཡ་ལུ་དཔེ་ཆ་ལྟ་བར་འགྱོ་ནི་སྦེ་འོང་མི་གི་གྱངས་ཁ་དེ་ཧེ་མ་དང་ཕྱདཔ་ད་མར་ཕབ་སོང་ཡོདཔ་ཨིན་མས། རྒྱལ་སྤྱིའི་སློབ་ཕྲུག་ལེ་ཤ་སྦེ་འོང་མི་དེ་ཚད་འཛིན་འབད་ནིའི་དོན་ལས་ཧེ་མ་Genuine Temporary Entrant ཟེར་སློབ་ཕྲུག་ཚུ་ལུ་སྤྱོད་ཐམ་ཐོབ་ནིའི་དོན་ལུ་ཆོས་རྒྱུགས་བཀལ་དགོ་མི་གི་ཚབ་ལུ་དུས་ཅི་སྤྱི་ཟླ་གསུམ་པའི་ནང་ལས་Genuine Student Test ཟེར་བསྒྱུར་བཅོས་འབད་དེ་འདུག། ཏེ་Genuine Student Test ཟེར་མི་ལམ་ལུགས་དེ་གིས་ཨོསི་ཊྲེ་ལི་ཡ་ལུ་དཔེ་ཆ་ལྟ་ནི་སྦེ་འོང་མི་ཆ་ཁྱབ་ཐད་རི་བ་རི་དཔེ་ཆ་ལྟ་མི་གི་དང་འདོད་ཡོད་མི་ཚུ་ཨིནམ་སྦེ་བདེན་དཔྱད་འབད་ཚུགས་པའི་རྩིས་རྐྱབ་ཨིན་མས། དེ་གུ་ཨོསི་ཊྲེ་ལི་ཡ་ལུ་དམིགས་ཡུལ་གཙོ་བོ་ལཱ་འབད་ནི་སྦེ་འོང་མི་ཚུ་བདག་འཛིན་ཚུགས་པའི་རེ་བ་བསྐྱེདཔ་ཨིན་མས། རྒྱལ་སྤྱིའི་སྙན་ཞུ་ཚུ་དང་འཁྲིལཝ་ད་སློབ་ཕྲུག་ཚུ་གི་ཨིང་ལིཤ་སྐད་ཡིག་གི་སྐུགས་ཀྱི་ཚད་གཞི་ཡང་ཡར་སེང་འབད་དེ་འདུག་ཟེར་ཨིནམ་ད་དེ་ཡང་སློབ་ཕྲུག་གི་སྤྱོད་ཐམ་ཐོབ་ནིའི་དོན་ལུ་སྐུགས་ཀྱི་ཚད་གཞི་དེ་དྲུག་ལས་ཕྱེད་དང་བདུན་ལུ་ཡར་སེང་འབད་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ཡོད་པའི་ཤེས་ཡོན་གྲོས་སྟོན་ལས་སྡེ་ལ་ལུ་ཅིག་གིས་སླབ་མིའི་ནང་ན་ཧིང་དང་ཕྱདཔ་ད་དུས་ཅི་ཨོསི་ཊྲེ་ལི་ཡ་ལུ་ཤེས་ཡོན་སྦྱང་པར་འགྱོ་ནི་སྦེ་ཞུ་ཡིག་བཙུགས་མི་གི་གྱངས་ཁ་དེ་བརྒྱ་ཆ་50དེ་ཅིག་གིས་ར་མར་ཕབ་འགྱོ་སྟེ་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། ཁོང་གིས་འབད་བ་ཅིན་དེ་ཡང་ཨོསི་ཊྲེ་ལི་ཡ་ལུ་སྲིད་བྱུས་ཚུ་སོར་མི་དེ་གིས་མི་ཚུ་གི་སེམས་ཁ་ལུ་དོགས་པ་ཆགས་ཏེ་ཨིནམ་འོང་ནི་མས་ཟེར་བཤད་ཅི། ནད་ཡམས་ཀོ་བིཌ་19ཐོན་པའི་དུས་ལུ་ཨོསི་ཊྲེ་ལི་ཡ་གིས་རྒྱལ་སྤྱིའི་སློབ་ཕྲུག་ཚུ་ལུ་ལཱ་འབད་ཆོག་པའི་དུས་ཚོད་ཀྱི་ཚད་གཞི་མེདཔ་སྦེ་བཟོ་བའི་ཤུལ་སྤྱི་ལོ་2022ལུ་ཕྱི་རྒྱལ་ལས་མི་འོང་མི་གི་གྱངས་ཁ་དེ་མཐོ་ཤོས་ཅིག་ལུ་ལྷོད་ནུག། དེ་སྦེ་བཟོ་དགོ་མི་དེ་ཡང་ནད་ཡམས་ཀྱིས་ས་མཚམས་ཚུ་སྒོ་བསྡམས་ཏེ་ཕྱི་རྒྱལ་གྱི་སློབ་ཕྲུག་དང་ལཱ་འབད་མི་ཚུ་ལོ་གཉིས་མ་ལངམ་ཅིག་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ནང་འོང་མ་ཚུགསཔ་ལས་ཚོང་ལཱ་ཚུ་ནང་ལས་མི་མ་ལང་པའི་དཀའ་ངལ་སེལ་ཐབས་ལུ་ཨིན་མས། ཏེ་Australian Bureau of Statistics དང་འཁྲིལཝ་ད་ན་ཧིང་ཚུན་ཚོད་ཨོསི་ཊྲེ་ལི་ཡ་ལུ་ཕྱི་རྒྱལ་ལས་མི་འོང་མི་འབུམ་ཕྱེད་དང་དྲུག་མ་ལངམ་ཅིག་ལུ་ལྷོད་ཡོདཔ་ཨིན་མས། དེ་ཡང་མང་ཤོས་ཅིག་ར་རྒྱ་གར་དང་རྒྱ་ནག་དེ་ལས་ཕི་ལི་པིནས་ཚུ་ལས་འོང་ཡོདཔ་སྦེ་བཀོད་ནུག། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལུ་ཀུན་བཟང་ལྷ་སྒྲོན་གྱིས་སྙན་ཞུ་ཕུལཝ་ཨིན། འཛམ་གླིང་དངུལ་ཁང་གིས་བཏོན་མི་གི་འབྲུག་གོང་འཕེལ་གྱི་དུས་མཐུན་སྙན་ཞུ་དང་འཁྲིལཝ་ད་ལཱ་གཡོག་འཚོལ་མི་ཚུ་ལུ་ལཱ་གཡོག་བྱིན་མི་ཚུ་ལུ་དགོ་པའི་གི་རིག་རྩལ་ཚུ་མིན་འདུག་ཟེར་ཨིན་མས། ཏེ་རིག་རྩལ་གྱི་ཁྱད་པར་འདི་ཡང་ཧེང་སྐལ་ར་ཆག་དོ་ཡོདཔ་ལས་ཤུལ་མའི་གི་ལོ་ཚུ་ནང་ལས་སྟབས་མ་བདེཝ་ཚུ་ཐོན་སྲིད་ནི་མས་ཟེར་ཨིན་མས། ད་རུང་སྙན་ཞུ་དེ་ནང་ལུ་ལཱ་གཡོག་འཚོལ་མི་ཚུ་གི་ཤེས་ཚད་དང་རིག་རྩལ་ཚུ་གི་བར་ན་ལུ་རྟགས་མི་མཐུན་པའི་གི་སྐོར་ལས་ཡང་བཀོད་དེ་འདུག། སྙན་ཞུ་དང་འཁྲིལཝ་ད་ཤུལ་མའི་ལོ་གཉིས་ནང་རྒྱལ་ཁབ་ནང་གི་ལས་སྡེ་བརྒྱ་ཆ་30དེ་ཅིག་གིས་མང་ཤོས་ཅིག་ར་ཞབས་ཏོག་དང་ཚོང་འབྲེལ་ལས་སྡེ་ཚུ་ནང་གཡོག་གི་ས་སྟོང་ཚུ་གསལ་བསྒྲགས་འབད་ནི་མས་ཟེར་ཨིན་མས། འབྲུག་གི་ལས་མི་བརྟག་ཞིབ་སྙན་ཞུ་དང་འཁྲིལ་བ་ཅིན་ས་སྟོང་དེ་ཚུ་ཡང་སྤྱིར་བཏང་ལུ་ཤེས་ཡོན་དེ་ཅིག་ར་མེད་མི་དང་ལག་ཁྱེར་གྱི་གནས་ཚད་ཁར་འབད་མི་ཚུ་འོང་དོ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཨིན་རུང་སྙན་ཞུ་དེ་ནང་ཤེས་ཡོན་དེ་ཅིག་ར་མེད་མི་དང་འཕྲུལ་རིག་གི་རིག་རྩལ་ཡོད་མི་ཚུ་གིས་ལཱ་གཡོག་འཚོལ་མི་ལངམ་སྦེ་མིན་འདུག་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་ཡང་ཚོང་འབྲེལ་དང་ཞབས་ཏོག་ལས་སྡེ་ནང་ཤེས་ཡོན་མེད་མི་བརྒྱ་ཆ་23་དང་ཆུང་རིམ་གྱི་ཤེས་ཡོན་དགོ་མི་བརྒྱ་ཆ་18་བརྩིས་ཏེ་བརྒྱ་ཆ་41་དེ་ཅིག་དགོཔ་འདུག་ཟེར་ཨིན་མས། ཤེས་ཡོན་དང་རིག་རྩལ་དེ་ཅིག་ར་མ་དགོ་མི་ནང་ལཱ་གཡོག་འཚོལ་མི་ལངམ་སྦེ་མེད་རུང་ཆེ་རིམ་ཤེས་ཡོན་དང་མཐོ་རིམ་ཤེས་ཡོན་དགོ་མི་ཚུ་ནང་ལཱ་གཡོག་འཚོལ་མི་ལེ་ཤ་སྦེ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ད་རུང་སྙན་ཞུ་དང་འཁྲིལ་བ་ཅིན་ལཱ་འབད་ནི་གི་ལོ་ཚད་ཁར་ཡོད་མི་དང་དེ་གི་ནང་ལས་ཡང་ཤེས་ཡོན་དེ་ཅིག་ར་མེད་མི་ཨམ་སྲུ་མང་ཤོས་ཅིག་ར་ཁྱིམ་ནང་གི་ལཱ་ཚུ་འབད་དེ་ལས་མི་གི་གྲངས་སུ་གྲལ་གཏོགས་མི་འབད་བས་ཟེར་ཨིན་མས། ཏེ་དཀའ་ངལ་འདི་ཚུ་གི་གདོང་ལེན་འབད་ནིའི་དོན་ལས་འཛམ་གླིང་དངུལ་ཁང་གིས་ད་ལྟོ་ཡོད་མི་སྲིད་བྱུས་ཚུ་བསྐྱར་ཞིབ་འབད་དེ་རིག་རྩལ་དེ་ཅིག་ར་མ་དགོ་མི་ལཱ་གཡོག་གི་གནས་སྟངས་འདི་གནས་ཚད་དང་ལྡནམ་སྦེ་བཟོ་དགོཔ་འདུག་ཟེར་ཨིན་མས། ད་རུང་སྙན་ཞུ་འདི་ནང་ལུ་ལཱ་གཡོག་མེད་མི་དང་དམིགས་བསལ་གྱིས་གྲོང་གསེབ་ས་གནས་ཀྱི་ཨམ་སྲུ་ཚུ་གྲལ་ཁར་གཏོགས་བཅུག་དགོཔ་འདི་ཁག་ཆེཝ་སྦེ་ཨིན་མས། དེ་དང་གཅིག་ཁར་མཐོ་རིམ་ཤེས་ཚད་མཐར་འཁྱོལ་མི་གི་གྱངས་ཁ་ཡར་སེང་འགྱོ་ཡོད་མི་དང་བསྟུན་ལཱ་གཡོག་གི་གོ་སྐབས་ཡང་ལེ་ཤ་བཟོ་དགོ་པའི་སྙན་ཞུ་འབདཝ་ཨིན་མས། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལུ་པར་བཏབ་མི་ཕུན་ཚོགས་དབང་འདུས་དང་གཅིག་ཁར་བདེ་སྐྱིད་ལྷ་འཛོམས་ཀྱིས་སྙན་ཞུ་ཕུལཝ་ཨིན། འབྲུག་གི་རྒྱང་བསྒྲགས་འཕྲུལ་ཁང་ནང་ལས་བདུན་ཕྲག་གཅིག་གི་གནས་ཚུལ་བསྐྱར་ཞུ་ཚུ་ལྟདམོ་ཅིག་སྦེ་ཞུ་ཚར་ཡི། གནས་ཚུལ་གཟིགས་གནང་མི་ག་ར་ལུ་གནས་ཚུལ་ལྷག་མི་ཚེ་རིང་དབང་ཕྱུག་དང་ཟློས་གར་བསྒྱུར་མི་སློབ་དཔོན་བསོད་ནམས་ཆོས་སྒྲོན་གྱིས་བཀའ་དྲིན་ཆེ། འཇིག་རྟེན་དབང་ཕྱུག་ཚོགས་པའི་འགོ་འདྲེན་ཐོག་ལས་ལོ་ལྟར་བཞིན་དུ་ཞབས་དྲུང་རིན་པོ་ཆེའི་སྐུ་ཆས་བཟུང་གནང་དོ་ཡོདཔ་ལས་དུས་ཅི་ཡང་རང་ལུགས་གནམ་ལོ་ཆུ་ཕོ་འབྲུག་ལོ་རང་ཟླ་གསུམ་པའི་ཚེས་8ལས་13ཚུན་ཉིན་གྲངས་གསུམ་གྱི་རིང་ལུ་བསམ་རྩེ་རྫོང་ཁག་ནང་ལུ་ཡོན་ཏན་སློབ་དཔོན་སྐུ་བགྲེས་རྟ་མགྲིན་ཚེ་དབང་དང་བསམ་རྩེ་རབ་སྡེ་གི་བླམ་གནས་བརྟན་གྱིས་གཙོས་པའི་ཞལ་གྲངས་100ལྷག་ཙམ་གྱིས་བཟུང་ནི་ཨིནམ་ལས་དད་ཅན་སྦྱིན་བདག་དང་མི་སེར་ཡོངས་ཐུགས་སྨོན་གནང་བར་བྱོན་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་བཟུམ་སྦེ་མཇུག་ལུ་ཞབས་དྲུང་དག་སྣང་མའི་ཚེ་དབང་ཡང་གནང་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། དེའི་སྐབས་ལུ་ཚོགས་བསགས་སྒྲིབ་སྦྱང་གི་དོན་ལུ་གསོལཝ་དང་གསོལ་ཇ་དྲང་ནི་གི་ཐུགས་འདོད་ཡོད་པ་ཅིན་17999959དང་17837738ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། ཆུ་ཁ་རྫོང་ཁག་དར་ལ་བཀྲ་ཤིས་ལ་ཁ་ལུ་ཐྲི་སི་ཊར་ཟེར་སྤྱི་ཟླ་བཞི་པའི་སྤྱི་ཚེས་28ལུ་ཡོངས་གྲགས་ཅན་གྱི་ཁུ་རུ་རྩེད་འགྲན་གྱི་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཟེར་ཨིནམ་ལས་སྤྲོ་བ་ཡོད་མི་ཚུ་གིས་སྡེ་ཚན་གཅིག་ནང་ལུ་མི་ངོམ་གསུམ་སྦེ་འཛུལ་འཐུས་དངུལ་ཀྲམ་5000སྤྲོད་དེ་བཅའ་མར་གཏོགས་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། ཏེ་སྡེ་ཚན་རེ་ནང་ལུ་སྲིད་གྲོས་རྩེད་འགྲན་པ་རྩིས་ཏེ་དང་འདོད་ཅན་གྱི་སྡེ་ཚན་ཚུ་གིས་སྤྱི་ཟླ་བཞི་པའི་སྤྱི་ཚེས་20གི་ནང་འཁོད་ཐོ་བཀོད་འབད་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། གསོལ་ར་ཚུ་ཡང་ཨང་དང་པ་ལུ་ཝརལ་པུལ་ཁེག་སྒྲོམ་ལི་ཊར་205འབད་མི། ཨང་གཉིས་པ་ལུ་ཝརལ་པུལ་ཆུ་འཁྱུ་ནི་གི་འཕྲུལ་ཆས། དེ་ལས་ཨང་གསུམ་པ་ལུ་ཝརལ་པུལ་ཁེག་སྒྲོམ་ལི་ཊར་90རེ་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་བཟུམ་སྦེ་ཀ་རི་དང་དོ་བརྗེ་མཐོ་ཤོས་དེ་ལས་སྒོར་ཐིག་མཐོ་ཤོས་ཕོག་མི་ཚུ་ལུ་ཡང་དམིགས་བསལ་གྱི་གསོལ་ར་ཚུ་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་7710665ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། ལས་མི་འཆར་གཞི་དང་རིག་རྩལ་གོང་འཕེལ་ལས་ཁུངས་ཀྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་རྒྱལ་གཞུང་ལྟ་བཤལ་དང་འབྲས་ལྗོངས་གཙུག་སྡེ་དང་དེ་ལས་རྒྱལ་ཡོངས་བཟོ་རིག་13དཔེ་ཁང་ནང་ལུ་སྦེ་རྒྱལ་སྤྱིའི་སློབ་ཕྲུག་ཚུ་ལུ་འབྲུག་པའི་རང་ལུགས་ཀྱི་བཞེས་སྒོ་བཟོ་ཐངས་སྐོར་སྦྱོང་བརྡར་བྱིན་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་འབདཝ་ལས་འཛུལ་ཞུགས་ཀྱི་དོན་ལུ་གོ་སྐབས་ཡོདཔ་ད་ངོ་རྐྱང་དང་ལས་སྡེ་ཚུ་གིས་སྦྱོང་བརྡར་དེ་གི་དོན་ལུ་རྒྱལ་སྤྱིའི་སློབ་ཕྲུག་འབག་འོང་པ་ཅིན་ཁེ་དུས་བརྒྱ་ཆ་15བྱིན་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་education.gov.bt/dwpst ནང་ལུ་བྱོན་ཞིནམ་ལས་International Student ཟེར་མི་གུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འབྲུག་སླར་འབྱུང་གློག་མེ་ལས་འཛིན་གྱི་འགོ་འདྲེན་ཐོག་ཆུ་ཁ་ཟངས་མདོག་དཔལ་རི་ལུ་ལོ་ལྟར་སྒྲུབ་ཆེན་དང་འབྲེལ་བཛྲ་གུ་རུ་དུང་སྒྲུབ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་གནང་སྲོལ་ཡོད་མི་དེ་རང་ཟླ་གསུམ་པའི་ཚེས་10ལས་20། སྤྱི་ཟླ་བཞི་པའི་སྤྱི་ཚེས་18ལས་28ཚུན་ཉིན་གྲངས་11གི་རིང་སྤྱིར་འགྲོ་བ་རིགས་དྲུག་སེམས་ཅན་ཡོངས་དང་འབྲུག་གི་རྩ་བ་གསུམ་ལྷག་པར་དུ་གློག་མེ་འཕྲུལ་ཁང་དང་གློག་མེ་ལས་འགུལ་ཚུ་གི་སྐུ་རིམ་ལུ་དམིགས་ཏེ་སྒྲུབ་ནི་ཨིན་མས། དེ་འབདཝ་ལས་བཛྲ་གུ་རུ་བགྱང་གནང་བར་བྱོན་ནི་གི་ཐུགས་འདོད་ཡོད་མི་དད་ཅན་ཚུ་རང་ཟླ་གསུམ་པའི་ཚེས་9། སྤྱི་ཟླ་བཞི་པའི་སྤྱི་ཚེས་17གྱི་ཕྱི་རུ་རང་སོའི་ཞལ་རས་དང་ཞལ་ཆས་གཟིམ་ཆས་ཚུ་བསྣམས་ཏེ་ཆུ་ཁ་ཟངས་མདོག་དཔལ་རིའི་ས་ཁོངས་ནང་ལྷོདཔ་སྦེ་བྱོན་གནང་ཟེར་ཞུ་བ་འབདཝ་ཨིན་མས། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་17639713གྱི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འབྲུག་གི་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་འདུ་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་འབྲུག་གི་སྤྱི་ཚོགས་བཞི་པའི་ཚོགས་ཐེངས་དང་པ་དེ་རང་ལུགས་གནམ་ལོ་ཤིང་ཕོ་འབྲུག་ལོ་རང་ཟླ་ལྔ་པའི་ཚེས་3། སྤྱི་ཟླ་དྲུག་པའི་སྤྱི་ཚེས་9་གཟའ་ཟླཝ་གཟའ་སྐར་བཟང་བའི་དཔལ་ཉི་ཕོག་མི་དང་བསྟུན་དབུ་བཞུགས་གནང་ནི་གཏན་འཁེལ་སོང་ཡོདཔ་ལས་རྩ་ཁྲིམས་ཅན་གྱི་འདུས་ཚོགས་དང་གཙུག་སྡེ་ལྷན་ཁག་ལྷན་ཚོགས་དང་ལས་སྡེ་ས་གནས་གཞུང་ཚུ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་གོང་འཕེལ་དང་འབྲེལ་བའི་གནད་དོན་མེན་པར་རང་སོའི་དབང་ཁྱབ་ནང་ཐུགས་ཐག་བཅད་མ་ཚུགས་པར་སྤྱི་ཚོགས་ནང་ལུ་ཕུལ་དགོ་པའི་གལ་ཆེན་གྱི་གནད་དོན་རེ་ཡོད་པ་ཅིན་གཤམ་གསལ་གྱི་བྱ་རིམ་དང་འཁྲིལ་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་15་གཟའ་ཕུརཔ་གི་ནང་འཁོད་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་འདུའི་ཡོངས་ཁྱབ་དྲུང་ཆེན་ཡིག་ཚང་ནང་ལྷོདཔ་སྦེ་གནང་དགོ་ཟེར་མས། དེ་ཡང་རྩ་ཁྲིམས་ཅན་གྱི་འདུས་ཚོགས་ཁག་ཚུ་ལས་སྙན་ཞུ་དང་དཔྱད་ཡིག་གྲོས་གཞི་རེ་ཕུལ་ནི་ཡོད་པ་ཅིན་རྫོང་རྙིང་ཟུང་འབྲེལ་ཐོག་ཐད་ཀར་དུ་གནང་དགོ། ལྷན་ཁག་དང་ལྷན་ཚོགས་ལས་སྡེ་ཚུ་ལས་སྙན་ཞུ་དང་དཔྱད་ཡིག་མཐུན་གྲོས་གཞན་གྲོས་གཞི་རེ་ཡོད་པ་ཅིན་སྔར་བཞིན་ལྷན་རྒྱས་གཞུང་ཚོགས་བརྒྱུད་དེ་གང་མགྱོགས་གནང་དགོ། ས་གནས་གཞུང་ཡང་ན་རྫོང་ཁག་ཚུ་ལས་གལ་ཆེན་གྱི་གྲོས་གཞི་རེ་ཡོད་པ་ཅིན་རྫོང་ཁག་ཚོགས་འཐུས་བརྒྱུད་དེ་གནང་དགོ། གོང་གསལ་གཙུག་སྡེ་ཚུ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་སྤྱི་ཚོགས་ནང་སྙན་ཞུ་ལ་སོགས་པའི་ཡིག་ཆ་ཞུ་བ་ག་ཅི་ར་ཕུལ་ནི་ཡོད་རུང་རྫོང་རྙིང་ཟུང་འབྲེལ་སྦེ་གནང་དགོཔ་མ་གཏོགས་ཨིང་སྐད་རྐྱངམ་ཅིག་སྦེ་གནང་པ་ཅིན་དེ་ལུ་དྲུང་ཆེན་ཡིག་ཚང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ངོས་ལེན་མི་ཕུལ་ནི་ཨིནམ་ལས་འབྲེལ་ཡོད་ཡོངས་ཀྱིས་ཐུགས་ཁར་བསྣམས་གནང་ཟེར་ཞུ་བ་འབདཝ་ཨིན་མས། ཁེངས་བུ་ལི་སྔ་འགྱུར་མདོ་སྔགས་བཤད་སྒྲུབ་ཕན་བདེ་གླིང་གྲྭ་ཚང་ནང་ལུ་སྤྱིར་འཛམ་གླིང་ཞི་བདེ་དང་ལྷག་པར་མི་དབང་ཡབ་མེས་སྲས་གསུམ་གྱིས་གཙོས་སྐུ་འཁོར་ལྷན་རྒྱས་ཡོངས་སྐུ་ཚེ་ཞབས་པད་བརྟན་ཐབས་ལུ་དམིགས་ཏེ་བལ་ཡུལ་སྒྲོལ་མ་ལུང་གི་སྤྲུལ་སྐུ་དབུ་བཞུགས་ཐོག་མཁན་སློབ་དགེ་འདུན་པ་དང་ཆོསཔ་ཚུ་གིས་ལོ་ལྟར་གནང་སྲོལ་ཡོད་པའི་པད་གླིང་གཏེར་བྱོན་བླ་མ་ནོར་རྒྱམ་གྱི་སྒྲུབ་མཆོད་དང་འབྲེལ་རང་ཟླ་གསུམ་པའི་ཚེས་8་ལས་10་ཚུན་པད་གླིང་འགྱིང་གསུམ་ལ་སོགས་པའི་སྐུ་འཆམ་མཇལ་ཁ་ཡོདཔ་མ་ཚད་ཚེས་8་ལུ་སྟོན་པ་དང་ཉེ་བའི་སྲས་ཆེན་བརྒྱད་ཀྱི་མཐོང་གྲོལ་མཇལ་ཁ་དང་ཚེས་10་གྱི་དྲོ་པ་བསྟན་པའི་སྦྱིན་བདག་འགུབ་བསོད་ནམས་གྲུབ་པ་གིས་ཕུལ་མི་གུ་རུ་མཚན་བརྒྱད་མཐོང་གྲོལ་མཇལ་ཁ་གནང་ནི། དེ་ལས་ཉིནམ་གུ་རུ་མཚན་བརྒྱད་ཀྱི་སྐུ་འཆམ་དབང་དང་བཅས་གནང་ནི་ཨིནམ་ལས་དད་ལྡན་ཡོངས་ཕྱག་དང་ཐུགས་སྨོན་གནང་བར་བྱོན་གནང་ཟེར་ཞུ་བ་ཕུལཝ་ཨིན་མས། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་གཤམ་འཁོད་ཨང་གྲངས་ཚུ་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། སྤུ་ན་ཁ་ཆོས་འཁོར་ཐར་གླིང་སྒྲུབ་སྡེ་གི་འགོ་འདྲེན་ཐོག་ལུ་སྤྱིར་འཛམ་གླིང་ཞི་བདེ་དང་ལྷག་པར་དུ་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་སྐུ་རིམ་ལུ་དམིགས་ཏེ་རང་ཟླ་གསུམ་པའི་ཚེས་8་ལས་15་ཚུན་ཐིམ་ཕུག་རྒྱལ་ཡོངས་རྗེས་དྲན་མཆོད་རྟེན་ནང་ལུ་སྦེ་འབུམ་སྡེ་སློབ་དཔོན་སྐུ་བགྲེས་གྲུབ་དབང་ཟླ་བ་རྒྱལ་མཚན་དབུ་བཞུགས་ཐོག་ཀླུ་དང་ས་བདག་གི་གནོད་པ་ཞི་ཐབས་ལུ་ས་བདག་འཁྲུག་བཅོས་གནང་ནི་དང་གྲུབ་དབང་མཆོག་ལས་ཚེས་8་ལས་14་ཚུན་དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་7་ལུ་བྱབས་ཁྲུས་དང་ཕྱི་རུ་ཆུ་ཚོད་5་ལུ་བཀའ་བསྒོ་གནང་ནི། དེ་ལས་ཚེས་15་ལུ་ཚེ་དཔག་མེད་བཀའ་དབང་དང་ཚོགས་འཁོར་དང་བཅས་འབྲེལ་གནང་ནི་ཨིནམ་ལས་དད་ལྡན་ཡོངས་ཕྱག་དང་ཐུགས་སྨོན་གནང་བར་བྱོན་གནང་ཟེར་ཞུ་བ་ཕུལཝ་ཨིན་མས། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་1753807་དང་1738895་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། རང་ཟླ་གསུམ་པའི་ཚེས་6་ལས་18་ཚུན་ཉིན་གྲངས་13་གྱི་རིང་ཆུ་ཁ་རྫོང་ཁག་སྐྱབས་ཆ་རྒེད་འོག་མཚམས་བྲག་ཐར་པ་གླིང་དགེ་འདུན་སློབ་གྲྭ་ནང་ལུ་ཞབས་དྲུང་སྐུ་མཆེད་དང་འབྲེལ་དགོན་སྡེ་འདི་ནང་གི་ནང་རྟེན་ཚུ་གི་གྲས་ལས་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེའི་མུ་ཏིག་གི་སྐུ་མཆོད་ཀྱིས་གཙོས་ནང་རྟེན་དག་པ་ཅིག་མི་མང་ལུ་ Kuzuzangpo, you are watching the news with me, Pupkem. In the headlines. ADB's Asian Development Outlook recommends Bhutan implement public-private partnerships to leverage private finance for economic growth. And Bhutan makes progress in inclusivity, but challenges remain due to insufficient trained professionals. The Asian Development Outlook published recently reported that Bhutan's economic growth is driven by public spending and capital accumulation. However, according to the report, capital accumulation mode of growth, which refers to growth in wealth through investments and profits, is unsustainable due to a decline in spending. The ADB recommended innovative financing approaches such as implementing public-private partnerships, which have proven vital for leveraging private finance and bridging financing gaps effectively across many countries. Besides being primarily dependent on public spending and capital accumulation, Bhutan's economic growth experienced a decline in financing from other sources. According to the ADB data, funding from the Indian government has decreased significantly, dropping from 100% in the first five-year plan to 21% in the 12th five-year plan. Additionally, the government's revenue performance, including revenues and grants, domestic revenue, and tax revenues, which has generally remained stable, also showed declines at times. According to the Asian Development Bank, these challenges need to be addressed if Bhutan is to achieve its goal of becoming a high-income economy in the next 10 years. The ADB says by leveraging the potential of public-private partnerships, PPP, Bhutan can bridge the fiscal gap, generate employment, and foster partnerships between government and private sector. The ADB also expressed its support to the government in terms of facilitating PPP initiatives. We have also offered the government support in terms of capacity building for PPPs within MOF and relevant ministries, but we also stand ready to support the government if it wants to try out PPPs in, say, healthcare diagnostics or in solar power, right? Because today your whole health system is entirely government driven. And in the newspapers, you keep reading about long queues for, you know, basic tests. And so perhaps, you know, health diagnostics or dental services, you know, if the government wants to go ahead, we stand ready to support on the PPP. However, according to the report, implementing PPP projects in Bhutan is not without its fair share of challenges. PPP implementation has been limited due to complex institutional settings, the absence of provision for unsolicited proposals, centralized approval procedures, a small market with a nascent private sector, dominant state-owned enterprises, limited awareness of PPPs, and a scarcity of successful examples. Owing to these shortcomings, Bhutan's only PPP, the multi-level car park in Thimphu, has not spurred further PPP development. A revised PPP policy awaiting cabinet approval is expected to address the challenges. The report highlights that achieving PPP success requires capacity building and knowledge sharing, creating a conducive business environment, and reforming state-owned enterprises and their selective privatization. According to the report, globally, public-private partnerships mobilized a total investment of 36.4 billion US dollars across 44 countries in the first half of 2023. In the South Asia region, PPPs attracted 1.8 billion US dollars, with India taking the lead in implementing PPP projects. Samten Dolkar, BBS News. To tackle the rising drug issues in the country, the Chithun Phende Association, a civil society organization, initiated a year-long drug advocacy campaign across the country. Covering all 20 districts, the campaign is marking its completion in Zhemgang. Chithun Phende Association undertook the advocacy program on issues related to drug, alcohol and mental health across the country. The campaign did not stop at schools and districts. It also reached remote gewogs and public centers. The theme, "Yes, We Care," underscores the urgent need for collective efforts and actions to demonstrate care and support for young people. Whether we are big, small, medium, ད་ནི་མིན་འདུག་ལགས། Doesn't look at us whether we are king, coolie, or anything like it comes. It doesn't look at us whether we are male or a female. It doesn't look at us whether you are young or durgatpo like me. It comes and attacks. ང་བཅས་ཀེམ་པེན་གྱི་བརྗོད་དོན་དང་འཁྲིལ་ཏེ་གིས་སྦེ་ང་བཅས་ན་གཞོན་ཆ་ཁྱབ་ལུ། In line with our campaign's theme, we are working with young people, parents, educators, policymakers, and communities to tackle the root cause, which often starts in families. Over the next 5 years, we aim to make a significant progress because we recognize that many issues originate at home in vulnerable situations and among susceptible individuals. That is why we are here to offer our support. ག་ར་གིས་ཏེ་རྒྱབ་སྐྱོར་ཕུལ་གེ་ཟེར་བའི་གི་ཏེ་བརྗོད་དོན་འབག་སྟེ་གིས་སྦེ། The campaign emphasized the power of collective action in addressing the root causes of drug abuse, violence, and mental health issues in the community by educating risks of drug abuse. Students attending the program found the advocacy program beneficial in the fight against drug abuse and related issues. We advised against drug abuse because it can lead to lifelong brain disease with no cure. Not only does it harm us, but it also creates problems for our parents. I've learned that drug abuse harms our brains. It not only upsets our parents but also negatively impacts our studies. ཨ་ནི་ཚུ་གི་སྐོར་ལས་ཧ་གོ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། The advocacy campaign commenced in May last year. The campaign has covered about 150 schools and reached out to more than 100,000 individuals, including youths, working parents, communities, and those struggling with drug and alcohol abuse. For Pema Samdrup in Zhemgang, Sonam Pem for BBS News. In Punakha, the drinking water shortage problem facing the residents of Talo Gewog is worsening every year. People have been depending on spring water in the nearby wells for consumption, but their water sources are now gradually drying up, resulting in an acute shortage. They are requesting relevant authorities to provide them with a reliable drinking water supply. The Bimi Lum spring water, one of the sources, used to be closer to the Gewog Center road. But today, with the spring water gradually drying up, the source has shifted over 200 meters above the road. The spring water is the source of drinking water for almost 10 households in the village. Most of the households store the water in empty containers and tank. The spring water is gradually drying up. As a result, the water source keeps shifting. The water is becoming insufficient for us. Many of us are consuming the muddy water by filtering. Most of the people depend on such water source for drinking purposes, and very soon this water source might dry up. Earlier, we used to drink water from the source at Nyendalum, which was sufficient for us. But now, even that spring water has dried up. I don't know how it dried up. Since we have water shortage problem, I close the water taps when we don't need water so that the others get enough water. Similarly, it will be helpful if others close their water taps when we have religious ceremonies at home. We have a small water tank above our village and we fetch water from there. But it is sufficient only to cook our daily meals. We cannot use that to sprinkle in our kitchen garden nor feed our cattle. In fact, for cattle, we normally fetch water from Phende irrigation channel. We are facing acute water shortage problem while conducting Kucho Bumde at the temple. On top of that, we conduct Nyungne during the seventh month of the Buddhist calendar. We face water shortage while conducting such ritual. We have to source water from other places. There is nothing that we can do as there is no water from the source itself. There is no way we can talk about maintaining health and hygiene when there is no water at home. There are times when we have to go to sleep without washing our hands and feet after working in the fields. The drinking water scarcity problem is not limited to the residents of Talo Gewog. Households in Guma Gewog face similar issue. The Gabs of the two Gewogs raised the issue in the recent Gewog Tshogdu. The two Gewogs share borders. Currently, in the absence of sufficient drinking water, residents also resort to harvesting rainwater in summer. According to an engineer of the Regional Engineering Cluster of Khuruthang, to address the water shortage, a survey was conducted last year to supply water from Lekotsam stream in Tebesa Gewog. The district has submitted the survey findings to the Ministry of Infrastructure and Transport. In the Dzongkhag Tshogdu, Kabji Talo constituency's Member of Parliament, the Minister of Industry, Commerce and Employment asked the Dzongkhag Tshogdu to submit a detailed proposal to the ministry soon. ད་ནཱ་རྫོང་ཁག་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཕར་ལུ་ཨ་ནི་གྲོས་འདེབས་ཅིག་དགོ་པས་ལགས་གསརཔ་ཅིག། ད་ཡར་ལས་འགོ་བརྩམས་ནི་གི་ཆུ་འདི་གི་ད། A new proposal is required from the district at the earliest to be submitted to the ministry, reflecting the entire detailed reports of Lekotsam water project, including its cost estimation. So I will follow up accordingly. We will have to do it immediately. དེ་ལས་ཏེ་དེ་གུ་ཏེ་ང་ར་གིས་སྤོ་བོ་བཟུང་ཞིནམ་ལས་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་ཐེངས་བཅོ་སྦེ་ར་འབད་དགོ་ལགས། The shortage of drinking water is causing misunderstandings among the communities. Water shortage problem is also triggering argument among the residents. We get into heated arguments when other divert our water supply to their areas. ཏེ་ཏ་གུ་ལུམ་ཟེར་མི་འདི་ནང་ལས་ ཏེ་ཆུ་འདི་ཨ་ནི་ག་ཅི་ལོ་མང་ཉུང་འདི། The pipe from the Tagolung source is just an inch. We are sharing that water among around 80 households. So people are continuously complaining that the water is insufficient for them. ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཉོག་ཤུགས་ཀྱིས་ཐོན་ཐོནམ་ས་ར་ཨིན་ལགས། ཏེ་མ་པ་ང་བཅས་ར་ད་ལྟོ་ཏེ་དབུ་བརྙེས་པའི་གི་གཞུང་གིས་ཏེ་ང་བཅས་ར་ནཱ་རྟ་ལོག་རྐངམ་གཅིག་གི་འདེམས་ངོ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་དེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་ར་ཏེ་དེ་ཚུ་མ་པ། Our member of parliament pledged to address our drinking water shortage, and that is the only expectation of ours. ཨ་ནི་ཅིག་ར་ཏེ་འཐུང་ཆུ་འདི་ར་ཏེ་འབད་གནང་ཟེར་བའི་གི་རེ་བ་འདི་དེ་སྦེ་ཨིན་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། Until the works to supply water from the new source at Lekotsam completes, residents of the two gewogs will have to continue struggling with the shortage. Once complete, the Lekotsam water supply project is expected to benefit around 4,500 people of more than 650 households in the two gewogs. For Changa Dorji in Punakha, Devika Pradhan for BBS News. Improved accessibility to towns and government institutions leads to the expansion of settlements in an area, offering residents better business prospects and access to modern amenities. One such settlement has developed in Goserling Gewog's Zamlingzor Chiwog in Tsirang. However, currently the mini town faces challenges such as a lack of proper roads and reliable drinking water supply. The settlement, which initially had just one building, now has 11, with more under construction. House owners say that tenants prefer their houses because they are near Damphu Middle Secondary School and Damphu Central School and the rents are affordable. However, the bumpy and narrow road leading to the settlement is a concern for both house owners and tenants. The building owners themselves constructed the concrete road connecting the area to the highway some 15 years ago. Since then, no major maintenance has been done. With the increasing number of households and population in the area, the building owners who wish to remain anonymous are calling for immediate road maintenance. འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཆུང་ཀུ་ཅིག་སྦེ་ཏེ་རྒྱ་སྐྱེད་འབད་དགོ། The road at the moment is very narrow and it requires immediate widening. Vehicles face difficulty passing the road due to its bad shape. Moreover, both the Damphu Central School and Middle Secondary School students are using the road, so there are risks of meeting with accidents. ཨ་ནི་ཉེན་ཁ་འདུག་པ་ལགས། We are facing the road problem at present because the small vehicle, they don't want to come here due to the road. ང་བཅས་ག་ལམ་ཅིག Tenants, after staying a few months, look for other apartments due to the poor road condition. This affects us since rental charge is the only source of income for our livelihood. ཕོག་མས་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། Adding to the problem, getting reliable drinking water in the area is another challenge. While some building owners can access drinking water from Damphu town's supply, others have to rely on private pipelines. On top of the poor road condition, we have been grappling with drinking water scarcity during the dry season, like these days. We have to maintain drinking water supply every day. The water source has been drying up over the years. Meanwhile, Zamlingzor Tshogpa, over a phone interview, said that he has not received any formal complaints from the building owners yet. However, he added that only one building owner has recently informed about the poor road condition verbally. The Tshogpa further added that he will address the issue with the Goserling Gewog administration once the residents submit formal complaints. Regarding the drinking water shortage, the Tshogpa said that the Gewog administration could not do much as there are no reliable water sources apart from the existing one. For Pema Tshewang in Tsirang, Sonam Pem for BBS News. The country has come a long way in achieving inclusivity for persons with disabilities in schools and in society. However, according to some parents of children with disabilities, despite the progress, challenges remain largely due to insufficient trained professionals to cater to children with disabilities in schools and institutions. In the next story, our reporter Sonam Yoden's report sheds light on the progresses made and efforts still required to achieve full inclusivity for individuals with disabilities in Bhutan. In the bustling hub of the capital city, concealed behind the gates of the Changangkha Middle Secondary School, thrives a dynamic atmosphere where students and children with disabilities engage in their studies and skills development. སྤྱང་སྒང་ཁ་གི་སློབ་གྲྭ་འདི་དལ་ཚུ་ཤེས་ཡོན་སྦེ་2003ནང་ལུ་ཏེ་འགོ་བཙུགས་ནུག་ཟེར་ཞུ་ནི། Changangkha School started as an inclusive school back in 2003. It started to cater to the needs of persons with disability. It has been nearly 21 years since its establishment, and many students have studied and graduated from here. Moreover, last year we started the inclusive ECCD because we saw many children from 3 to 5 years have disabilities. Hence, to cater to them, we started inclusive ECCD too. ཆ་རོགས་ཅིག་མི་སྡེ་ནང་ལུ་ཆ་རོགས་ཅིག་འབད་ཚུགས་པ་ཅིན་མནོ་སྟེ་ཏེ་དེ་སྦེ་འགོ་བཙུགས་བཙུགསཔ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། The inclusive school at Changangkha Middle Secondary School not only benefited children with disabilities but also their parents equally. ཧེ་མ་ནོར་མཱལ་སི་ཀུལ་ནང་བཞག་ཡི་ལགས་ངེའི་ཨ་ལོ་འདི། ནོར་མཱལ་སི་ཀུལ་ནང་བཞག་རུང་ཕན་པ། I kept my children in the normal school before. There were advantages of keeping my child in the school. However, due to the lack of well-trained teachers and facilities, my child would always deny going to school. After enrolling in the inclusive school here, my child agrees to go to school because of the comfortable facilities and well-trained teachers, because the teachers cater to the needs of the children and it benefits all of us. Moreover, the child are taught to interact with friends and enough facilities are provided. Comfortable facilities དང་དེ་ལས་well trained teacher སྨོ་ལགས། Moreover, children with disabilities are engaged in various courses such as skills development to help them become self-sustaining individuals later in life and are taught activities depending on their needs. Oh, three. Three? Okay. Disability. If we look at the children this year, there are at least 10 different disabilities. When students have different disabilities and ailments, we need to give them various programs. Firstly, we cater to students with mild disability who are placed in the general class with the students for accommodation and adaptation. Then is the moderate disability who are cognitively weak. Around 44 students are taking skill development programs such as tailoring, cooking, laundry, art and craft. Importantly, 42 students with severe disability are given life skill education, which is also known as the activities of daily living skills. They are taught how to go to the toilet, to eat food, and to take care of themselves. Life skill education ཚུ་བྱིན་ཏེ་ཡོད། In addition, according to the principal, the inclusive early childhood care and development within the school premise ensures that children aged 3 to 5 years with mild and moderate disabilities are assessed properly and engaged in the required programs. Does this progressive narrative mean that we have achieved the ultimate goal over the past 20 years? Numbers might suggest so. Today, there are 45 inclusive schools and three ECCD centers across the country. But how many parents and caregivers are aware of these numbers? Moreover, parents BBS talked to said that there are still challenges when it comes to having adequate, well-trained teachers to cater to children with disabilities. Also, this story reflects the lives of children in Changangkha Middle Secondary School in Thimphu only. ང་བཅས་ནི་ECCD ནང་ཨིན་རུང་སི་ཀུལ་ནང་ཨིན་རུང་ར་ལགས་ཊེན་ཊི་ཅར་འདི་ལངམ་སྟེ་མིན་འདུག་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ད་སི་ཀུལ་ནང་བཟུམ་ཅིག། Be it in ECCD or the schools, we do not have enough trained teachers. In school too, if we keep our children in the general class, the class already has 20 students and each class probably has a forum for five children with disabilities. There is only one teacher, and when the teacher teaches all the students in general, it is difficult for the children to comprehend. Other students can grasp it, but children with disability have a hard time understanding unless they are allocated time and space separately. དུས་ཚོད་ཅིག་སོ་སོ་སྦེ་ར་བྱིན་སྦེ་འབད་མ་ཚུགས་པ་ཅིན་ཁོང་གིས་འགྱུར་བ་ཤེས་མི་ཚུགས་པས་ལགས། Similarly, Ability Bhutan Society, a civil society organization which provides early intervention to children with disabilities, said that the country can do better to enhance inclusivity. ཏེ་ལ་ལུ་ཅིག་འདི་ སློབ་གྲྭ་འགོ་བཙུགས་པའི་ཟླཝ་གཅིག་དེ་ཅིག་མཇུག། Some schools do not call our children even after a month of school reopening. When the parents ask why their children are not being called, the schools say that they are not ready yet, and some say that the teachers are not there. Just recently, a parent came to us from Lhuentse to enroll the child with us. They didn't even know that Lhuentse had a school with SEN programs. Hence, I feel we need to create more awareness. Moreover, the ministry is now providing diploma courses to teachers in the Paro College of Education and Samtse College of Education, which is a good thing, and I think the teachers should at least be well equipped with it. ག་ར་ལུ་ཨ་ནི་ཅིག་འདི་དགོ་པས་ཟེར་ལགས། According to the ECCD and SEN Division of the Education and Skills Development Ministry, compared to previous years, the situation has improved greatly, and said that they are working towards the capacity building to enhance inclusive schools. This is Sonam Yuden for BBS News. A recap of the headlines. ADB's Asian Development Outlook recommends Bhutan implement public-private partnerships to leverage private finance for economic growth. And Bhutan makes progress in inclusivity, but challenges remain due to insufficient trained professionals. In the weather update from the National Centre for Hydrology and Meteorology, partly to mostly cloudy weather with isolated light rainfall is expected over the country during the next 72 hours. Thunderstorms accompanied by gusty winds are also likely at isolated places in the country during the same period. That brings us to the end of today's news bulletin. All stories are on our website, bbs.bt. We are also on Facebook, Instagram, Threads, X and YouTube. Thank you for watching. The Royal Government of Bhutan has received an advance from the World Bank towards the cost of preparatory activities for the proposed Accelerating Transport and Trade Connectivity in Eastern South Asia Access Bhutan project to be implemented by the Department of Surface Transport, Ministry of Infrastructure and Transport, Thimphu, and intends to apply a part of the proceeds of this advance for the services of hiring of the individual social specialist consultant. Therefore, eligible and interested national individual consultants are invited to submit expressions of interest as per the terms of reference uploaded in MoIT website www.moit.gov.bt. The expression of interest needs to be submitted either through email or in person or by mail to the following address within 19th of April 2024 by 5 p.m. For more information, please kindly contact Mr. Pema Drukpa, Procurement Officer, at 17592956 or 02337019, or contact Mr. Phuntsho Rinzin, Engineer, at 17563341 during office hours. The Bhutan Broadcasting Service is pleased to announce the vacancies for the post of two Assistant ICT Officers. Interested candidates must have minimum qualification of Bachelor in Computer Science or Bachelor of Science in Information Technology or Bachelor in Information Technology or BE in Information Technology or Bachelor in Computer Application. And further, candidates should have scored on average 60% and above in class 10, 12 and degree. Therefore, candidate fulfilling the set eligibility criteria may submit your application along with all relevant documents to the HR section BBS within 19th of April 2024 during office hours. Detailed terms of reference is uploaded on our website www.bbs.bt. The written test for the shortlisted candidates will be conducted on 27th of April 2024. For further details, please contact HR section at 322600 during office hours. The National Assembly of Bhutan announces that the first session of the fourth Parliament of Bhutan will commence from 9th of June 2024, corresponding to the third day of the fifth month of the Bhutanese calendar. Therefore, issue of national importance which needs to be discussed in the Parliament must be submitted to the General Secretary, National Assembly of Bhutan, within 15th of May 2024. The Department of Workforce Planning and Skills Development announces two TVET short courses for international students in Bhutanese culinary arts and cuisine at Royal Institute for Tourism and Hospitality and traditional painting at National Institute of Zorig Chusum. Admission is open now for international students to apply. A 15% commission will be paid to any individuals or firm who successfully bring international students in these courses. For more details, please log on to education.gov.bt/dwpsd and click on the International Student tab. The Bhutan Broadcasting Service would like to announce vacancies for the post of one IT technician, one transmission technician, and two studio technicians. Therefore, interested candidates fulfilling the required eligibility criteria may submit your applications along with the relevant documents within 17th of April 2024 before 5 p.m. A detailed term of reference is uploaded in our website www.bbs.bt, or you may also contact our HR section at 322-600 during office hours. སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ལགས། Here is our highlighted program lineup for April. The brand new series Crash Course Botany unravels the essential process of photosynthesis and how it sustains plant life, as well as the innovative techniques of plant breeding and gene editing that are shaping the future of agriculture and conservation. On air from 5th April, every Monday to Friday at 5 p.m. Explore the awe-inspiring beauty and biodiversity of the Amazon forest in this captivating documentary produced by Unearthium. Immerse yourself in the beauty and importance of this vital ecosystem. On air on 19th April at 7:30 p.m. Join us on a fun journey through time with the history of dinosaurs, a three-part documentary produced by Reuniverse. Experience the thrill of discovery as this program uncovers the mysteries of these prehistoric giants and their ultimate demise. On 10th, 17th, and 24th April at 7 p.m. And Sergi Tama, written by Khenpo Ugyen Norbu and illustrated by Wang Rana Gurung, is our newest episode of Ngalu Sunchita, on air on 11th April at 2 p.m. And on the auspicious day of Zhabdrung Kuche, the documentary Zhabdrung Ngawang Namgyal, the Founding Father, produced by Royal Textile Academy, will be aired on 18th April at 7:30 p.m. Lastly, we are excited to share that the pilot episode of History of Tibet will be making its premiere. Produced by Armchair Academics, this series explores the ancient history of Tibet and the profound impact that Buddhism had in shaping the early imperial state in stunning animation. On air on 25th April at 7:30 p.m. For more information and an archive of our home production, do visit our social media pages and YouTube channel. BBS Channel 3, learn something. Kuzuzangpo, you are watching Bhutan This Week, our weekly news magazine program with me, Kinzang Lhaden. These are our top stories from the past 7 days. His Majesty confers red scarf to the RCSC chairperson Karma Lhamo Dorji. His Holiness the Je Khenpo administers Chawang following the conclusion of Terton Sangye Lingpa's treasure teachings. And rising cases against women and girls raises safety concerns. His Majesty the King conferred the red scarf upon Karma Lhamo Dorji, chairperson of the Royal Civil Service Commission, at the Tashichho Dzong on Wednesday. Dasho Karma Lhamo Dorji has been serving as the RCSC chairperson since April 2019. Prior to her appointment as chairperson, she served as one of the commissioners in the RCSC. Dasho Karma Lhamo Dorji joined the civil service in 1993 as a trainee officer in the erstwhile Ministry of Home and Cultural Affairs. She holds a master's degree in local and regional development from the Institute of Social Studies in the Netherlands. His Holiness the Je Khenpo bestowed Chawang to the devotees gathered for the oral transmission of Terton Sangye Lingpa's treasure teachings at the Autsho Central School in Lhuentse on Monday. Following a Tshoko, the sacred dances that emerged from the pure vision of Marpa Chokyi Lodrö of Lhodrak were also performed to bless the devotees. The oral transmission concluded a week ago. His Holiness also bestowed the Lama Gondi empowerment on Sunday to over 20,000 devotees gathered at the Autsho Central School's ground. The Bar Council of Bhutan is urging its members to provide free legal services more often to the marginalized and vulnerable population. This was discussed during the Bar Council's first annual general meeting in Paro, which started on Wednesday. Her Royal Highness Princess Sonam Dechen Wangchuck graced the opening of the three-day event. The United Nations Development Fund is supporting the meeting. One of the primary objectives of the general meeting is to advocate Bar Council members of the significance of pro bono services, especially for the disadvantaged and vulnerable groups. According to the Bar Council's Vice President, pro bono legal advice and representation enhances access to justice for all. ཉིནམ་གསུམ་གྱི་ནང་འཁོད་ནང་ལུ་ག་ར་གཅིག་ཁར་འཛོམས་ཞིནམ་ད་ཁྲིམས་ཀྱི་གཏད་སོ་ཁྲིམས་ཀྱི་ཞབས་ཏོག་ཕུལ་མི་ཚུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ In these three days, we are bringing together the bar and bench, which is the core justice service provider, to work on how to improve the accessibility to justice system in the country. This is why the first annual general meeting of the Bar Council is being held. མི་ཚུ་སྦེ་ཟེར་ལོ་ལྟར་གྱི་ཞལ་འཛོམས་ཚོགས་དགོ་མི་འདི་འགོ་དང་པ་ལས་རྒྱ་མི་གི་ད་ཞལ་འཛོམས་ཚོགས་དགོ་མི་གནད་དོན་འདི་དེ་ལས་བརྟེན་ནི་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། Legal representatives and firms that provided pro bono services to clients were recognized during the meeting. The Latin phrase pro bono refers to legal services provided to a client without fee. Records show that the Bar Council received 85 cases requesting pro bono legal aid. After review by the National Legal Aid Center, 16 of the total requests were provided pro bono legal aid. The records date back to October 2022, when the Bhutan National Legal Aid Center was established. There are 300 attorneys registered with the Bar Council of Bhutan. རྒྱ་མི་ཚོགས་སྡེ་གི་ནང་ལུ་མ་ལྷོད་པའི་ཧེ་མ་ར་ལུ་ཡང་ཁྲིམས་ཀྱི་གཏད་སོ་ལྟེ་བ་ལི་གཱལ་ཨེཌ་སེན་ཊར་ནང་ལས་སྦེ་དེ་ནང་ལུ་ཐོ་བཀོད་གྲུབ། ཐོ་བཀོད་གྲུབ་སྟེ་ Before the cases arrive at the Bar Council of Bhutan, it has to undergo scrutiny from the Bhutan National Legal Aid Center to see if it merits pro bono services. Only people who meet certain criteria is sent to the Bar Council of Bhutan. Then only we facilitate the pro bono services. ཚོགས་སྡེ་གིས་སྦེ་ཏེ་རྒྱབ་མི་ཐོ་བཀོད་མི་གྲུབ་མི་རྒྱབ་མི་ཚུ་གིས་ཏེ་ཁྲིམས་ཀྱི་གཏད་སོ་ལྟེ་བ་འདི་དེ་སྦེ་ཕུལ་ཏེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཏེ་ངེས་ཏེ་དགོ་པའི་གི་མི་ངོམ་འདི་ལུ་མ་ཐོབ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཆ་རོགས་འབད་དགོཔ་དང་ཞབས་ཏོག་ཕུལ་དགོཔ་འདི་ཏེ་ paying back to society. It is our responsibility to help the needy and genuine clients, and it is also a sense of paying back to the society. Earlier, when we first started the pro bono cases, many of the colleagues did not show interest. Now, maybe through communication and advice from the experts, many are showing interest to the work on pro bono cases. ཕན་ཐོགས་དང་ཁེ་ཕན་འདི་ཚུ་གི་སྐོར་ལས་བསླབ་བྱ་རེ་བྱིན་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་ནི་འདི་གིས་འོང་ནི་མས། ད་ང་བཅས་མངམ་གིས་ར་ཏེ་རྒྱབ་སྐྱོར་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི། In addition, an assessment of the legal profession's current status within the judicial system will be conducted during the meeting. Cooperation between the legal community and justice institutions will be encouraged in order to improve access to justice, educate members on professional standards, and maintain public confidence. For Namgay Wangchuk in Paro, Kinzang Lhaden, BBS News. The Finance Ministry has released estimates indicating a slowdown in the country's economic growth rate to 3.16% for the current financial year. This contrasts with the World Bank's forecast outlined last week in its South Asia Development Update, which anticipated Bhutan's GDP to expand by 4.9%. The Finance Ministry attributes this downward revision to underperformance in the electricity and construction sectors. Following a 5.2% expansion in 2022, the projected economic growth rate for 2023 has been revised downwards by 0.6 percentage points from previous estimates. According to the Finance Ministry's Macroeconomic Situation Report, the robust growth witnessed in 2022 was driven by strong domestic demand due to increased public spending, investments, and social transfers from the Druk Gyalpo's relief kidu. However, this growth momentum decelerated as the effects of fiscal and monetary stimulus waned. In 2023, growth will be predominantly propelled by the service sector, expected to contribute 5.52% to the overall growth estimates. However, the industry sector is estimated to experience a decline in 2023 with a growth rate of negative 2.71%. The report attributes this downturn to reduced government and hydropower construction expenditure alongside decreased revenue from electricity generation. Despite the subdued figures for the ongoing financial year, the forecast from the Finance Ministry indicates a significant upturn in the economy, with an anticipated expansion of 5.6% in the financial year 2024 to 2025. This growth is projected to surge even further to 8.97% in the subsequent year. This robust growth trajectory is attributed to the anticipated revenue generated from the commissioning of the Nikachhu and Punatsangchhu 2 hydropower projects, as well as an increase in government spending in the 13th Five-Year Plan. Sherab Dorji, BBS News. The agriculture sector's contribution to the country's GDP has been decreasing over the years. In the 1980s, it used to be the highest contributor, constituting 55% of the GDP. However, by 2021, its share has decreased to just 12%. This is according to the World Bank's Bhutan Development Update Report 2024. The report shows, despite the drop in contribution to GDP, the majority of the people still work in the agriculture sector, highlighting the need for a shift from low productivity, labor-intensive activities towards activities that are more productive and require more skills. Figures in the report, spanning over two decades from 2000 to 2021, show that the share of agriculture in GDP has decreased by 13%. According to the Labour Market Information Bulletin 2023, around 40% of the labour force still works in agriculture, reflecting a mismatch between how much money agriculture makes and how many people are still working on farms. If the three main sectors, such as agriculture, industry, and services, are broken down into smaller sectors, the public sector emerges as the second largest employer. It provides jobs in important areas such as public administration, education, and health services, making up 25% of the total employment. However, according to the Establishment Survey and National Account Statistics 2022, the public sector is the fourth least productive sector. Meanwhile, according to the World Bank report, certain sectors have the potential to grow and become more productive. Industries such as electricity, transport, communication, finance, and mining have witnessed growth in their share of total employment. However, these sectors still don't employ a lot of people. Their overall presence in the job market is less than 10% of the workforce. This, the World Bank says, hinders structural transformation, which is integral to the country's economic development. The World Bank's Bhutan Labour Market Assessment Report emphasizes the critical role of agricultural productivity in driving structural transformation. The report says that the adoption of comprehensive policy measures and adoption of labor-saving technologies in agriculture will help release excess labor for non-agricultural enterprises. This, the report says, will help foster growth in the services and industry sectors. With camera person Pemba Wangchuk, Karma Samten Wangda, BBS News. Going by statistics from the police, the number of reported cases of criminal offence against women in the country is decreasing. The reported cases dropped by nearly 300 between 2022 and 2023. However, this does not imply that women feel safer now. Amid recent reports of women being murdered, raped, and facing physical assaults, women are indeed more worried about their safety. A 24-year-old woman in Thimphu who did not want to be named said that the recent news of heinous crimes against women has left her no longer feeling safe even to go out during the daytime. She added that she became more fearful following the recent news where a woman in her 20s was brutally murdered in the Changangkha area. Recently, as I was returning home after hanging out with my friends, I had an unknown man following me to the doorstep of my house. If it had not been for my neighbor's dog barking at the man, I cannot imagine what might have happened to me that night. Similarly, BBS talked to a few other female residents of Thimphu who said that they do not feel safe even in their own homes. I'm witnessing a series of crimes against women these days, both outside where assaults occur, making it very unsafe for us to go out, and even inside homes where we have to question our safety even within our own walls. I find myself deeply affected by a pervasive sense of insecurity. Previously, I used to go outside to study and do my assignments or works, but with the prevalence of such crimes, I now hesitate to even venture out. This shift has significantly impacted me both mentally and emotionally. Records with the RBP show that Thimphu recorded the highest number of crimes against women over the last 2 years. In 2022, close to 300 cases were registered with the police. 2023 saw 174 cases of criminal offence against women. Meanwhile, at the national level, close to 1,700 cases of criminal offence against women have been registered with the police since 2022 to date. Of it, around 900 cases were reported in 2022 and more than 600 last year. This year, 160 cases have been registered with the police so far. Although data show a decrease in crimes committed against women, police say there could be more as many cases go unreported. In addition, police records also show that crimes committed against girl children are twice as more compared to crimes committed against boy children. Last year saw 110 cases of criminal offence against girl children compared to 53 against boy children. Meanwhile, the National Commission for Women and Children says the office is advocating women and children not to shy away from reporting cases or crimes to the relevant stakeholders. With camera person Tenzin Jamtsho, this is Tashi Dekar for BBS News. The chances of getting non-communicable diseases, NCDs, have rapidly increased among Bhutanese over the past three decades. According to the World Bank's report on sustainable health financing in Bhutan, the increasing number of people living beyond 65 years is leading to more people getting non-communicable diseases like heart conditions, cancer and diabetes. The risk of getting NCDs, according to the report, is higher in Bhutan than neighboring countries like India and Nepal. According to the report, the chances of getting non-communicable diseases and deterioration of one's health have surged from 23% in 1990 to 62% in 2019 in the country. The report further states that the proportion of individuals aged 65 and above will nearly triple from 6% today to 16% in 2050. So, this aging population will increase the burden of non-communicable diseases, including heart and respiratory diseases, cancers and diabetes, leading to death before the age of 75. Considering the need to prevent and control non-communicable diseases, the Health Ministry has integrated the World Health Organization's intervention strategies in primary health care since 2009. Bhutan has also passed the Multi-Sectoral National Action Plan for the Prevention and Control of Non-Communicable Diseases in 2015. Moreover, the Health Ministry's Service with Care and Compassion initiative, launched in 2018, ensures that all patients visiting hospitals are screened for non-communicable diseases. The report highlighted the need for increased health expenditure to prevent NCDs. It states that targeted investments in primary healthcare improvement would help mitigate and manage the growing NCD burden and help improve overall efficiency of the country's health financing system. Meanwhile, the report states that works done in the healthcare services for communicable diseases has shown productive results. The country managed to reduce infant mortality rates from over 80 deaths per 1,000 live births in 1990 to little over 20 deaths in 2019. The number of deliveries made in hospitals has also reached almost 100% from about 30% 20 years ago. Similarly, National Strategy to Eliminate Malaria has reduced deaths from malaria to almost zero. Namgay Dem, BBS News. The Ministry of Education and Skills Development has recruited over 100 teachers on contract who had previously voluntarily resigned from their jobs. The selection results were announced on Monday. The move is to address the teacher shortage in schools by leveraging the experience and expertise of these returning teachers. The recent recruitment of resigned teachers as consolidated contract saw over 500 applicants. According to an announcement from the Education and Skills Development Ministry, of the total applicants, only 114 individuals were regular teachers prior to their resignation and were considered for this recruitment. Private school teachers, on the other hand, were not considered for recruitment, as they have the opportunity to apply for contract teaching positions in district and thromdes when vacancies are announced. Moreover, due to significant changes in the curriculum, teachers who left long ago were not considered. According to the ministry, the teachers were selected in accordance with the Bhutan Civil Service Rules 2023. Past service records were also verified to ensure reliability and commitment. The ministry's Human Resource Division said that the country had a shortage of around 800 teachers in the beginning of this academic year. However, with approval from the Royal Civil Service Commission to recruit 600 contract teachers and the additional recruitment of resigned teachers, the gap is expected to be filled. Efforts were also made to recruit teachers from the pool of 2023 graduates. However, due to fewer applicants and lack of availability of teachers in required subjects, the shortage persisted. Despite efforts to address the shortage, the ministry stated that gaps will still remain as teacher continues to leave the education system. With camera person Dorji Tshering, this is Sonam Yuden for BBS News. After the number of immigrants hit a record high, the Australian government is enforcing stricter visa regulations for international students. The Australian government has increased the requirement of English language scores and reduced temporary visa duration. Call it the effect of this change in policy in the southern hemisphere or a shift in interest. Some of the education consultancy firms in the country say they are seeing a decrease in the number of Bhutanese applying for studies in Australia compared to the past year. As a measure to regulate the influx of international students, a new genuine student test or GS requirement has replaced the genuine temporary entrant requirement for obtaining a student visa in March this year. The GS requirement aims to verify that applicants intending to study in Australia are genuinely committed to their studies. Moreover, it is expected to crack down on those who seek to come to Australia primarily for work purposes. According to international reports, the English language requirements for student and graduate visas have been increased. The overall requirement for the English language test score to obtain a student visa has increased from 6 to 6.5. Some of the education consultancies in the country say they have observed a decrease of almost 50% in the number of applicants planning to pursue further studies in Australia compared to last year. They attribute this decline to people's skepticism regarding policy changes down under, ultimately resulting in a declining enthusiasm for the Australia exodus among Bhutanese. After Australia granted international students unrestricted working hours during the COVID-19 pandemic, the country recorded an all-time high number of immigrants in 2022. The number of immigrants in Australia has reached nearly 550,000 as of last year, according to the Australian Bureau of Statistics, mainly driven by students from India, China, and the Philippines. This move was aimed at helping businesses in recruiting staff to fill shortages resulting from the pandemic's strict border controls, which had kept foreign students and workers out for nearly 2 years. Kinzang Lhaden, BBS News. The World Bank, in its latest Bhutan Development Update, states that in Bhutan, job seekers do not have the skills employers are looking for. The skills gap is growing and could cause issues in the job market in the coming years. Misalignment in educational qualification and technical ability of job seekers are some of the issues highlighted. The report indicates that over the next 2 years, about 30% of firms in the country are expected to announce job vacancies, mostly in service and sales roles. According to the Bhutan Labour Force Market Assessment Report 2024, these positions are usually characterized by low levels of education and specific technical skills at the certificate level. Analysis from reports show that there is a shortage of job seekers with lower levels of education and those with technical skills. For roles in services and sales, for instance, the expected demand for workers with no formal education comes to around 23%, with an additional 18% requiring only primary education, totaling 41% of the overall demand. While there is a clear shortage of job seekers for positions requiring basic education levels and technical skills, there is an excess of candidates for roles requiring secondary education or higher, including university-level qualifications. To make matters worse, the report states that a large segment of the working-age population, notably women, who possesses limited educational qualifications, remain inactive in labor force by engaging in household activities. In response to this challenge, the World Bank suggests a reevaluation of policies to enhance the appeal and accessibility of available low-skilled positions. The report suggests focusing on engaging unemployed and inactive individuals, especially women, in urban areas. Moreover, the report calls for more job opportunities for the increasing number of young university graduates. With camera person Phuntsho Wangdi, Karma Samten Wangda, BBS News. This is all we have in this week's edition of the Bhutan This Week. Until next time, this is Kinzang Lhaden saying goodbye. The Royal Government of Bhutan has received an advance from the World Bank towards the cost of preparatory activities for the proposed Accelerating Transport and Trade Connectivity in Eastern South Asia ACCESS Bhutan project to be implemented by the Department of Surface Transport, Ministry of Infrastructure and Transport, Thimphu, and intends to apply a part of the proceeds of this advance for the services of hiring of the individual social specialist consultant. Therefore, eligible and interested national individual consultants are invited to submit expressions of interest as per the terms of reference uploaded in MoIT website www.moit.gov.bt. The expression of interest needs to be submitted either through email or in person or by mail to the following address within 19th of April 2024 by 5 p.m. For more information, please kindly contact Mr. Pema Drukpa, Procurement Officer, at 17592956 or 02337019, or contact Mr. Phuntsho Rinzin, Engineer, at 17563341 during office hours. The Bhutan Broadcasting Service is pleased to announce the vacancies for the post of two Assistant ICT Officers. Interested candidates must have minimum qualification of Bachelor in Computer Science or Bachelor of Science in Information Technology or Bachelor in Information Technology or BE in Information Technology or Bachelor in Computer Application. And further, candidates should have scored on average 60% and above in class 10, 12 and degree. Therefore, candidate fulfilling the set eligibility criteria may submit your application along with all relevant documents to the HR section, BBS, within 19th of April 2024 during office hours. Detailed terms of reference is uploaded on our website, www.bbs.bt. The written test for the shortlisted candidates will be conducted on 27th of April 2024. For further details, please contact HR section at 322600 during office hours. The National Assembly of Bhutan announces that the first session of the fourth Parliament of Bhutan will commence from 9th of June 2024, corresponding to the third day of the fifth month of the Bhutanese calendar. Therefore, issue of national importance which needs to be discussed in the Parliament must be submitted to the General Secretary, National Assembly of Bhutan, within 15th of May 2024. The Department of Workforce Planning and Skills Development announces two TVET short courses for international students in Bhutanese culinary arts and cuisine at Royal Institute for Tourism and Hospitality and traditional painting at National Institute of Zorig Chusum. Admission is open now for international students to apply. A 15% commission will be paid to any individuals or firm who successfully bring international students in these courses. For more details, please log on to education.gov.bt/dwpsd and click on the International Student tab. The Bhutan Broadcasting Service would like to announce vacancies for the post of one IT technician, one transmission technician, and two studio technicians. Therefore, interested candidates fulfilling the required eligibility criteria may submit your applications along with the relevant documents within 17th of April 2024 before 5 p.m. A detailed term of reference is uploaded in our website, www.bbs.bt, or you may also contact our HR section at 322600 during office hours. སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ལགས། Here is our highlighted program lineup for April. The brand new series Crash Course Botany unravels the essential process of photosynthesis and how it sustains plant life, as well as the innovative techniques of plant breeding and gene editing that are shaping the future of agriculture and conservation. On air from 5th April, every Monday to Friday at 5 p.m. Explore the awe-inspiring beauty and biodiversity of the Amazon forest in this captivating documentary produced by Unearthium. Immerse yourself in the beauty and importance of this vital ecosystem. On air on 19th April at 7:30 p.m. Join us on a fun journey through time with the history of dinosaurs, a three-part documentary produced by Reuniverse. Experience the thrill of discovery as this program uncovers the mysteries of these prehistoric giants and their ultimate demise. On 10th, 17th, and 24th April at 7 p.m. And Sergi Tama, written by Khenpo Ugyen Norbu and illustrated by Wang Rana Gurung, is our newest episode of Ngalu Sunchita, on air on 11th April at 2 p.m. And on the auspicious day of Zhabdrung Kuche, the documentary Zhabdrung Ngawang Namgyal, the Founding Father, produced by Royal Textile Academy, will be aired on 18th April at 7:30 p.m. Lastly, we are excited to share that the pilot episode of History of Tibet will be making its premiere. Produced by Armchair Academics, this series explores the ancient history of Tibet and the profound impact that Buddhism had in shaping the early imperial state in stunning animation. On air on 25th April at 7:30 p.m. For more information and an archive of our home production, do visit our social media pages and YouTube channel. BBS Channel 3, learn something. Kuzuzangpo, you are watching the news with me, Pukyem. In the headlines, ADB's Asian Development Outlook recommends Bhutan implement public-private partnerships to leverage private finance for economic growth. And Bhutan makes progress in inclusivity, but challenges remain due to insufficient trained professionals. The Asian Development Outlook published recently reported that Bhutan's economic growth is driven by public spending and capital accumulation. However, according to the report, capital accumulation mode of growth, which refers to growth in wealth through investments and profits, is unsustainable due to a decline in spending. The ADB recommended innovative financing approaches such as implementing public-private partnerships, which have proven vital for leveraging private finance and bridging financing gaps effectively across many countries. Besides being primarily dependent on public spending and capital accumulation, Bhutan's economic growth experienced a decline in financing from other sources. According to the ADB data, funding from the Indian government has decreased significantly, dropping from 100% in the first five-year plan to 21% in the 12th five-year plan. Additionally, the government's revenue performance, including revenues and grants, domestic revenue, and tax revenues, which has generally remained stable, also showed declines at times. According to the Asian Development Bank, these challenges need to be addressed if Bhutan is to achieve its goal of becoming a high-income economy in the next 10 years. The ADB says by leveraging the potential of public-private partnerships, PPP, Bhutan can bridge the fiscal gap, generate employment, and foster partnerships between government and private sector. The ADB also expressed its support to the government in terms of facilitating PPP initiatives. We have also offered the government support in terms of capacity building for PPPs within MOF and relevant ministries, but we also stand ready to support the government if it wants to try out PPPs in, say, healthcare diagnostics or in solar power, right? Because today your whole health system is entirely government driven. And in the newspapers, you keep reading about long queues for, you know, basic tests. And so perhaps, you know, health diagnostics or dental services, you know, if the government wants to go ahead, we stand ready to support on the PPP. However, according to the report, implementing PPP projects in Bhutan is not without its fair share of challenges. PPP implementation has been limited due to complex institutional settings, the absence of provision for unsolicited proposals, centralized approval procedures, a small market with a nascent private sector, dominant state-owned enterprises, limited awareness of PPPs, and a scarcity of successful examples. Owing to these shortcomings, Bhutan's only PPP, the multi-level car park in Thimphu, has not spurred further PPP development. A revised PPP policy awaiting cabinet approval is expected to address the challenges. The report highlights that achieving PPP success requires capacity building and knowledge sharing, creating a conducive business environment, and reforming state-owned enterprises and their selective privatization. According to the report, globally, public-private partnerships mobilized a total investment of 36.4 billion US dollars across 44 countries in the first half of 2023. In the South Asia region, PPPs attracted 1.8 billion US dollars, with India taking the lead in implementing PPP projects. Samten Dolkar, BBS News. To tackle the rising drug issues in the country, the Chithün Phende Association, a civil society organization, initiated a year-long drug advocacy campaign across the country. Covering all 20 districts, the campaign is marking its completion in Zhemgang. Chithün Phende Association undertook the advocacy program on issues related to drug, alcohol and mental health across the country. The campaign did not stop at schools and districts. It also reached remote gewogs and public centers. The theme, "Yes, We Care," underscores the urgent need for collective efforts and actions to demonstrate care and support for young people. Whether we are big, small, medium, tani mindu la, doesn't look at us whether we are king, coolie, or anything like it comes. It doesn't look at us whether we are male or a female. It doesn't look at us whether you are young or durgatpo like me. It comes in attacks. ང་བཅས་ཀེམ་པེན་གྱི་བརྗོད་དོན་དང་འཁྲིལ་ཏེ་གིས་སྦེ་ང་བཅས་ན་གཞོན་ཆ་ཁྱབ་ལུ། In line with our campaign's theme, we are working with young people, parents, educators, policymakers, and communities to tackle the root cause, which often starts in families. Over the next 5 years, we aim to make a significant progress because we recognize that many issues originate at home in vulnerable situations and among susceptible individuals. That is why we are here to offer our support. ག་ར་གིས་ཏེ་རྒྱབ་སྐྱོར་ཕུལ་གེ་ཟེར་བའི་གི་ཏེ་བརྗོད་དོན་འབག་སྟེ་གིས་སྦེ། The campaign emphasized the power of collective action in addressing the root causes of drug abuse, violence, and mental health issues in the community by educating risks of drug abuse. Students attending the program found the advocacy program beneficial in the fight against drug abuse and related issues. We advised against drug abuse because it can lead to lifelong brain disease with no cure. Not only does it harm us, but it also creates problems for our parents. I've learned that drug abuse harms our brains. It not only upsets our parents, but also negatively impacts our studies. The advocacy campaign commenced in May last year. The campaign has covered about 150 schools and reached out to more than 100,000 individuals, including youths, working parents, communities, and those struggling with drug and alcohol abuse. For Pema Samdrup in Zhemgang, Sonam Pem for BBS News. In Punakha, the drinking water shortage problem facing the residents of Talo Gewog is worsening every year. People have been depending on spring water in the nearby wells for consumption, but their water sources are now gradually drying up, resulting in an acute shortage. They are requesting relevant authorities to provide them with a reliable drinking water supply. The Bimi Lum spring water, one of the sources, used to be closer to the Gewog Center road. But today, with the spring water gradually drying up, the source has shifted over 200 meters above the road. The spring water is the source of drinking water for almost 10 households in the village. Most of the households store the water in empty containers and tank. The spring water is gradually drying up. As a result, the water source keeps shifting. The water is becoming insufficient for us. Many of us are consuming the muddy water by filtering. Most of the people depend on such water source for drinking purposes, and very soon this water source might dry up. Earlier, we used to drink water from the source at Nyendalum, which was sufficient for us. But now, even that spring water has dried up. I don't know how it dried up. Since we have water shortage problem, I close the water taps when we don't need water so that the others get enough water. Similarly, it will be helpful if others close their water taps when we have religious ceremonies at home. We have a small water tank above our village and we fetch water from there. But it is sufficient only to cook our daily meals. We cannot use that to sprinkle in our kitchen garden nor feed our cattle. In fact, for cattle, we normally fetch water from Phende irrigation channel. We are facing acute water shortage problem while conducting Kucho Bumde at the temple. On top of that, we conduct Nyungne during the seventh month of the Buddhist calendar. We face water shortage while conducting such ritual. We have to source water from other places. There is nothing that we can do as there is no water from the source itself. There is no way we can talk about maintaining health and hygiene when there is no water at home. There are times when we have to go to sleep without washing our hands and feet after working in the fields. The drinking water scarcity problem is not limited to the residents of Talo Gewog. Households in Guma Gewog face similar issue. The Gabs of the two Gewogs raised the issue in the recent Gewog Tshogdu. The two Gewogs share borders. Currently, in the absence of sufficient drinking water, residents also resort to harvesting rainwater in summer. According to an engineer of the Regional Engineering Cluster of Khuruthang, to address the water shortage, a survey was conducted last year to supply water from Leko Tsam stream in Tebesa Gewog. The district has submitted the survey findings to the Ministry of Infrastructure and Transport. In the Dzongkhag Tshogdu, Kabji Tallo constituency's Member of Parliament, the Minister of Industry, Commerce and Employment asked the Dzongkhag Tshogdu to submit a detailed proposal to the ministry soon. ད་ནཱ་རྫོང་ཁག་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཕར་ལུ་ཨ་ནི་གྲོས་འདེབས་ཅིག་དགོ་པས་ལགས་གསརཔ་ཅིག། ད་ཡར་ལས་འགོ་བརྩམས་ནི་གི་ཆུ་འདི་གི་ A new proposal is required from the district at the earliest to be submitted to the ministry, reflecting the entire detailed reports of Leko Tsam water project, including its cost estimation. So I will follow up accordingly. We will have to do it immediately. The shortage of drinking water is causing misunderstandings among the communities. Water shortage problem is also triggering argument among the residents. We get into heated arguments when other divert our water supply to their areas. The pipe from the Tagolum source is just an inch. We are sharing that water among around 80 households. So people are continuously complaining that the water is insufficient for them. ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཉོག་བཤད་ཐོན་ཐོནམ་ས་ར་ཨིན་ལགས། ཏེ་མ་པ་ང་བཅས་ར་ད་ལྟོ་ཏེ་དབུ་བརྙེས་པའི་གི་གཞུང་གིས་ཏེ་ང་བཅས་ར་ནཱ་ད་ལོ་སྐབས་ཅིག་གི་འདེམས་ངོ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་དེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་ར་ཏེ་དེ་ཚུ་མ་པ་ Our member of parliament pledged to address our drinking water shortage, and that is the only expectation of ours. ཨ་ནི་ཅིག་ར་ཏེ་འཐུང་ཆུ་འདི་ར་ཏེ་འབད་གནང་ཟེར་བའི་གི་རེ་བ་འདི་དེ་སྦེ་ཨིན་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། Until the works to supply water from the new source at Leko Tsam completes, residents of the two gewogs will have to continue struggling with the shortage. Once complete, the Leko Tsam water supply project is expected to benefit around 4,500 people of more than 650 households in the two gewogs. For Changa Dorji in Punakha, Devika Pradhan for BBS News. Improved accessibility to towns and government institutions leads to the expansion of settlements in an area, offering residents better business prospects and access to modern amenities. One such settlement has developed in Gosarling Gewog's Zamlingzor Chiwog in Tsirang. However, currently the mini town faces challenges such as a lack of proper roads and reliable drinking water supply. The settlement, which initially had just one building, now has 11, with more under construction. House owners say that tenants prefer their houses because they are near Damphu Middle Secondary School and Damphu Central School and the rents are affordable. However, the bumpy and narrow road leading to the settlement is a concern for both house owners and tenants. The building owners themselves constructed the concrete road connecting the area to the highway some 15 years ago. Since then, no major maintenance has been done. With the increasing number of households and population in the area, the building owners who wish to remain anonymous are calling for immediate road maintenance. འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཆུང་ཀུ་ཅིག་སྦེ་ཏེ་རྒྱ་སྐྱེད་འབད་དགོ། The road at the moment is very narrow and it requires immediate widening. Vehicles face difficulty passing the road due to its bad shape. Moreover, both the Damphu Central School and Middle Secondary School students are using the road, so there are risk of meeting with accidents. ཨ་ནི་ཉེན་ཁ་འདུག་པ་ལགས། We are facing the road problem at present because the small vehicle, they don't want to come here due to the road. ང་བཅས་ག་ལམ་ Tenants, after staying a few months, look for other apartments due to the poor road condition. This affects us since rental charge is the only source of income for our livelihood. ཕོག་མས་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། Adding to the problem, getting reliable drinking water in the area is another challenge. While some building owners can access drinking water from Damphu town's supply, others have to rely on private pipelines. On top of the poor road condition, we have been grappling with drinking water scarcity during the dry season, like these days. We have to maintain drinking water supply every day. The water source has been drying up over the years. Summer season ནང་འདི་པོརོབ་ལེམ་མིན་འདུག། Meanwhile, Zamling Zor Tshogpa over a phone interview said that he has not received any formal complaints from the building owners yet. However, he added that only one building owner has recently informed about the poor road condition verbally. The Tshogpa further added that he will address the issue with the Gosarling Gewog administration once the residents submit formal complaints. Regarding the drinking water shortage, the Tshogpa said that the Gewog administration could not do much as there are no reliable water sources apart from the existing one. For Pema Tshewang in Tsirang, Sonam Pem for BBS News. The country has come a long way in achieving inclusivity for persons with disabilities in schools and in society. However, according to some parents of children with disabilities, despite the progress, challenges remain largely due to insufficient trained professionals to cater to children with disabilities in schools and institutions. In the next story, our reporter Sonam Yoden's report sheds light on the progresses made and efforts still required to achieve full inclusivity for individuals with disabilities in Bhutan. In the bustling hub of the capital city, concealed behind the gates of the Changangkha Middle Secondary School, thrives a dynamic atmosphere where students and children with disabilities engage in their studies and skills development. སྤྱང་སྒང་ཁ་གི་སློབ་གྲྭ་དེ་དལ་བཙུགས་ཤེས་ཡོན་སྦེ་2003ནང་ལུ་ཏེ་འགོ་བཙུགས་ནུག་ཟེར་ཞུ་ནི། Changangkha School started as an inclusive school back in 2003. It started to cater to the needs of persons with disability. It has been nearly 21 years since its establishment, and many students have studied and graduated from here. Moreover, last year we started the inclusive ECCD because we saw many children from 3 to 5 years have disabilities. Hence, to cater to them, we started inclusive ECCD too. ཆ་རོགས་ཅིག་མི་སྡེ་ནང་ལུ་ཆ་རོགས་ཅིག་འབད་ཚུགས་པ་ཅིན་མནོ་སྟེ་ཏེ་དེ་སྦེ་འགོ་བཙུགས་བཙུགསཔ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། The inclusive school at Changangkha Middle Secondary School not only benefited children with disabilities but also their parents equally. ཧེ་མ་ནོར་མཱལ་སི་ཀུལ་ནང་བཞག་ཡི་ལགས་ང་ཡང་ཨ་ལོ་འདི། ནོར་མཱལ་སི་ཀུལ་ནང་བཞག་རུང་ I kept my children in the normal school before. There were advantages of keeping my child in the school. However, due to the lack of well-trained teachers and facilities, my child would always deny going to school. After enrolling in the inclusive school here, my child agrees to go to school because of the comfortable facilities and well-trained teachers, because the teachers cater to the needs of the children and it benefits all of us. Moreover, the child are taught to interact with friends and enough facilities are provided. Comfortable facilities དང་དེ་ལས་well trained teacher སྨོ་ལགས། Moreover, children with disabilities are engaged in various courses such as skills development to help them become self-sustaining individuals later in life and are taught activities depending on their needs. Oh, three. Three? Okay. Disability. If we look at the children this year, there are at least 10 different disabilities. When students have different disabilities and ailments, we need to give them various programs. Firstly, we cater to students with mild disability who are placed in the general class with the students for accommodation and adaptation. Then is the moderate disability who are cognitively weak. Around 44 students are taking skill development programs such as tailoring, cooking, laundry, art and craft. Importantly, 42 students with severe disability are given life skill education, which is also known as the activities of daily living skills. They are taught how to go to the toilet, to eat food, and to take care of themselves. Life skill education ཚུ་བྱིན་ཏེ། In addition, according to the principal, the inclusive early childhood care and development within the school premise ensures that children aged 3 to 5 years with mild and moderate disabilities are assessed properly and engaged in the required programs. Does this progressive narrative mean that we have achieved the ultimate goal over the past 20 years? Numbers might suggest so. Today, there are 45 inclusive schools and three ECCD centers across the country. But how many parents and caregivers are aware of these numbers? Moreover, parents BBS talked to said that there are still challenges when it comes to having adequate, well-trained teachers to cater to children with disabilities. Also, this story reflects the lives of children in Changangkha Middle Secondary School in Thimphu only. ང་བཅས་ནི་ECCD་ནང་ཨིན་རུང་སི་ཀུལ་ནང་ཨིན་རུང་ར་ལགས་ཊེན་ཊི་ཅར་འདི་ལངམ་འདི་མིན་འདུག་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ད་སི་ཀུལ་ནང་བཟུམ་ཅིག། Be it in ECCD or the schools, we do not have enough trained teachers. In school too, if we keep our children in the general class, the class already has 20 students and each class probably has a forum for five children with disabilities. There is only one teacher, and when the teacher teaches all the students in general, it is difficult for the children to comprehend. Other students can grasp it, but children with disability have a hard time understanding unless they are allocated time and space separately. དུས་ཚོད་ཅིག་སོ་སོ་སྦེ་ར་བྱིན་སྦེ་འབད་མ་ཚུགས་པ་ཅིན་ཁོང་གིས་འགྱུར་བ་ཤེས་མི་ཚུགས་པས་ལགས། Similarly, Ability Bhutan Society, a civil society organization which provides early intervention to children with disabilities, said that the country can do better to enhance inclusivity. ཏེ་ལ་ལུ་ཅིག་འདི་སློབ་གྲྭ་འགོ་བཙུགས་སྦེ་ཟླཝ་གཅིག་དེ་ཅིག་འགྱོ། Some schools do not call our children even after a month of school reopening. When the parents ask why their children are not being called, the schools say that they are not ready yet, and some say that the teachers are not there. Just recently, a parent came to us from Lhuentse to enroll the child with us. They didn't even know that Lhuentse had a school with SEN programs. Hence, I feel we need to create more awareness. Moreover, the ministry is now providing diploma courses to teachers in the Paro College of Education and Samtse College of Education, which is a good thing, and I think the teachers should at least be well equipped with it. ག་ར་ལུ་ཨ་ནི་ཅིག་འདི་དགོ་པས་ཟེར་ལགས། According to the ECCD and SEN Division of the Education and Skills Development Ministry, compared to previous years, the situation has improved greatly, and said that they are working towards the capacity building to enhance inclusive schools. This is Sonam Yuden for BBS News. A recap of the headlines. ADB's Asian Development Outlook recommends Bhutan implement public-private partnerships to leverage private finance for economic growth. And Bhutan makes progress in inclusivity, but challenges remain due to insufficient trained professionals. In the weather update from the National Centre for Hydrology and Meteorology, partly to mostly cloudy weather with isolated light rainfall is expected over the country during the next 72 hours. Thunderstorms accompanied by gusty winds are also likely at isolated places in the country during the same period. That brings us to the end of today's news bulletin. All the stories are on our website, bbs.bt. We are also on Facebook, Instagram, Threads, X and YouTube. Thank you for watching. The Royal Government of Bhutan has received an advance from the World Bank towards the cost of preparatory activities for the proposed Accelerating Transport and Trade Connectivity in Eastern South Asia ACCESS Bhutan project to be implemented by the Department of Surface Transport, Ministry of Infrastructure and Transport, Thimphu, and intends to apply a part of the proceeds of this advance for the services of hiring of the individual social specialist consultant. Therefore, eligible and interested national individual consultants are invited to submit expressions of interest as per the terms of reference uploaded in MoIT website www.moit.gov.bt. The expression of interest needs to be submitted either through email or in person or by mail to the following address within 19th of April 2024 by 5 p.m. For more information, please kindly contact Mr. Pema Drukpa, Procurement Officer, at 17592956 or 02337019, or contact Mr. Phuntsho Rinzin, Engineer, at 17563341 during office hours. The Bhutan Broadcasting Service is pleased to announce the vacancies for the post of two Assistant ICT Officers. Interested candidates must have minimum qualification of Bachelor in Computer Science or Bachelor of Science in Information Technology or Bachelor in Information Technology or BE in Information Technology or Bachelor in Computer Application. And further, candidates should have scored on average 60% and above in class 10, 12 and degree. Therefore, candidate fulfilling the set eligibility criteria may submit your application along with all relevant documents to the HR section BBS within 19th of April 2024 during office hours. Detailed terms of reference is uploaded on our website www.bbs.bt. The written test for the shortlisted candidates will be conducted on 27th of April 2024. For further details, please contact HR section at 322600 during office hours. The National Assembly of Bhutan announces that the first session of the fourth Parliament of Bhutan will commence from 9th of June 2024, corresponding to the third day of the fifth month of the Bhutanese calendar. Therefore, issue of national importance which needs to be discussed in the Parliament must be submitted to the General Secretary, National Assembly of Bhutan, within 15th of May 2024. The Department of Workforce Planning and Skills Development announces two TVET short courses for international students in Bhutanese culinary arts and cuisine at Royal Institute for Tourism and Hospitality and traditional painting at National Institute of Zorig Chusum. Admission is open now for international students to apply. A 15% commission will be paid to any individuals or firm who successfully bring international students in these courses. For more details, please log on to education.gov.bt/dwpsd and click on the International Student tab. The Bhutan Broadcasting Service would like to announce vacancies for the post of one IT technician, one transmission technician, and two studio technicians. Therefore, interested candidates fulfilling the required eligibility criteria may submit your applications along with the relevant documents within 17th of April 2024 before 5 p.m. A detailed term of reference is uploaded in our website www.bbs.bt, or you may also contact our HR section at 322600 during office hours. སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ལགས། Here is our highlighted program lineup for April. The brand new series Crash Course Botany unravels the essential process of photosynthesis and how it sustains plant life, as well as the innovative techniques of plant breeding and gene editing that are shaping the future of agriculture and conservation. On air from 5th April, every Monday to Friday at 5 p.m. Explore the awe-inspiring beauty and biodiversity of the Amazon forest in this captivating documentary produced by Unearthium. Immerse yourself in the beauty and importance of this vital ecosystem. On air on 19th April at 7:30 p.m. Join us on a fun journey through time with the history of dinosaurs, a three-part documentary produced by Reuniverse. Experience the thrill of discovery as this program uncovers the mysteries of these prehistoric giants and their ultimate demise. On 10th, 17th, and 24th April at 7 p.m. And Sergi Tama, written by Khenpo Ugyen Norbu and illustrated by Wang Rana Gurung, is our newest episode of Ngalu Sunchita, on air on 11th April at 2 p.m. And on the auspicious day of Zhabdrung Kuche, the documentary Zhabdrung Ngawang Namgyal, the Founding Father, produced by Royal Textile Academy, will be aired on 18th April at 7:30 p.m. Lastly, we are excited to share that the pilot episode of History of Tibet will be making its premiere. Produced by Armchair Academics, this series explores the ancient history of Tibet and the profound impact that Buddhism had in shaping the early imperial state in stunning animation. On air on 25th April at 7:30 p.m. For more information and an archive of our home production, do visit our social media pages and YouTube channel. BBS Channel 3, learn something. Kuzuzangpo, you are watching Bhutan This Week, our weekly news magazine program with me, Kinzang Lhaden. These are our top stories from the past 7 days. His Majesty confers red scarf to the RCSC chairperson Karma Hamu Dorji. His Holiness the Je Khenpo administers Chawang following the conclusion of Terton Sangye Lingpa's treasure teachings. And rising cases against women and girls raises safety concerns. His Majesty the King conferred the red scarf upon Karma Hamu Dorji, chairperson of the Royal Civil Service Commission, at the Tashichho Dzong on Wednesday. Dasho Karma Hamu Dorji has been serving as the RCSC chairperson since April 2019. Prior to her appointment as chairperson, she served as one of the commissioners in the RCSC. Dasho Karma Hamu Dorji joined the civil service in 1993 as a trainee officer in the erstwhile Ministry of Home and Cultural Affairs. She holds a master's degree in local and regional development from the Institute of Social Studies in the Netherlands. His Holiness the Je Khenpo bestowed Chawang to the devotees gathered for the oral transmission of Terton Sangye Lingpa's treasure teachings at the Autsho Central School in Lhuentse on Monday. Following a Tshoko, the sacred dances that emerged from the pure vision of Marpa Chokyi Lodrö of Lhodrak were also performed to bless the devotees. The oral transmission concluded a week ago. His Holiness also bestowed the Lama Gondi empowerment on Sunday to over 20,000 devotees gathered at the Autsho Central School's ground. The Bar Council of Bhutan is urging its members to provide free legal services more often to the marginalized and vulnerable population. This was discussed during the Bar Council's first annual general meeting in Paro, which started on Wednesday. Her Royal Highness Princess Sonam Dechen Wangchuck graced the opening of the three-day event. The United Nations Development Fund is supporting the meeting. One of the primary objectives of the general meeting is to advocate Bar Council members of the significance of pro bono services, especially for the disadvantaged and vulnerable groups. According to the Bar Council's Vice President, pro bono legal advice and representation enhances access to justice for all. ཉིནམ་གསུམ་གྱི་ནང་འཁོད་ནང་ལུ་ག་ར་གཅིག་ཁར་འཛོམས་ཞིནམ་ད་ཁྲིམས་ཀྱི་གཏད་སོ་ཁྲིམས་ཀྱི་ཞབས་ཏོག་ཕུལ་མི་ཚུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ In these 3 days, we are bringing together the bar and bench, which is the core justice service provider, to work on how to improve the accessibility to justice system in the country. This is why the first annual general meeting of the Bar Council is being held. མི་ཚུ་སྦེ་ཟེར་ལོ་ལྟར་གྱི་ཞལ་འཛོམས་ཚོགས་དགོ་མི་འདི་འགོ་དང་པ་ལས་རྒྱ་མི་གི་ཞལ་འཛོམས་ཚོགས་དགོ་མི་གནད་དོན་འདི་འདི་ལས་བརྟེན་ནི་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། Legal representatives and firms that provided pro bono services to clients were recognized during the meeting. The Latin phrase pro bono refers to legal services provided to a client without fee. Records show that the Bar Council received 85 cases requesting pro bono legal aid. After review by the National Legal Aid Center, 16 of the total requests were provided pro bono legal aid. The records date back to October 2022, when the Bhutan National Legal Aid Center was established. There are 300 attorneys registered with the Bar Council of Bhutan. རྒྱ་མི་ཚོགས་སྡེ་གི་ནང་ལུ་མ་ལྷོད་པའི་ཧེ་མ་ར་ལུ་ཡང་ཁྲིམས་ཀྱི་གཏད་སོ་ལྟེ་བ་ལི་གཱལ་ཨེཌ་སེན་ཊར་ནང་ལས་སྦེ་དེ་ནང་ལུ་ཐོ་བཀོད་གྲུབ། ཐོ་བཀོད་གྲུབ་སྟེ་ Before the cases arrive at the Bar Council of Bhutan, it has to undergo scrutiny from the Bhutan National Legal Aid Center to see if it merits pro bono services. Only people who meet certain criteria is sent to the Bar Council of Bhutan. Then only we facilitate the pro bono services. ཚོགས་སྡེ་གིས་སྦེ་ཏེ་རྒྱབ་མི་ཐོ་བཀོད་མི་གྲུབ་མི་རྒྱབ་མི་ཚུ་གིས་ཏེ་ཁྲིམས་ཀྱི་གཏད་སོ་ལྟེ་བ་འདི་དེ་སྦེ་ཕུལ་ཏེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཏེ་ངེས་ཏེ་དགོ་པའི་གི་མི་ངོམ་འདི་ལུ་མ་ཐོབ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཆ་རོགས་འབད་དགོཔ་དང་ཞབས་ཏོག་ཕུལ་དགོཔ་འདི་ཏེ་paying back to society. It is our responsibility to help the needy and genuine clients, and it is also a sense of paying back to the society. Earlier, when we first started the pro bono cases, many of the colleagues did not show interest. Now, maybe through communication and advice from the experts, many are showing interest to the work on pro bono cases. ཕན་ཐོགས་དང་ཁེ་ཕན་འདི་ཚུ་གི་སྐོར་ལས་བསླབ་བྱ་རེ་བྱིན་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་ནི་འདི་གིས་འོང་ནི་མས། ད་ང་བཅས་མངམ་གིས་ར་ཏེ་རྒྱབ་སྐྱོར་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི། In addition, an assessment of the legal profession's current status within the judicial system will be conducted during the meeting. cooperation between the legal community and justice institutions will be encouraged in order to improve access to justice, educate members on professional standards, and maintain public confidence. For Namgay Wangchuk in Paro, Kinzang Lhaden, BBS News. The Finance Ministry has released estimates indicating a slowdown in the country's economic growth rate to 3.16% for the current financial year. This contrasts with the World Bank's forecast outlined last week in its South Asia Development Update, which anticipated Bhutan's GDP to expand by 4.9%. The Finance Ministry attributes this downward revision to underperformance in the electricity and construction sectors. Following a 5.2% expansion in 2022, the projected economic growth rate for 2023 has been revised downwards by 0.6 percentage points from previous estimates. According to the Finance Ministry's Macroeconomic Situation Report, the robust growth witnessed in 2022 was driven by strong domestic demand due to increased public spending, investments, and social transfers from the Druk Gyalpo's relief kidu. However, this growth momentum decelerated as the effects of fiscal and monetary stimulus waned. In 2023, growth will be predominantly propelled by the service sector, expected to contribute 5.52% to the overall growth estimates. However, the industry sector is estimated to experience a decline in 2023 with a growth rate of negative 2.71%. The report attributes this downturn to reduced government and hydropower construction expenditure alongside decreased revenue from electricity generation. Despite the subdued figures for the ongoing financial year, the forecast from the Finance Ministry indicates a significant upturn in the economy, with an anticipated expansion of 5.6% in the financial year 2024 to 2025. This growth is projected to surge even further to 8.97% in the subsequent year. This robust growth trajectory is attributed to the anticipated revenue generated from the commissioning of the Nikachhu and Punatsangchhu II hydropower projects, as well as an increase in government spending in the 13th Five-Year Plan. Sherab Dorji, BBS News. The agriculture sector's contribution to the country's GDP has been decreasing over the years. In the 1980s, it used to be the highest contributor, constituting 55% of the GDP. However, by 2021, its share has decreased to just 12%. This is according to the World Bank's Bhutan Development Update Report 2024. The report shows, despite the drop in contribution to GDP, the majority of the people still work in the agriculture sector, highlighting the need for a shift from low productivity, labor-intensive activities towards activities that are more productive and require more skills. Figures in the report, spanning over two decades from 2000 to 2021, show that the share of agriculture in GDP has decreased by 13%. According to the Labour Market Information Bulletin 2023, around 40% of the labour force still works in agriculture, reflecting a mismatch between how much money agriculture makes and how many people are still working on farms. If the three main sectors, such as agriculture, industry, and services, are broken down into smaller sectors, the public sector emerges as the second largest employer. It provides jobs in important areas such as public administration, education, and health services, making up 25% of the total employment. However, according to the Establishment Survey and National Account Statistics 2022, the public sector is the fourth least productive sector. Meanwhile, according to the World Bank report, certain sectors have the potential to grow and become more productive. Industries such as electricity, transport, communication, finance, and mining have witnessed growth in their share of total employment. However, these sectors still don't employ a lot of people. Their overall presence in the job market is less than 10% of the workforce. This, the World Bank says, hinders structural transformation, which is integral to the country's economic development. The World Bank's Bhutan Labour Market Assessment Report emphasizes the critical role of agricultural productivity in driving structural transformation. The report says that the adoption of comprehensive policy measures and the adoption of labor-saving technologies in agriculture will help release excess labor for non-agricultural enterprises. This, the report says, will help foster growth in the services and industry sectors. With camera person Pemba Wangchuk, Karma Samten Wangda, BBS News. Going by statistics from the police, the number of reported cases of criminal offence against women in the country is decreasing. The reported cases dropped by nearly 300 between 2022 and 2023. However, this does not imply that women feel safer now. Amid recent reports of women being murdered, raped, and facing physical assaults, women are indeed more worried about their safety. A 24-year-old woman in Thimphu who did not want to be named said that the recent news of heinous crimes against women has left her no longer feeling safe even to go out during the daytime. She added that she became more fearful following the recent news where a woman in her 20s was brutally murdered in the Changangkha area. Recently, as I was returning home after hanging out with my friends, I had an unknown man following me to the doorstep of my house. If it had not been for my neighbor's dog barking at the man, I cannot imagine what might have happened to me that night. Similarly, BBS talked to a few other female residents of Thimphu who said that they do not feel safe even in their own homes. I'm witnessing a series of crimes against women these days, both outside where assaults occur, making it very unsafe for us to go out, and even inside homes where we have to question our safety even within our own walls. I find myself deeply affected by a pervasive sense of insecurity. Previously, I used to go outside to study and do my assignments or works, but with the prevalence of such crimes, I now hesitate to even venture out. This shift has significantly impacted me both mentally and emotionally. Records with the RBP show that Thimphu recorded the highest number of crimes against women over the last 2 years. In 2022, close to 300 cases were registered with the police. 2023 saw 174 cases of criminal offence against women. Meanwhile, at the national level, close to 1,700 cases of criminal offence against women have been registered with the police since 2022 to date. Of it, around 900 cases were reported in 2022 and more than 600 last year. This year, 160 cases have been registered with the police so far. Although data show a decrease in crimes committed against women, police say there could be more as many cases go unreported. In addition, police records also show that crimes committed against girl children are twice as more compared to crimes committed against boy children. Last year saw 110 cases of criminal offence against girl children compared to 53 against boy children. Meanwhile, the National Commission for Women and Children says the office is advocating women and children not to shy away from reporting cases or crimes to the relevant stakeholders. With camera person Tenzin Jamtsho, this is Tashi Dekar for BBS News. The chances of getting non-communicable diseases, NCDs, have rapidly increased among Bhutanese over the past three decades. According to the World Bank's report on sustainable health financing in Bhutan, the increasing number of people living beyond 65 years is leading to more people getting non-communicable diseases like heart conditions, cancer and diabetes. The risk of getting NCDs, according to the report, is higher in Bhutan than neighboring countries like India and Nepal. According to the report, the chances of getting non-communicable diseases and deterioration of one's health have surged from 23% in 1990 to 62% in 2019 in the country. The report further states that the proportion of individuals aged 65 and above will nearly triple from 6% today to 16% in 2050. So, this aging population will increase the burden of non-communicable diseases, including heart and respiratory diseases, cancers and diabetes, leading to death before the age of 75. Considering the need to prevent and control non-communicable diseases, the Health Ministry has integrated the World Health Organization's intervention strategies in primary health care since 2009. Bhutan has also passed the Multi-Sectoral National Action Plan for the Prevention and Control of Non-Communicable Diseases in 2015. Moreover, the Health Ministry's Service with Care and Compassion initiative, launched in 2018, ensures that all patients visiting hospitals are screened for non-communicable diseases. The report highlighted the need for increased health expenditure to prevent NCDs. It states that targeted investments in primary healthcare improvement would help mitigate and manage the growing NCD burden and help improve overall efficiency of the country's health financing system. Meanwhile, the report states that works done in the healthcare services for communicable diseases has shown productive results. The country managed to reduce infant mortality rates from over 80 deaths per 1,000 live births in 1990 to little over 20 deaths in 2019. The number of deliveries made in hospitals has also reached almost 100% from about 30% 20 years ago. Similarly, National Strategy to Eliminate Malaria has reduced deaths from malaria to almost zero. Namgay Dem, BBS News. The Ministry of Education and Skills Development has recruited over 100 teachers on contract who had previously voluntarily resigned from their jobs. The selection results were announced on Monday. The move is to address the teacher shortage in schools by leveraging the experience and expertise of these returning teachers. The recent recruitment of resigned teachers as consolidated contract saw over 500 applicants. According to an announcement from the Education and Skills Development Ministry, of the total applicants, only 114 individuals were regular teachers prior to their resignation and were considered for this recruitment. Private school teachers, on the other hand, were not considered for recruitment, as they have the opportunity to apply for contract teaching positions in district and thromdes when vacancies are announced. Moreover, due to significant changes in the curriculum, teachers who left long ago were not considered. According to the ministry, the teachers were selected in accordance with the Bhutan Civil Service Rules 2023. Past service records were also verified to ensure reliability and commitment. The ministry's Human Resource Division said that the country had a shortage of around 800 teachers in the beginning of this academic year. However, with approval from the Royal Civil Service Commission to recruit 600 contract teachers and the additional recruitment of resigned teachers, the gap is expected to be filled. Efforts were also made to recruit teachers from the pool of 2023 graduates. However, due to fewer applicants and lack of availability of teachers in required subjects, the shortage persisted. Despite efforts to address the shortage, the ministry stated that gaps will still remain as teacher continues to leave the education system. With camera person Dorji Tshering, this is Sonam Yuden for BBS News. After the number of immigrants hit a record high, the Australian government is enforcing stricter visa regulations for international students. The Australian government has increased the requirement of English language scores and reduced temporary visa duration. Call it the effect of this change in policy in the southern hemisphere or a shift in interest. Some of the education consultancy firms in the country say they are seeing a decrease in the number of Bhutanese applying for studies in Australia compared to the past year. As a measure to regulate the influx of international students, a new genuine student test or GS requirement has replaced the genuine temporary entrant requirement for obtaining a student visa in March this year. The GS requirement aims to verify that applicants intending to study in Australia are genuinely committed to their studies. Moreover, it is expected to crack down on those who seek to come to Australia primarily for work purposes. According to international reports, the English language requirements for student and graduate visas have been increased. The overall requirement for the English language test score to obtain a student visa has increased from 6 to 6.5. Some of the education consultancies in the country say they have observed a decrease of almost 50% in the number of applicants planning to pursue further studies in Australia compared to last year. They attribute this decline to people's skepticism regarding policy changes down under, ultimately resulting in a declining enthusiasm for the Australia exodus among Bhutanese. After Australia granted international students unrestricted working hours during the COVID-19 pandemic, the country recorded an all-time high number of immigrants in 2022. The number of immigrants in Australia has reached nearly 550,000 as of last year, according to the Australian Bureau of Statistics, mainly driven by students from India, China, and the Philippines. This move was aimed at helping businesses in recruiting staff to fill shortages resulting from the pandemic's strict border controls, which had kept foreign students and workers out for nearly two years. Kinzang Lhaden, BBS News. The World Bank, in its latest Bhutan Development Update, states that in Bhutan, job seekers do not have the skills employers are looking for. The skills gap is growing and could cause issues in the job market in the coming years. Misalignment in educational qualification and technical ability of job seekers are some of the issues highlighted. The report indicates that over the next two years, about 30% of firms in the country are expected to announce job vacancies, mostly in service and sales roles. According to the Bhutan Labour Force Market Assessment Report 2024, these positions are usually characterized by low levels of education and specific technical skills at the certificate level. Analysis from reports show that there is a shortage of job seekers with lower levels of education and those with technical skills. For roles in services and sales, for instance, the expected demand for workers with no formal education comes to around 23%, with an additional 18% requiring only primary education, totaling 41% of the overall demand. While there is a clear shortage of job seekers for positions requiring basic education levels and technical skills, there is an excess of candidates for roles requiring secondary education or higher, including university-level qualifications. To make matters worse, the report states that a large segment of the working-age population, notably women, who possesses limited educational qualifications, remain inactive in labor force by engaging in household activities. In response to this challenge, the World Bank suggests a reevaluation of policies to enhance the appeal and accessibility of available low-skilled positions. The report suggests focusing on engaging unemployed and inactive individuals, especially women, in urban areas. Moreover, the report calls for more job opportunities for the increasing number of young university graduates. With camera person Phuntsho Wangdi, Karma Samten Wangda, BBS News. This is all we have in this week's edition of the Bhutan This Week. Until next time, this is Kinzang Lhaden saying goodbye. The takin is the national animal of Bhutan. Takins graze in subalpine forest and meadows of Bhutan, which is 3,700 meters above sea level. Takins continue to befuddle taxonomists, which cannot quite relate it to another animal. Its plump and bovine-like body is covered with dense long yellow and brownish hair. Taxonomists have now put into a class by itself. It is called Budorcas taxicolor. In the 15th century, Saint Drukpa Kunley, the divine madman, displayed his magical powers. The saint demanded to be served with a whole cow and a goat for lunch. He devoured these with relish. He took the goat's head and stuck it onto the bones of the cow and snapped his fingers. A strange beast arose and ran up to the meadows to graze. This animal came to be known as Dong Gyemtsi and was later selected as the national animal of Bhutan based on its uniqueness and its strong association with the religious history and myth. The takin is classified as vulnerable in Bhutan and can live up to 12 to 15 years. ལགས་སོ། ཇ་ལམ་ཧུ་གི་ཨོམ་ཆུ་ཏེ་ཁ་སྐོམ་ཤི་རུང་མི་འཐུང་ཟེར། ད་མཁྱེན་པ་ཤིང་འདི་ག་ཅི་ལོ་ལགས། ད་ལྟོ་གི་ཤི་རུང་མི་ཟ་ཟེར་ཨིན་ན་ལགས། འོ་ད་མཁྱེན་པ་འདི་ཁག་ཏེ་འདུག་མེན་ན་ལགས། ཨ་ནི་འདི་མི་གི། ད་ཨ་ཞང་ཁག་ཏེ་འདུག་ཟེར་བའི་གི་རྩིས་ཨིན་ན་ལགས། དེ་མེན་མེན་ལགས། འཛོམས་ཁེ་མེན། ལགས་སོ་ལགས། དགྱེས་རབ་ཞུ་ཡི། དགྱེས་རབ་ཞུ་ཡི། ཏེ་ད་གཙོ་བོ་ར་ད་ནཱ་གི་གསུང་དེ་ད་ཨ་ཞང་ཨོ་རྒྱན་ནོར་བུ་ལས་ཨིན་ཟེར། ཨ་ཞང་ཁ་ཐུག་ལས་འདི་ལུ་ད་ག་དེ་སྦེ་ཐུགས་ཁར་བབ་ཅི་ག་ཁོ་རའི་ཁ་ཐུག་ལས་ལན་གསལ་ཅིག་ད་གནང་དོ་སྨོ་ཤིག་ལགས། གནང་དོ་ལགས། ལགས་སོ། དྲི་བ་ཆེ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་ར་བཏོན་གནང་ཡི། དགའ་ཚོར་ཡོད་ལགས། ལགས་སོ། སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ལགས། ལགས་སོ་ལགས། ཏེ་ད་ལྟོ་གོ་སྐབས་ལེན་མི་ཅིག་ཐོན་ཡི། ཨིན་ཏེ་ར་འབད་རུང་ཏེ་རྒྱུན་ལམ་གྱི་སྟབས་མ་བདེཝ་བྱུང་ནི་མས། དྲི་བ་བཏབ་མ་ཚུགས་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་ལོག་སྟེ་སྦེ་བཅའ་མར་གཏོགས་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ལགས། སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ། ལགས་སོ། ཨའུ་ཉི་སྒྲོལ་ད་སྙན་གསན་ཏེ་ར་བཞུགས་དགོ་ཤིག་ལགས། ཡོད་སྨ་རེ་ལགས། སྨན་ཆུང་བུམོ་འདི་ཚུ་གིས་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་བཏང་སྟེ་མས་ལགས། ཨའུ་གུ་ད་འབདན། ཨིན་མས་ལགས། སྙན་ཏོག་ཏོ་བཏང་མི་འདུག། ག་ཏྲ་བཏང་མི་འདུག། ཏེ་ང་ཨ་ནི་ག་ཏྲ་བཏང་མི་ཚུ་གི་ལན་ཕུལ་གེ་སྨ་རེ་ལགས། ལགས་སོ་ལགས་སོ། དེ་འདི་འགོ་བཙུགས་གནང་ཤོག་ལགས། ལགས་སོ་ལགས། བྱུང་ན་ཐམས་ཅད་ཡོད་ཅིག། མ་བྱུང་ངོ་རིས་ཡོད། དེ་ངན་ཚོགས་ཀྱི་ཡུལ་དེ་བདག་ལ་འགྱོད་པ་མེད། འདུག་ཟེར་ཨའི་མ་ངན་མོ་ལགས། ལགས་ལགས། ཏེ་ནཱ་ལས་ག་དེམ་ཅིག་ཧན་ཏོང་ཏོ་སྦེ་བཏང་རུང་ཕར་ལས་མི་གོ་ཟེར་ཞུ་ནི། འདི་དང་བསྟུན་ཏེ་སྦེ་གི་ལན་ཅིག་ར་བཏང་དགོ་པས་སྨོ་ལགས། ཐུགས་བདེ་མེན་ལགས། ལགས་སོ་ལགས་སོ། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། ལགས། སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ལགས། སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ལགས། ལགས་ལགས། ང་དབང་མོ་ཞུ་དོ་ལགས་ཐིམ་ཕུག་ལས། ལགས་སོ། ཐིམ་ཕུག་ལས་དབང་མོ་གཟུགས་བཟང་སྦེ་ར་ཡོད་ག་ལགས། ང་འབད་བ་ཅིན་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་ཡོད་ལགས། ལུ་སྦེ་ཡང་གཟུགས་བཟང་སྦེ་ར་ཞུ་དོ་སྨོ་ལགས། བདེ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་ར་ཡོད་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ཏེ་འདི་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་དབང་མོ་ཁྱོད་རའི་ཁ་ཐུག་ལས་གོ་སྐབས་འདི་ཧྲིལ་བུམ་སྦེ་བཞེས་གནང་ཤིག་ལགས། ལགས་སོ་ལགས། ལུ་སྦེ་ང་གོ་སྐབས་ཡང་ལེན་མ་ཚུགས། ཏེ་ཉན་ཡང་མ་ཚུགས་ལགས། ད་ལྟོ་ཨའུ་ངེ་ར་གིས་ཧེ་མ་འགྱོ་མི་སྐད་ཅིག་གོ་ཡི་ལགས། ལགས། ལན་ཅིག་ཕུལ་བཞག་གེ་ལགས། ལགས་སོ་ལགས་སོ་ལགས། ལགས་སོ་ལགས། ངོ་རིས་ཡོད་ག་མེད་ག་ཉི་དྲོ་ཁྱོད་ཀྱིས་མི་ཤེས། འཆི་བ་འཇའ་བའི་ངོ་རིས་སྨན་ཆུང་གདོང་ལུ་ཡོད་མས་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ལན་ཅིག་ཕུལ་དོ་ལགས། ག་དེ་སྦེ་ཨིན་རུང་ད་ཨའུ་ཉི་སྒྲོལ་ལས་འདི་ཏེ་ནཱ་དབང་མོ་ར་ལས་ཟེར་ཨིན་ན་ལགས། ཚར་གཅིག་ཏེ་ཁོ་སླབ་སྟེ་ཚོགས་ཀྱི་འདི་གུ་དོ་སླབ་སྟེ་ཁོ་བ་དྲག་ཅིག་འདི་ཟེར་སྨོ་ཏེ། ལགས་ཚོགས་ཀྱི་འདི་མེད་ཟེར་ཨ་ནི་ཞུ་དོ་ལགས། ལན་ ཚར་གཅིག་ནཱ་ཐིམ་ཕུག་ཁྲོམ་ཁ་ལུ་བལྟ་བར་ཤོག་ཟེར་ཨིན་ན་ལགས། ཡར་ལྟོ་འདི་ནང་ལས། ཨོ། ཉེན་བརྡ་འདི་མི་དགོ་ཟེར་སྨོ། ལགས་སོ། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ལགས། སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ལགས། ཨའུ་ངེ་སྒྲོལ་ལགས། ལགས་སོ། ད་འབདན་ཨའུ་ཉི་སྒྲོལ་ད་ཚ་ངེས་བསྟུན་ཏེ་སྦེ་ཡར་ལྟོ་འདི་ནང་ལས་ནཱ་ཐིམ་ཕུག་ཁྲོམ་ཁར་དབང་མོ་ཚར་གཅིག་བལྟ་བར་འོང་དགོ་ནི་མས་མས་ལགས། ད་རུང་མ་ད་རུང་དགོངས་ཐུགས་ཅིག་ཨིན་ལགས། ཕྱི་ངོ་རིས་དང་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་འདི་ཚུ་ཡོད་མི་འོང་མེད་མི་འོང་། དེ་འབདཝ་ད་དམ་ཚིག་མེད་པར་རྨགཔ་རངས་པ་ར་མེད་པ་ལགས། དེ་ཚུ་འདི། ལགས་སོ། གཙོ་བོ་ར་དམ་ཚིག་ཨིན་ན་ལགས། ཨིན། རྩ་བ་ར་དམ་ཚིག་དགོ་པས། དམ་ཚིག་ཁོང་ལུ་མིན་ནུག་ཏེ་ལགས། དེ་ད་ཨའུ་ཉི་སྒྲོལ་གྱི་ཁྱད་ཚད་འདི་ཚང་མི་ཚུགས་ནི་མས་སྨོ་ཤིག་ལགས་ཁོང་གིས། འབད་མི་ཚུགས་ལགས། ལགས་སོ། མི་གི་ཁྱད་ཚད་ཚང་དགོ་པ་ཅིན་ངོ་རིས་ལྷ་ཡི་སེམས་བཟུམ་དམ་ཚིག་དང་རྫས་ཕྲང་སྟེ། ལགས་སོ། ཨ་ནི་དགོ་པས་ཏེ། ལགས་སོ་ལགས་སོ། དེ་ད་ཨའུ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་བློ་གཟུ་གི་ཐོག་ལས་སྦེ་གོང་མ་ཏེ་གཙང་པོ་གི་ཐོག་ལས་སྦེ་ལགས། ལགས་སོ། གཙང་པོ་གི་ཐོག་ལས་སྦེ་ཕུལ་གེ་ལགས། ཁམས་དགུ་མ་ཐུབ་མཚོ་ལྷམ། རྐངམ་མ་ཐུབ་མཚོ་མེ། རྐངམ་མ་ཐུབ་ལྷམ་ཅུ། མཚོ་ལྷམ་ཨིན་རུང་མི་ཞུ། མི་ཁ་མེད་པའི་དབང་མོ། ལྷ་འོག་ལས་རུང་མི་དགོ་ཟེར། ལན་འདི་ཀྲིག་ཀྲི་ཀྲིག་ཀྲི་ཡོདཔ་སྨོ་ཤིག་ལགས། ལགས་སོ། ད་མི་ཁ་ཚ་ད་པ་ལས་ར་མེད་ཟེར་ཨིན་ན་ལགས། ཨིན་མ་པ་ལས་ར་ཨིན་ལགས། ལགས་སོ། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། འོ་ལགས། ལགས་སོ། སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ལགས། ཡང་ཆ་དོ་དབང་མོ་ཞུ་དོ་ལགས། རྐངམ་ལགས་སོ། ལྷམ་ཅུ་འདི་མཚོ་ལྷམ་ཨིན་རུང་མི་དགོ་ལགས་སྨོ། ཨིན་པས་ལགས། ད་མི་ཁ་མེད་པའི་དབང་མོ་ཏེ་ད་མ་པ་ལས་ར་མི་དགོ་ཟེར་མི་ཁ་མེད་ཟེར་མེན་མས་ལགས། ད་འབདན། གུ་རུ་ཐོབ་ར་མི་ཐོབ་པ་ལགས། ཁོ་ར་རེ་ཅིག་གིས་འདི་ཉེ་ར་ཨིན་ལགས། ལགས་སོ། ཏེ་དབང་མོ་ད་ལྟོ་གི་གཙང་པོ་གི་ལས་རིམ་ཕུལ་ནི་གི་དུས་ཚོད་འདི་ད་དེམ་ཅིག་སྦེ་མཚམས་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་དབང་མོ་ལུ་མཇུག་གི་གོ་སྐབས་འདི་ཏེ་ནཱ་དབང་མོ་གིས་སྦེ་བཞེས་གནང་ལགས། ལགས་སོ་ལགས། མཇུག་བསྡུ་མས་ལགས། ང་ཡང་གཙང་པོ་ཅིག་ཅིག་བཏང་མ་ཚུགས་མས་ལགས། ད་ཨའུ་ངེ་རུ་བཟུམ་སྦེ་བརྗེད་ནི་མས། ཏེ་ག་དེ་སྦེ་ར་ལན་ཅིག་ཕུལ་གེ་ལགས། ལགས་སོ། བཟོ་རྣམ་བུ་ཏི་བྱ་རོག་འཛོམས་ས་འོག་ལ་འགྱོ་དོ། ང་གི་རུ་ཅི་ཆེ་རོགས་རྒྱ་སྐད་ཅིག་ལས་གསུང་དོ་ཟེར། རྗེས་ལུས་ཀྱི་རྒྱ་སྐད་གསུང་མ་ཤེས་པས་སྨོ་ཁོ་གིས། ལགས་སོ་ལགས་སོ་ལགས། ཨིན་པས་ལགས། ཏེ་ཐད་ཀར་ད་ཨའུ་ཉི་སྒྲོལ་ལས་ཨིན་པས། ཨིན་ཏེ་ར་འབད་རུང་། ལགས་གོ་སྐབས་གནམ་དེ་ལུ་སྦེ། ལགས་སོ། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། ནཱ་གསུང་མི་ལུ་སྦེ་འདི་ལགས། བསྟན་འཛིན་ནོར་བུ་ཞུ་དོ་ལགས། རྒྱང་བསྒྲགས་ནང་ལས། ལགས་སོ་ལགས། ལགས་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། ལགས་སོ་ལགས། ལགས་སོ་ལགས། ད་ལྟོ་དབང་མོ་གིས་ཐད་ཀར་དུ་ད་ཨའུ་ཉི་སྒྲོལ་ལུ་མས། ཨིན་ཏེ་ར་འབད་རུང་ད་ཨའུ་ཉི་སྒྲོལ་གྱིས་ད་ལན་ཅིག་ད་གནང་ནི་གི་གོ་སྐབས་ཅིག་མི་ཐོབ་ནི་མས། ག་ཅི་སྦེ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་དུས་ཚོད་འདི་དེམ་ཅིག་སྦེ་མཚམས་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ད་བཅའ་མར་གཏོགས་གནང་མི་དང་ཏེ་སྙན་གསན་གནང་མི་ཡོངས་ལུ་ག་ཅི་ཏེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་འཕྲོ་མཐུད་དེ་སྦེ་ད་མ་ད་རུང་ ཆུ་ཚོད་2དང་སྐར་མ་30ལུ་ཏེ་ངེའི་མཉམ་རོགས་འཇམ་དཔལ་རྒྱལ་མཚན་གྱིས་སྦེ་ཏེ་ག་ནི་བ་སྤྲོ་བ་ཆེ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་ཕུལ་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི། ག་ར་གིས་ཉན་གསན་བཅའ་མར་གཏོགས་གནང་འོང་མནོ་བའི་གི་རེ་བ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་འཕྲོ་མཐུད་དེ་སྦེ་ཏེ་ད་རེས་ཀྱི་རྩ་ཁྲིམས་དང་བཅའ་ཁྲིམས་ཀྱི་ལས་རིམ་ནང་ལུ་ཏེ་རྩ་ཁྲིམས་ཆེན་མོ་གི་རྩ་ཚན་ཏེ་35པ་གི་སྐོར་ལས་ཏེ་གོ་བརྡ་གི་ལས་རིམ་ཅིག་བཟོ་ཡོད་མི་འདི་གསན་ཚུགས་ཟེར་ཞུ་ནི། རྩ་ཚན་35པ། འཕྲི་སྣོན་དང་ཚིག་དོན་གྱི་དབང་ཚད། དང་པ། རྩ་ཚན་2པའི་དོན་ཚན་26དང་རྩ་ཚན་33དོན་ཚན་9པའི་དགོངས་དོན་ལས་མ་འགལ་བར་སྤྱི་ཚོགས་ལུ་རྩ་ཚན་འདི་ནང་བཀོད་པའི་བྱ་བའི་གནད་སྤྱོད་དང་བསྟུན་ཏེ་རྩ་ཁྲིམས་ཆེན་མོ་འདིའི་དགོངས་དོན་ཚུ་ལུ་ཁ་སྐོང་ཡང་ན་ཁྱད་པར་ཆ་མེད་ཅིག་གི་སྒོ་ལས་འཕྲི་སྣོན་འབད་ནིའི་དབང་ཚད་ཡོད། གཉིས་པ། སྤྱི་ཚོགས་ལྷན་བཞུགས་ཅིག་ནང་སྤྱི་ཚོགས་ཀྱི་འཐུས་མི་ཡོངས་བསྡོམས་ལས་ཕྱེད་མང་ཤོས་ཀྱིས་རྩ་ཚན་འདིའི་དོན་ཚན་དང་པའི་ནང་གསེས་ལྟར་རྩ་ཁྲིམས་ཆེན་མོ་འདི་ལུ་འཕྲི་སྣོན་འབད་ནིའི་གྲོས་དོན་ཅིག་བཙུགས་དགོ་པའི་ཁར་དེ་ལུ་སྤྱི་ཚོགས་ལྷན་བཞུགས་ཀྱི་ཚོགས་ཐེངས་རྗེས་མའི་ནང་སྤྱི་ཚོགས་ཀྱི་འཐུས་མི་ཡོངས་བསྡོམས་ཀྱི་བཞི་ཆ་གསུམ་ལས་མ་ཉུངམ་ཅིག་གིས་ཆ་གནས་གྲུབ་ཚེ་འབྲུག་རྒྱལ་པོ་མཆོག་གིས་གནང་བ་གྲོལ་ཞིནམ་ལས་རྩ་ཁྲིམས་ཆེན་མོ་དེ་འཕྲི་སྣོན་གྲུབ་ཨིན། གསུམ་པ། འབྲུག་རྒྱལ་པོ་མཆོག་གིས་གནང་བ་མ་གྲོལ་བའི་རྩ་ཁྲིམས་ཅན་གྱི་དཔྱད་ཡིག་ཅིག་སྤྱི་ཚོགས་ཀྱིས་ཞུ་དོན་ནང་རྒྱལ་ཡོངས་ལུ་འགལ་ཅན་སྦེ་འཆར་ཚེ་སྤྱི་ཚོགས་ཀྱིས་རྒྱལ་ཡོངས་འོས་འདེམས་འབད་དགོ་པའི་གསལ་བསྒྲགས་སྤེལ་ཆོག། འདི་དང་བསྟུན་ཏེ་རྩ་ཚན་34པའི་དོན་ཚན་དང་པ་དང་གསུམ་པ་བཞི་པ་བཅས་བསྒྱུར་བཅོས་འབད་དགོ། བཞི་པ། རྩ་ཁྲིམས་ཆེན་མོ་འདི་རྫོང་ཁ་དང་ཨིང་སྐད་གཉིས་ཀྱི་བར་ན་དགོངས་དོན་མ་འདྲ་བའི་གནད་རེ་ཐོན་ཚེ་ཚིག་དོན་གཉིས་ཆ་ར་ལུ་དབང་ཚད་འདྲ་མཉམ་གྱི་བརྩི་འཇོག་འབད་དགོཔ་དང་ཁྲིམས་དོན་གྱི་ཚིག་དོན་གཉིས་སྒྲིག་འཇགས་འབད་དགོཔ་ཨིན་ནོ། ལགས་ལགས། ཨེཕ་ཨེམ་མེ་ག་ཧརཊསི་ 90.92 98ཀྱི་ཐོག་ལས་རྒྱང་བསྒྲགས་གཉིས་པ་རྫོང་ཁའི་ལས་རིམ་གསན་བཞུགས་མི་འདི་ཚུ་ལུ་ད་ལྟོ་ཆུ་ཚོད་2ལས་འགོ་བཙུགས་ཏེ་ད་མ་ཆུ་ཚོད་6ཚུན་ཚོད་ཀྱི་རིང་ལུ་ལས་རིམ་གོ་རིམ་སྒྲིག་སྟེ་རྒྱང་བསྒྲགས་ཞུ་མི་འཇམ་དཔལ་རྒྱལ་མཚན་གྱིས་ཧིང་དྭངས་པའི་དཀྱིལ་ལས་ར་སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། འདི་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་ད་རེས་གཟའ་ཉིམ་གྱི་རྒྱང་བསྒྲགས་ཀྱི་ལས་རིམ་འདི་ཚུ་ཡང་ལས་རིམ་གྱི་འགྲུལ་སྐྱོད་དང་འཁྲིལ་ཏེ་སྤྲོ་བ་ཆེ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་ར་གསན་དོ་འོང་ཟེར་རེ་བ་སྦོམ་སྦེ་ར་བསྐྱེད་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་ལྟོ་ཆུ་ཚོད་2ཀྱི་རྩ་ཁྲིམས་ཀྱི་ལས་རིམ་ནང་འབད་བ་ཅིན་རྩ་ཚན་35པ་གི་སྐོར་ལས་ལས་རིམ་ཐུང་ཀུ་ཅིག་གྲ་བཟུང་འབད་དེ་ཡོད་མི་འདི་དེ་ཅིག་སྦེ་གསན་ཚརཝ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། འདི་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་ནཱ་ལས་མར་གྱི་ལས་རིམ་ལྷག་འཕྲོ་ལུས་མི་འདི་ཚུ་ག་ཅི་ར་ཡོད་ག་ཐོ་བཀོད་ཅིག་ཞུ་རོགས་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཆུ་ཚོད་2དང་སྐར་མ་30ལུ་འབད་བ་ཅིན་གཙང་མོ་གི་ལས་རིམ་གོ་རིམ་གཉིས་པ་དེ་མངོན་སུམ་སྦེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་སྟེ་ཕུལ་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི། ཆུ་ཚོད་3ལུ་རྣམ་ཐར་གྱི་ལས་རིམ་ནང་ལུ་གྲུབ་ཐོབ་ཐང་སྟོང་རྒྱལ་པོའི་རྣམ་ཐར་ལས་རིམ་ལེའུ་དང་པ་དེ་གསན་ཚུགས་ལགས། གཏམ་རྒྱུད་ཀྱི་ལས་རིམ་དེ་ཡང་ཆུ་ཚོད་3དང་སྐར་མ་30ལུ་རྒྱང་བསྒྲགས་ཞུ། ཆུ་ཚོད་4ལུ་འབད་བ་ཅིན་ལམ་སྲོལ་གྱི་ལས་རིམ་བསྐྱར་ཞུ་ནང་ལུ་ཧཱ་རྫོང་ཁག་ནང་ལུ་བརྩི་སྲོལ་ཡོད་པའི་གནམ་བྱཱར་གྱི་དུས་སྟོན་དེ་དུས་ཅི་ལས་འགོ་བཙུགས་ཏེ་གནམ་སོ་ཁ་གི་དུས་སྟོན་སྦེ་བརྩི་སྲུང་འབད་དོ་ཡོད་པའི་སྐོར་ལས་དང་དུས་སྟོན་དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གཡུས་སྒོ་གི་ལམ་སྲོལ་དང་སྲོལ་རྒྱུན་དེ་ཚུ་མི་ཉམས་གོང་འཕེལ་བཏང་ནི་གི་ནང་ལུ་ལྷན་ཐབས་བྱུང་སྟེ་ཡོད་པའི་གི་སྐོར་ལས་ཧཱ་རྫོང་ཁག་སྤྱིའི་རྒེད་འོག་གི་རྒཔོ་པ་སངས་དང་གཅིག་ཁར་དྲི་ལན་གྱི་ལས་རིམ་ཅིག་ཚོགས་ཏེ་ཡོད་མི་དེ་གསན་ཚུགས་ཟེར་ཞུ་ནི། ཆུ་ཚོད་4དང་སྐར་མ་30ལུ་འབད་བ་ཅིན་སོ་ནམ་དང་སྒོ་ནོར་གྱི་ལས་རིམ་བསྐྱར་ཞུ་དེ་ཨིན་པས། ཆུ་ཚོད་5ལུ་གནས་ཚུལ་དང་ཁྱབ་བསྒྲགས། ཆུ་ཚོད་5དང་སྐར་མ་30ལུ་ཆགས་རབས་ཀྱི་ལས་རིམ་དང་ཆུ་ཚོད་6ལུ་གནས་ཚུལ་དང་ཁྱབ་བསྒྲགས། ཆུ་ཚོད་6དང་སྐར་མ་30ལུ་གསུང་གི་ལས་རིམ་དང་ཆུ་ཚོད་7ལུ་གནས་ཚུལ་དང་ཁྱབ་བསྒྲགས། ཆུ་ཚོད་7དང་སྐར་མ་30ལུ་འཕྲལ་གྱི་ལས་རིམ་གཉིས་པ་དེ་གསན་ཚུགས། ཆུ་ཚོད་8ལུ་གནས་ཚུལ་དང་ཁྱབ་བསྒྲགས། ཆུ་ཚོད་8དང་སྐར་མ་30ལུ་དམིགས་བསལ་གྱི་ཕྱོགས་སྒྲིག་གི་ལས་རིམ་དེ་ཚུ་གསན་ཏེ་གི་སྦེ་ཆུ་ཚོད་9ཚུན་ཚོད་ཀྱི་རིང་ལུ་ལས་རིམ་དེ་ཚུ་ག་ནི་བ་སྤྲོ་བ་ཆེ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་གསན་ཚུགས་ཟེར་ཞུ་ནི། ལས་རིམ་གྱི་བར་ན་ལས་ཕར་ས་གནས་ཁག་ལས་ཕར་ལས་རིམ་གསན་ཞུ་མི་དེ་ཚུ་ཐུགས་སྤྲོ་བ་བྱུང་ནི་གི་དོན་ལུ་ཐུགས་སྤྲོའི་གླུ་གཞས་དེ་ཚུ་ཡང་རིམ་པ་བཞིན་དུ་སྦེ་ར་ཕུལ་གེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ད་ལྟོ་རྒྱང་བསྒྲགས་འཕྲུལ་ཁང་ནང་ལུ་ཆུ་ཚོད་2དང་སྐར་མ་5བརྡུང་སྟེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི། ཆུ་ཚོད་2དང་སྐར་མ་30གི་གཙང་མོ་གི་ལས་རིམ་སྐོར་ཐེངས་གཉིས་པ་དེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་སྟེ་ཕུལ་མ་རན་ཚུན་ཚོད་ལུ་ལས་རིམ་གསན་ཞུ་མི་དེ་ཚུ་ཐུགས་སྤྲོ་བ་བྱུང་ནི་གི་དོན་ལུ་ཐུགས་སྤྲོའི་གླུ་གཞས་དེ་ཚུ་རིམ་པ་བཞིན་དུ་སྦེ་ར་ཕུལ་གེ་ལགས། གླུ་གཞས་དེ་ཚུ་ཡང་ད་ཅི་གླུ་གཞས་གདམ་ཁ་གི་ལས་རིམ་འདི་ནང་ལུ་གདམ་ཁ་གནང་སྟེ་ཡོད་པའི་གི་གླུ་གཞས་དེ་ཚུ་ད་ལྟོ་གླུ་གཞས་ཁག་དག་པ་ཅིག་ཏེ་ད་ཕུལ་མ་ཚར་བར་ཡོད་ལགས། ཨ་ནི་དེ་ཚུ་ཏེ་ད་ད་ཅི་མཉམ་རོགས་བསྟན་འཛིན་ནོར་བུ་གིས་སྦེ་ཏེ་ད་གོ་སྐབས་ཕུལ་མི་དེ་ཚུ་ལུ་ད་ལྟོ་རིམ་པ་བཞིན་དུ་སྦེ་ར་ཕུལ་གེ་ཟེར་ཞུ་ནི། འདོད་ཡོན་ལྔ་ཡི་མཆོད་པ་ཟེར་སྐྱབས་རྗེ་གི་གསུང་རྩོམ་བྱོན་ནི་མས་ལགས། ག་ར་གིས་ཐུགས་སྤྲོ་བའི་སྒོ་ལས་གསན་གནང་ལགས། ས་འཛམ་ ས་གནས་ཁག་ལས་ཕར་ལས་རིམ་གསན་བཞུགས་མི་འདི་ཚུ་གིས་ད་ཅི་ལས་གདམ་ཁ་གནང་སྟེ་ཡོད་པའི་གི་གླུ་གཞས་འདི་ཚུ་བྲོ་བ་ཆེ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་གསན་མི་ག་ར་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ད་ད་ལྟོ་རྒྱང་བསྒྲགས་འཕྲུལ་ཁང་ནང་ལུ་ཆུ་ཚོད་2དང་སྐར་མ་16བརྡུང་སྟེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་རུང་ཡང་ད་ཅི་ལས་གདམ་ཁ་གནང་སྟེ་ཡོད་པའི་གི་གླུ་གཞས་འདི་ཚུ་ཕུལ་གེ་ལགས། བསོད་ནམས་དབང་འདུས་དང་བསྟན་འཛིན་དབངམོ་གིས་འཐེན་ཏེ་ཡོད་པའི་གི་གླུ་གཞས་ཨའུ་ས་ལེ་ཨའུ་ཟེར་མི་གི་གླུ་གཞས་འདི་གསན་གནང་ལགས། ཨའུ་ས་ལེ་ཨའུ། ཨའུ་ས་ལེ་ཨའུ། དམ་ཚིག་གསེར་དང་འདྲ་བའི་རྒྱན་ཆ་བསྟན་ཆ་ད་སྨ་རེ། ལས་